Komið sæl og blessuð og velkomin í úrval vikunnar, samantekt af hluta þess efnis sem við buðum upp á við rauða borðið í vikunni. Nú frétta umræða öryggismál Íslendinga. Varnarmálin var nokkuð áberandi og ekki síst Keflavíkursvæðið, framtíð þess og framlög Íslendinga til varnarmála. Guttormur Þorsteinsson og Sofía Sigurðardóttir eru meðal þeirra sem andmæla hernaðar uppbyggingu í Keflavík og breyttum áherslum fráfarandi ríkisstjórnar í öryggis- og varnarmálum og við skulum hefja leik á samtali við þau. Þakkar fyrir Oddný. Hjá mér eru sest hernaðarandstæðingar, tveir, Sofía Sigurðardóttir og Guttormur Þorsteinsson. Verið velkomin. Takk fyrir. Það brá nú ansi mörgum í brún í gær þegar bárust fréttir af 300-400 hermönnum hérna á Keflavíkursvæðinu. Voru þið jafn hissa? Nei, það var sumt þarna sem að kannski koma óvart eða svona voru aðeins nýjar fréttir en við höfum verið að fylgjast með þessari þróun, þessari uppbyggingu og vita að það hefur verið viðvera hermanna hér samfleytt í mörg ár þannig að þetta svona, kom okkur ekki beint á óvart en þetta margir sem að ég heldur bara herinn væri farin þannig að Já, það virtist vera. Nú talaði Sigríður Hagalín kollegi minn um það hreinlega að henni hefði brugðið í brún. Hún hefði bara fengið smá sjokk þegar hún áttaði sig á umfanginu en það virðist svona sem svo að flestir hafi kannski verið þar. Þetta hefur farið svona hægt og hljótt. Sko það halda margir að herinn hafi farið 2006 en hann skrappar hans til útlanda. Hann þurfti að hafa eitthvað þarfar að gera að mati stjórnenda í Írak og þurfti að fá þyrlutar þangað líka og svona. Þannig að hann bara brá sér aðeins til útlanda en hann var ekkert farinn sko. Svo vorum við með eitthvað kröfur, var það ekki? Var þetta ekki þegar Davíð Oddsson fer þarna og reyna að halda þeim? Jú, hann var að reyna að halda þeim sko því að herinn hefur náttúrulega alltaf verið ágætis tekjulind sem að gekk svo undir nafninu Hermangið og á þessum tíma þegar þetta breytist að þá var náttúrulega eiginlega ekkert fyrir þá að gera hérna á Íslandi, litið svolítið fram að því var þetta búið að vera gaman hernum að fá að fara til Íslands og sjá rússneska kafbáta og rússneskar herflugvélar og svona, þannig að þeim fengu svona smá svona tilfinningu fyrir að þeir væri eitthvað að gera þetta í hernum sko. Já, svo kostaði engin mannslíf sko heldur. Nei, þægilega kannski leiðileg svolítið staða en það var, þetta er náttúrulega hann er á leiðinni svona í burtu meira og minna frá kalda stríðinu og svo er verið að reyna að halda í hann og sem er akkurat svolítið öfugt með það sem er þegar herinn kemur upphaflega því að þá eru þáverandi stjórnvöld svona helst að reyna að halda umfanginu í skefjum sko í þessuna upphafi kalda stríðsins en svo þarna undir lokin þegar þetta var orðið bara til málamynda þá eru reyna að halda í þetta eins og þau geta og til dæmis akkurat þessi yfirlýsingum Halldórs og Davíðs að við styddum við hernað Bandaríkin í Írak hún er náttúrulega komin til þess að kaupa sér meiri tíma sem að okkur telst til að hafa verið svona 18 mánuður sem við fengum. Svo 2006 þá fer herinn allavega svona nafninu til en það sem kannski í rauninni gerist þá er að herinn fer en varnarsamningnum er ekki sagt upp eins og Davíð Oddsson hafði nú hótað en það var Geir H. Haarde komin í forsætisráðherrastólinn og kannski svona aðeins rólegri í tíðinni þannig að og því miður þá er varnarsamningnum ekki sagt upp af því að það hafi verið svona kannski þessi skilningur sem að Davíð og Halldór héldu fram að það þyrfti að vera sameiginleg ákvörðun Íslands og Bandaríkjanna hvaða herafli væri hér þó að það hafi verið svona að snúa þessu við frá því að reyna að halda aftur á því að herinn flæddi hérna yfir og upp í það að reyna að halda sem flestum orrustu þotum og eitthvað svoleiðis en
gallin við þetta að með þessari hálfgerðu svona uppgjöf Íslands í þessu að gera ekki neitt í illum varnarsamningum og svoleiðis þegar herum fer að þá fær bandaríski herinn í rauninni allar óskir sínar það að vera hér ennþá með öryggissvæði, vera hérna með aðstöðu fyrir flugvélar, geta millilent og svoleiðis og án þess að hafa neinar skuldbindingar gagnvart vörnum Íslands í rauninni. Það hafi komið á þessu loftrýmis eftirliti 2008 sem koma orrustuþotur frá NATO-ríkjunum til að æfa sig í herflugi og það er alltaf fyrirfram auglýstum tímum þannig að það er ekki mjög mikil kannski forvörn í því ef það er verið að tala einhverja varnir. Þetta er bara fólk kvartar yfir þessum háaða í útlandum og það er gott að geta komið til Íslands og terroriserað hvalina Svona sýningarflug eitthvað. Akkurat. Það verðist vera, Já, æfingarflug sko, það er svo þessi loftrýmis gæsla sem var eitthvað orð sem var fundið upp yfir þetta fyrirbæri og sko herstöðin á Íslandi þó að þetta heitir nú varnarsamningur þá hefur þetta aldrei snúist varnir Íslands sem ríkis og aldrei varnir Íslendinga sem íbúa í þessu ríki. Þetta snýst varnir Íslands sem bækistöða fyrir her. Akkurat. Það er verið að verja þessa herbækistöð sem að Ísland er og eins og sko, ég man ekki hver að vara forsetum Bandaríkjanna sem að kallaði þetta þeirra ósökkvandi flugvélamóðurskip. Og þegar við tölum sko varnir Íslands og það sé verið að verja Ísland gegn einhverjum hugsanlegum aðila sem myndum ætla að hernema Ísland í hennum víðsjárverða heimi og það sé barnaskapur að halda að við þurfum ekki varnir eins og allir hinnir. Sko, ef við bara segjum sem dæmi, stundum það bara að segja hvað er það sem að gætu ógnað öryggi Íslands. Segjum bara sem dæmi að Íslendingar segðu upp þessu varnarsamningu og segðu hernum bara fara. Við erum bara með komið breyta stefnu hérna. Við ætlum að ekki bara hafa engan íslenskan her, heldur líka engan útlenskan her. Bless. Hvaða ríki í veröldinni væri líklegast til þess að hertaka þá Ísland? Ég myndi halda Bandaríkin. Já, í rauninni. Já, Bandaríkin allavega einu sem hafa verið hérna fyrir að þekkja allar aðstöður og eiga bandamenn. Ef það yrði víðsjár kærist og alvarlegra stiga á milli Bandaríkjana og einhverja ríkja sem að þeir ættu í hernaðarátökum við, yfirvonandi hernaðarátökum við, þá eru það þeir sem að kæmu. Því að þeir eru nefnilega líka í NATO eins og nágrannaríkin okkar, þar á meðal norrænu ríkin, sem öll eru komin inn í NATO. Svo það færi enginn að andæfa því ef að Bandaríkin hertækju Ísland. Nei, ég sjálf sér ekki. Hvað erum við þá að gera? Bara svona styðja hernaðarstefnu Bandaríkjanna. Já, og það sem hefur náttúrulega gerst svolítið og við tölum að það sem Íslendingar hafa í rauninni bara svolítið afsalað sér þessar utanríkisstefnu bara með varnarsamningum og með NATO og af því að við kannski höfum nú ekkert eitthvað svona mjög burðugar stofnanir til þess að standa í okkar eigin eða standa í fætina gagnvart Bandaríkjanum og þá höfum við bara svolítið gert utanríkisstefnu Bandaríkjanna af okkar eigin. Og það er akkurat það sem við þreytumst ekki á að benda á með þessari NATO-aðild og án þess að hafa nokkra vikt, ég meina mögulega geta Þýskaland og Frakkland haft einhver áhrif og eitthvað svoleiðis þessi stærri ríki, en við erum algjörlega bara ofurselt utanríkisstefnu Bandaríkjanna á NATO sem þátttakendur í þessu bandalagi og akkurat eins og Sofía segir að allar þessar varnarsamning sem snúast bara allar hernaðarlega hagsmuni Bandaríkjanna sem stórveldis og það er akkurat það sem kannski breytist þarna 2006 þegar herinn fer þá hafa þeir engar sérstakar áhyggjur af Rússlandi eða Evrópu og vilja vandar bara fleiri hermenn og vopn og drápstól í Miðausturlönd en svo 2008 síðan þá hefur spennan jafnt og þétt aukist á milli Rússlands og Bandaríkjanna aftur og þá náttúrulega svona aftur farið að læðast hérna inn og bæta viðveruna og svo 2016 þegar Lilja Alfreðsdóttir hérna í
eitthvað augnablík utanríkisráðherra Já, það er svolítið þetta tímabil sem gleymist Akkurat. Með Lilju Alfreðsdóttur. Hún hoppar hann inn, hvenær er þetta þegar Sigmundur er búin að segja af sér eða ég man ekki, þetta er eitthvað svona mjög stutt tímabil. Gunnar Bragi er búin að vera þarna en það sem að gerist við vorum samtökin voru eitthvað búin að forvittnast hvað væri í gangi hérna bak við tjöldin og það var alltaf að tala að vera engar formlegar viðræður en svo alltaf voru greinleikur óformlegar viðræður því allt í einu dúka Lilja upp með viðbót viðaukast við varnarsamningin sem að rauninni gefur Bandaríkjunum bara fullt sjálfdæmi að ákveða hver er hernaðarleg þörfin fyrir varnir Íslands og við erum alltaf í mjög líka veikri stöðu því að við höfum ekkert vita hernað, það er engin sérþekking til á Íslandi hernað eða varnar þarfir Íslands eða lagt eitthvað sjálfstætt mat á það nema varnir gegn eldgossum og eitthvað svona borgaralega varnir þannig að Bandaríkjamenn geta bara mætt og ekki sagt við þurfum þetta og svo þá fara þeir í auka viðbúna á þetta kafbáta eftirliti, það eru kafbátnir og rússum afturfarnir að koma og og þetta gerist núna fyrir nokkurum hvað er þetta bara í COVID eða eitthvað svoleiðis þegar það byrja að dúka aðeins upp rússnesku kafbátarnir svona inn í landhelginni og maður fór að sjá þessi svona auknu umsvif allt í nú voru komin einhver ein sprengjuþota og svo svona þetta kemur alltaf í svona bylgjum virðist vera svona yfir okkur allavega Akkurat. Þó að hernaðurinn sé einhvern veginn alltaf jafnt og þétt bara svona Já, svo líka hugmyndir sem fólk hafði eftir fund Regans og Gorbachev í Reykjavík að kalda stríðinu væri lokið en kalda stríðinu er ekki lokið þau lauk ekki þarna og er ekki lokið ennþá það þróast eins og annað og til dæmis þegar Biden var kosinn forseti Bandaríkjanna og þá sagði ég nú við félaga mína í Samfylkingunni passið ykkur á Joe Biden hann er nefnilega hefur alið allan sinn pólitíska aldur og það er svolítið all nokkur ár í kaldastríðinu hann kann ekkert annað en kaldastríðshugsun og heilin á honum kól í þessu kaldastríði þannig að hann er ekki fær að þróa neina nýja hugsun og Joe Biden það er ekki nóg að hann sé ekki Trump því Joe Biden fer með ykkur í stríð og það gerði hann ég vissi ekki hvaða stríð og hvernig nákvæmlega það var alveg fyrir séð og það sem að var gert þegar Sovétríkin leystust upp er það að þá var sagt að þessu var náttúrulega fagnað og það þurfti að koma hér á einingu í Evrópu og allt eftir því en í raun var ekkert unnið að því að koma á einingu í Evrópu það var aldrei unnið að því það var unnið að því að útvíkka NATO Varsjárbandalagið var lagt niður Varsjárbandalagið vel að merkja er yngra en NATO það var ansvar við NATO Varsjárbandalagið leystist upp ekki bara Sovétríkin og þá var strax farið í það að leggja planið það að ná þessum sem flestum Austur-Evrópuríkjum inn í hið vestræna bandalag bæði hernaða bandalagi NATO og Evrópusambandið og þessu var síðan fylgt eftir með hernaðlegu markmiðum að ná aukinni hernaðstöðu í kringum Sovétríkin og ef það hefði átt að vinna að einingu í Evrópu og framförum og samstöðu í Evrópu þá hefði verið lögð eitthvað pólitísk áætlun hvernig það er gert en hún kom aldrei kannski bara fækka herstöðum Bandaríkja hefði verið ágætt byrjun við segjum alltaf við hefðum alltaf bara að leggja niður NATO og samtíma var sér bandalagið og reyna að vinna einhverjum svona varalegum friði og hugmyndunum varnarbandalagi nefnilega er ekki
sko, það engin hugmynd hvernig þú vinnur að friði. Og það engin friðarstefna. Nei. Ef við mótum stefnu í efnahagsmálum, og annars höfum við kaos í efnahagsmálum, við þurfum að móta stefnu í umhverfismálum, við fengi að missa umhverfismálum bara í skít og skólpið, og við þurfum stefnu í friðarmálum ef við ætlum að hafa frið. En í staði fyrir að móta stefnu í friðarmálum þá friðarmálunum bara útvitað til hersins. Herinn, hann bara sér þetta. Við stjórnmálamenninni geta bara verið að sjá eitthvað annað, eitthvað kvótakerfi og jafnlaun áætlanir og raflínur og svona. Já, og ekki bara einhver her, líka bandaríski herinn, nú erum við að tala bara eins og hér. Allstaðar, þetta bara afhent hernum? Já, svona bandaríski herinn, og það náttúrulega sérstaklega því að bandaríkjamenn eru akkurat sko svona, þeir eru langfljótastir akkurat að grípa til hernaðarlegu lausnana þegar kemur að einhverjum álitamálum. Það alltaf svarið sko, það einhver róstur í Sýrlandi eða Líbíu eða eitthvað svoleiðis og þá bara svarið, það alltaf senda sprengjuflugvélarnar sko. Akkurat. Og þetta er akkurat utanríkisstefna sem við kvittum upp á, og ég meina það kannski ekki verið að við erum svo sem herlaust, þá ekki verið svo sem að draga íslenska hermenn inn í þetta, en það er alltaf einhvern veginn þarf svona villumis. Erum við nú fljóta að klára hérna íslensku þjóð þegar það ákjæmi herskylda inn í NATO og við þurftum að senda kandidata. Við myndum allir að þurfa góðan hópa útlendingu til að vinna störfin á Íslandi, við ætlum að senda Íslendingar í herinn. Það var nú einn sem að hefur sérst. Já, en sko, nú erum við með þetta samkomulag, við erum með þetta, hvað þetta, 70 og eitthvað ára samkomulag, það bara, hefur ekkert breyst, það var komið þannig einhverja svona reglugerðir og eitthvað svona ofan á, en í grunninn þetta bara nákvæmlega sama samkomulagið, og samkomulagið þetta að Bandaríkin hafa landsvæði eða herinn hefur landsvæði, en það nú reyndar eitthvað aðeins búið að fyrst var það NATO og það voru nú einhver sem að vildu halda því þannig að það yrði þá varnarher frá sem flestum þjóðum en ekki bara Bandaríkjunum, en núna þetta bara orðið Bandaríkjunum, eða hvernig var ég að miskileika? Viðveran á vegum varnarsamningsins við Bandaríkin, svo eru einhverja ratsjárstöðvar og eitthvað svoleiðis sem eru á vegum NATO og við tökum þátt í einhvernum framkvæmdum þar. Og það til dæmis þessi kostnaðarþátttaka Íslands í þessu, vissulega kannski mest af þessum framkvæmdum verið að borga af Íslandi, af NATO og Bandaríkjunum, en við sjáum það til dæmis ef við skoðum útgjöld til varnarmála sem eru bara merkt varnarmálum í fjárlögum, og þá hafa þau margfaldast núna á síðustu árum frá því að vera svona rétt rúmur milljarður, og nú held ég að þessi talaði að varnarmála útgjöld fyrir næstu fjárlögum eru 7 milljarðar og þar að vera einhver peningur náttúrulega sem fyrir í þessu vopnakaup til Úkraínu og svo til dæmis talaðum að það séu það byrju 100 manns komnir í mismunandi embætti sem sinna vörnum Íslands, sumt af því kannski einhverja borgarlega varnir, en það einhver varnarmála skrifstoð til dæmis utanríkisráðuneytinu, það sem svolítið fólki og landhelgisgæslunum alltaf verið að þvæla inn í þetta að eitthvað sem ætti nú að vera svona borgarlegu stofnunir sendt í það að þjálfa hermenn fjórsveltar borgarlega stofnunir sem og taka þátt í flótaæfingum, bandarískum herskipum og svoleiðis, þannig að þetta eru auknar fjárhæðir sem voru settar í þetta og það náttúrulega við erum að skýr stefna það að þeir bara auka og það hefur auðvitað verið krafa Bandaríkjanna lengi og forseta og utanríkisráðuneytis Bandaríkjastjórnar að
að breyta samningnum við Ísland, að við gefum aðeins í staðan fyrir við höfum þennan einstaka samning sem við borgum minna en aðra þjóðir af því við erum herlaus þjóð, það þetta með 1% af vergri landsframleiðslu og svo en ég heyrði 2% og svo er hækkað upp í 2,5%. Það var alltaf þrýstingurinn á þessi NATO-ríki að taka þátt í því og Bandaríkjamenn neyta náttúrulega alltaf meira en það. Evrópa sá enga sérstaka ástæðu til þess en núna eru næstum því öll Evrópuríkin í kjölfarið af Úkraínustríðin komin upp í þessi 2% og stefna yfir þessi 2,5%. Í hvað fer þetta? Hvað þetta? Hvert erum við að dæla þessum peningum? NATO, ég segja það að NATO er ekki með her. NATO er með sameiginlega herstjórn, þetta er þess bandalag sem er sameiginlega herstjórn, en þeir sem að leggja til herinn eru viðkomandi herir. Viðkomandi ríki, þeir leggja til sín eigin her og sín eigin vopn. En þegar NATO sem slíkt, að því að stendur í átökum, ekki einstaka NATO-ríki, kannski eitthvað staðar í Írak eða annar staðar, heldur NATO sem slíkt, eins og bandalagi segir, árás og eitt árás á því öll, þannig ef eitthvað ræst og eitt þá eiga þau öll að koma. Og þá leggja þau öll til sín her, en Ísland hefur engan her. Og þess vegna leggur Ísland ekki til neitt her. Og svo kemur náttúrulega fram á fjárlögum þessara ríkja hvað þau eru að leggja til þessara mála og þar með líka til hernaðarbandalagsins. En Ísland er að auka þáttöku sína í hernaðarþættunum í NATO. Og framan af þá sátu Íslendingar einfallega ekki herráðsfundi NATO af því að þau hefur engan her og engan admirál eða general eða hvað sem þetta líði nú er kallað, hefur búið að næla á nokkrum stjórnum. Þannig að við vorum ekki þar og núna er verið að senda einhverja til þess að sitja þessa fundi. Þannig að Ísland er farið að taka virkari þátt í hernaðarstefnunni sjálfri. Og það náttúrulega kostar útgjöld líka eins og annað. Þannig að það er hluti af þessum útgjöldum sem að vera þarna. Nú, svo er Ísland að kaupa hergögn. Eins og að Ísland er að kaupa hergögn sem eru sendin á vígstöðvarnar í Úkraínu. Þannig að þarna er Ísland farið að taka, við framleiðum ekki hergögn, en við kaupum hergögn af einhverjum sem að eru síðan notuð í stríð. Við vorum til dæmis ekki að fjármagna Íraksstríði með kaupum á hergögnum. En það er verið að núna fjármagna stríðið í Úkraínu með beinum hernað beinum fjármunum til hernað, þegar við höfum hvorki her eða hergögn, þá bara kostum við það til annara. Þetta er akkurat svolítið skrítið til dæmis því að í gegnum allt kalda stríðið þegar Sovétríkin eru svona mun skæðari óvinnur heldur en til dæmis Rússlands í dag, miklu meiri ógn sem að virtist stafa af þeim en samt töldu Íslendingar sig ekki þurfa að taka neitt þátt í einhverju hermangi svoleiði eins og við mættum ekki á þessa herráðsfundi, við bara lítum svo við hefðum ekki til málan að leggja, við hefum ekki vitað á þessu. En svo eru nýlegir utanríkisráðherrar rosa spenntir fyrir því eða hafa einhverja minnimáttarkennd fyrir því að vera stjórna her landið sem er ekki með her og getur ekki hafa engan í admirálstöðu. Já, hafa engan til að sína sér borðaklæddan á þessum fundum og það var okkur svolítið fyndin frétt á samstöðunni sem að ég rifjaði upp núna þegar ég var að skoða þessi mál að akkurat við sendum núna síðast á herráðsfund NATO, það voru 30 herforingjar og 1 skrifstofustjóri sem kom frá Íslandi og allir borðalæðir og hann bara jakkafötum greið, þannig að þetta er svona minnumáttarkennd sem maður séð aðeins poppa upp til dæmis eftirminnilega í Afganistan stríðinu þegar NATO var komið inn þar og þar með vorum við komin
inn og vorum að leggja til eitthvað, þú veist, flugstjórn á flugvellinum í Kabúl og svoleiðis og þá eru sendir út eitthvað sem voru kallaðir friðargæsluliðar hér á Íslandi en eru svo í rauninu bara titlaðir íslenski herinn þegar eru komið út. Já. Og þetta endaði náttúrulega allt illa. Það var gerð árás á hermennina þeir voru að kaupa teppi í Kabúl og þá komst allt þetta upp á Íslandi og var svona snarlega bakka með það. En svo alltaf aftur núna þessi þrýstingur, þó að kannski við séum ekki að fara að stofna formlegan her að einhvern veginn að taka þátt í öllu þessu, braskíp, kaupa hergögn, mæta á þessa fundi, láta landhelgisgæsluna taka þátt í að þjálfa úkraínska sjóliðsforingja og svoleiðis. Þannig að það svona metnaðurinn stendur greinilega til þess að við tökum meiri þátt í þessu. Nú velti ég fyrir mér svona bara í samhengi við sjálfstæði þjóðar bara. Nú að því að þetta er svona óþægilegt svona óþægilegur imperialismi sem einhvern veginn kemur með svona hervaldi á þú veist manni líður einhvern veginn svona þannig eins og við séum einhvern veginn að fara að missa hér einhver völd vegna þess að ég meina bandaríski herinn hefur bara allt vald til þess að breyta lögum og flugleiðum og gera í rauninni það sem mann dettur í hug ef að eitthvað kemur til. Það til dæmis ákvæði það að hér skuli ekki vera kjarnorkuvopn á friðartímum en það ekkit ákvæði það að hér skuli ekki vera kjarnorkuvopn á ófriðartímum og heldur náttúrulega engin skilgreining á ófriðartímum. Það að segja að þannig að við svona drögum ákveðna línur en ekki sterkar en svo að það haldið opnu að þessu með að nauðsyn brýtur lög og því haldið hér opnu að það sé hægt að vera með kjarnorkuvopn á Íslandi. Það ekki bann við því að það sé kjarnorkuvopn og ekki náttúrulega eftirlit með því að það séu ekki kjarnorkuvopn borð í hvorki skipum sem að fara inn í íslenska landhelgi eða flugvélum sem að fljúga íslenska lofthelgi. Og það að hefur verið aðstæða til þess að sé hægt að hafa kjarnorkuvopn á Keflavíkurflugvelli og mér finnst mjög líklegt að í þeim framkvæmdu sem að þarna í gangi núna þar sé gert ráð fyrir því. Ég held að sé enga líkur á því að þegar það á að stækka Helguvíkurhöfn til þess að geta tekið þar inn stærstu herskip NATO-flotans. Já, mjög bráðrindar að þau verði ekki með kjarnorkuvopn og það náttúrulega líka aðstæða sem við hafa inni í Hvalfirði. Þannig að kjarnorkuvopn í kafbátum líka og allt þetta, það ekkert eftirlit sem að fylgist með því að eina eftirlitið með hernaðarumsvifum á Íslandi á höndum Bandaríkjanna. Og þetta eitthvað sem við höfum ítrekkað alltaf þegar til eins og þegar B-2 sprengjuþoturnar sem eru akkurat dúkuð fyrir nokkrum árum síðan fyrst og svo var talað fyrst á tíð Pence að núna væri Ísland lítið á sem einhvers konar útstöð fyrir þessar vélar og við sendum fyrirspurn til utanríkisráðuneytisins hvað í ósköpunum þýðir þetta, búið að hafa eitthvað samráð við utanríkisráðuneytið og þá var bara vísað í annars vegar varnarsáttmálanum að Bandaríkin við hlutumst ekki til hvað Bandaríkin teldu sig þurfa að hafa hér, hvað við eru og svo spurðum við náttúrulega kjarnavopn því að B-2 sprengjuflugurnar geta borið fullt af kjarnavopnum og eru náttúrulega svona eiga að geta smogið inn í lofthelgi óvinnaríkisins þessa flötu mjög svona speysaðar mjög óhugnalegar algjörlega svartar og þær geta borið kjarnavopn og við spurðum hvort það væri einhverja trygginga fyrir því að það væri engin kjarnavopn og þá alltaf utanríkisráðuneytið svarar þá alltaf þannig að þá vísað í þjóðaröryggisstefnu Íslands sem samþykkt einhvern tímann það sem var talað að akkurat ætti ekki að vera kjarnavopn í íslenskri lögsögu en það eru nokkrir gallar akkurat á því eins og Soffía nefndi að við höfum enga sjálfstæða getu til að leggja mat á það og
líka það að sem sagt, þessi þjóðaröryggisstefna var í rauninni svona ákveðin tilmæli lagasetningu sem fór svo aldrei fram. En svo alltaf vísað í hana eins og hún hafi eitthvað gildi lagasetningar en þetta bara svona einhver viðmið í rauninni sem allir segja svo sem vilja vinna eftir og svo búið að segja það að Bandaríkin séu meðvituð þetta en Bandaríkin hafa líka þá stefnu að gefa aldrei upp hvort að það séu kjarnavopn í þeirra förum. En það væri það bara hernaðlega mjög vitlaust. Sko, og svo þetta enn sem Guðrún verið að segja hérna sko, það skul ekki vera kjarnavopn hér en þetta enn ekki háð samþykki Íslendinga það sé að þeir verði ekki spurðir ef að herinn þarf að koma til þess að þurfa að koma í bandarski herinn til þess að þurfa að koma hinga með kjarnavopn þá hefur hann ekki að spurja Íslendinga ennið það en Íslendingar skuldbinda sig til þess að samþykja það ef það verður talið nauðsynlegt þannig að þetta skuldbindingur raunverulega á Ísland á að samþykja það ef að bandaríski herinn ákveður að koma með kjarnavopn en ekki að Bandaríkin þurfi að spyrja Íslendinga leyfi. Það virðist, þetta er bara mjög innhlíðað af því að Bandaríkin virðist geta sagt bara við þurfum þetta á þessum tímum og við getum ekki sagt við því. Við getum lítið beðið í staðin og ég velti fyrir mér þegar það talaði með þessar varnir og þetta sem við eigum að vera að fá tilbaka. Hvað það? Bara það sama og alltaf áður sko, ég ekki að fá annan tilbaka heldur en hérna að sko bandaríski herinn var gríðarlega mjólkurkýr á Íslandi strax bara breski herinn var það og það var nú gert grína svo að kalla hérna blessa stríði sem gerði síni mína ríka Íslendingar fórnuðu alveg bæði fjármunum og mannslífum í síðari heimsstyrjöldinni á þess að það væri með hér, þetta var meira fólk sem var bara fyrir þessu í siglingum, sjómenn og hérna á bæði fiskiskipum og farskipum en þarna náttúrulega verður til vinna og Ísland kemst út úr kreppunni með allir þessari vinnu sem í kringum herinn. Hann þarf vegi og húsnæði og ýmislegt og það samur upp á Keflavíkurflugvelli. Íslenskir aðalverktakar sem eru gríðarlega öflugt verktakafyrirtæki sem sáum allar nýframkvæmdur upp á Keflavíkurflugvelli og svo þurfti sko annað fyrirtæki sem Keflavíkurverktakar sem að sjá viðhaldsverkefnin á Keflavíkurflugvelli og Keflavíkurverktakar uksu eftir því sem að herinn var búin að vera lengur og þurfti meira á viðhaldi mannvirkja að halda og sko það sagði mér nú hérna maður að sko þegar þú komst á einhverja fundi í NATO og það var nefnt nafnið Iceland Prime Contractors að þá bara snýri mér sér við sko því að þetta fyrirtæki var náttúrulega frægt fyrir það hvað þið skrifuðu feita reikninga fyrir öllu sem að þeir gerðu hér á Íslandi sko Þannig að sem svo og kannski allt annað samtala en maður hugsar að því að báa fjárhagsstöðu Reykjanesbæjar og hérna og hvernig það verðist ekki skila sér samt sem áður einn svona þetta var líka herinn líka var einn stærsti atvinnurekandinn á Suðurnesjum og þetta var farið að bitna á bara ýmsum öðrum atvinnugreinum því að það var fyrst og fremst verið að horfa á svona, hvað maður segja atvinnugreina sem að kröfðist ekki mikillar menntunar krakkarnir í fjölbrautaskólanum framan af þegar hann byrjaði hinn fannst enginn ástæða þess að klára fjölbrautaskóla þegar komist í vinnu þannig að menntunarstig og var lágt á Suðurnesjunum en atvinnustigið nokkuð hátt svo þegar herinn fór þá bara fór stóriðjan af Suðurnesjum og Suðurnesja búa sátu náttúrulega bara sveittir við að finna hvað getum við fundið stálpípuverksmiðju það var nú stálpípuverksmiðja sem að þeim var seld alveg í þrennum kostningum held ég það átti að koma stór stálpípuverksmiðja í Helguvík og það var alltaf verið að leita að einhverju svona þannig kom þessi United Silicon fabrika
af því að það verið að leita að einhverju stóriðju í staðin fyrir stóriðina sem fór. Og þetta svo sem gerist víðar, til dæmis bara eins og við virkjanaframkvæmdir á Íslandi. Ég nú á Suðurlandi og þegar var verið að byggja virkjanana hverju eftir annari, fyrst Búrfellsvirkjun og síðan Siguld og áfram, að þá var það þannig að á Íslandi voru þannig reglur að verkalýðsfélög á hverju svæði að félagsmenn þeirra hefði forgang að atvinnu á svæðinu. Svo ef það þurfti meira vinnuafl þá gat það komið annars staðar frá. Þannig að verkalýðsfélagi Rangæingur, að allir félagsmenn þar höfðu og bara íbúa þar með og þetta bara gest í verkalýðsfélagið og fékkst vinnu á svæðinu. Svo komi verkalýðsfélagin í Árnessýslu og höfðu líka næst í röðin í aðgang. Og svo koma erlendir verkamenn því að það voru Júgóslavar sem byggðu Sigulduvirkjun. Og allt þetta fólk borgar í lífeyrissjóð og það var á þeim tíma 4% frá sem var dregið af á launaseðlunni þínu og 6% viðbótarframlag frá atvinnurekandanum og búið að hækka viðbótarframlagið þannig að það haldi 4% á launaseðlunum. Og þegar síðan ef þú fórst úr þessu stéttarfélagi, til dæmis bara flutt úr landi, það máttur taka út 4% þín, ekki 6%. Þannig að það voru borgað í lífeyrissjóði af Júgóslöfunni líka og þeir fengu 4% sín þegar þeir fóru og komu aftur til Íslands, en 6% sátu eftir og lífeyrissjóðunni þarna fyrnaði. Þetta einn af fáum lífeyrissjóðum, litlum lífeyrissjóðum á landinu ennþá. En þetta sko, já, og það væntanlega eitthvað svipað upp á þetta sög til vinnuafl sem kom úr öðrum greinum. Þetta var nættúrulega kallastörf og þá var farin að setja svona saumastofu hellu og prjónastofu í Vík og eitthvað svona handa konunum að gera. Því að eins og þið vitið, þá geta konur ekki keyrt búkollur, geta bara mjólka búkollur. Þannig að það fengi að sitja eftir og mjólka kýtnarum meðan bændurnir fóru í En hvernig þetta sama gerist á Norðan? Já, þau nú réttlæti Þórdís Kolbrún, fráfarandi utanríkisráðherra í starfsstjórn. Hún situr fyrir svörum í Silfrinu í gær. Það sem að hún talar að þetta sé nú eða aldrei, segir hún. Og þetta svo hræðilegur heimur og við þurfum að gera eitthvað í okkur málum, við þurfum að styrkja varnirnar okkur svona og það ég velti því svo mikið fyrir mér í samhengi við varnarsamningin sem að kveður ekki á neinar sérstakar varnir nema bara eins og Bandaríkja her hendar. Hvað er hún að tala um? Þetta er mjög góð spurning og ég meina auðvitað er það sem er kannski augljóst núna einhvern veginn, það er alltaf verið að tala ógnina sem að stafar af Rússum og eitthvað svoleiðis og það er akkurat þarna Sertis og eitthvað svoleiðis sem að fylgjast með nú var það Þórdís Kolbrún sjálf sem að fleygði burt sendi, hún flaug heim var það ekki, sendi hér Moskvu eða var það öfugt? Hún kallaði heim. Já. En sko, ég meina augljóslega fyrsta lagi náttúrulega eins og þú segir viðbúnaðurinn hér á Íslandi miðað er ekki að því að vernda Ísland fyrir innrás Rússa eða eitthvað svoleiðis heldur er þetta bara það bækistöðvar sem að Bandaríkin telja sig þurfa. Og þetta tala eitthvað svona styrkja varnir, hvaða varnir? Og akkurat, þú veist, maður kannski fært rauk fyrir eins og segir einhvern svona borgarlegum vörnum en svo þegar þið fara að tala ef þú ert farin að ímynda þér til dæmis eitthvað allsherjar stríð við Rússlandi eða eitthvað svoleiðis, þá myndi ég nú kannski segja að varnirnar væri bara það að grafa kjarnorkubyrgi því að það er ekkit, við erum ekki að fara að lenda hér í einhverjum innrásum einhverja rússneska landgöngulið en eitt svoleiðis, það er bara ef þetta er komið í segjum sem svo og verandi bara þessi fljótandi ósökkvanlega herstöð þú veist, miðju Atlantshafi einhvers staðar og við erum tiltölulega að fá það er þetta með einni kjarnorkuflaug er örugglega hægt að ég bara farga mörgum óvinnaflaugum og án þess að skaða neitt ofboðslega marga svona í stóra samhenginu. Það er alltaf hægt að taka þetta samtal svona endalaust og fram og tilbaka
og fabulera en einmitt, það einhvern veginn Sko, Bandaríkjamenn æfðu bandaríska landgönguliðið æfðu fyrir nokkrum árum síðan, það var mjög kostulegt, það var á svona hausti og þá æfðu þeir landgöngu í einhvers staðar á Suðurnesjum og það gekk nú ekki betur en svo, þú þurfti endalaust að fresta vegna veðurs, þannig að þá vitum við það ef rússarnir gera strandtök þá þarf að bíða eftir að verði nógu gott veður til að bandaríkjamennirnir komi hér á móti. Já, en eins og segi, þetta eru fáránleg sko, plön einhvern veginn, sko, þú veist, þetta eru hermennir alltaf að æfa sig við þessu og hinnu, en ég meina, þú veist, það gerir hjálparsveitin svo sem líka já, ég meina, þú veist, þeir finna sér eitthvað að gera, sko, í þessu, en allar hugmyndir að við þurfum að hér að fara að verjast hér með einhverjum hefðbundum hernaði gagnvart einhverju erlendri ógn sem þá alltaf auðvitað, rússarnir sem hort á, það bara fyrirgefið, það bara kjarnorkuflugurnar verða að fara að fljúga hér á milli, sko, áður en að það gerist. Og þú veist, og sko, já, ég veit ekki, ég veit eiginlega ekki hvað ég á að segja lengur, þetta, að því að sko, þetta svo, mér finnst þetta persónlega svo bara svona bara heimskulegt allt saman og ég skilji, og það sem ég hef reynt að skilja og ná einhvern veginn fram í einmitt viðtölum við þessar ráðherra og allt þetta fólk sem svo óbærslega upptekið að ég halda einhverjum vörnum, ég meina sterkir innviðir, það ákveðin vörn í þeim og það þetta ákveðin vörn í eins og þú nefndir áðan einhvers konar eldgosavörn og ég meina það alls konar, það ákveðin vörn í menntun og líðheilsu. Já, ég meina allar varnarþarfir eru þessu borgaralegu þarfir sem við erum mjög góði að díla við mikið. En ég held að Þórdís Kolbrún hún raunverulega óttist hernaðarárás Rússa á Ísland og hún sé ekki fyrst og fremst að hugsa sko íslenska aðalverktaka og hluthafa þar. Þeir eru alveg lagnir við að hugsa sig sjálfur. En sko þessi ótti hennar stafar af því að hún inn á gólfi hjá þessu kolruglaða liði sem að undirbúa stríð. Þannig að hún sér hvað stríðið yfirvofandi. Það eru bara íslenskir áhrifundi sem sitja og horfa á sjónvarpið sem verða bara alveg með kringlu og dögum og bara, aha, allt þetta stríð. Og en það eina sem henni dettur í hug það hvernig við getum undirbúið okkur undir stríðið, ekki hvernig förum við því að afstýra stríði. Já, akkurat. Og þetta það sem vandinn. Hann liggur þarna í þessu, það er enginn að undirbúa frið. Það er enginn að leggja fram neinar áætlanir frið, bara stríð. Hvaða vopn þurfum við, hvaða eldflaugar, hvernig dróna það nýjasta og hvernig kafbáta og allt þetta, öll þessi hertæki og öll þessi eyðilegging og svo fara Svíar sko að rifja upp gamla takta sko síðar í heimsstyrjöldinni með því að fara niður í kjallara og safna niðursugudósum og vatni í flöskum og eitthvað. Búsund að geta verið þar í einhverja 4 dag og eitthvað sko að því þú nefndir þetta með sko að grafa kjarnorkubyrgi. Þegar ég var í MH þá vorum við að ræða í eðlisfræði tíma eitthvað kjarnorku og það var eitthvað sem að spurði hvernig úr hverju best að gera kjarnorkubyrgi þegar var bara að tala svona geisla áhrif og komið til gegnum þetta og hitt og eitthvað og sannig grasi eitthvað í efnavirkni í grasi sem að dregur úr kjarnorkugeislun. Nei, sagði hann. Þá verður bara eftirleikur, þá þarf ekki að taka þátt í eins löngum eftirleik. En kannski já, bara rétt þetta raunverulega. Þetta varnarstefna í hnotskurn. Hún kjarnorkubyrgi úr grasi. Akkurat. Það enginn að gera neitt til þess að afstýra hernað sko. Norðurlandasagan, hún
hún full af átökum milli Norðurlanda kóngana allra saman. Þannig að nýbúið að vera að sína þætti í sjónvarpinu, sögu Svíþjóð, þá búið að taka líka sögu Danmerkur. Þetta voru og skoða gömul landakorta, þá Danaveldi og Svíaveldi þarna og Svíaveldi tók við Balkanríkin og norðurhluta Póllands og allt þetta og þetta voru stórveldistímarnir. Svo kom einhverjir svona ungir sagfræðingar og fara að skoða þetta og komast að því að það var orðið hallari bara að vantaði fólk í Svíþjóð. Það voru allir karlmenn sendir í herinn, þeir byrjuðu á því þeir voru að munstra lið í herinn, þeir var ekki spurður, þeir voru bara teknur og sendir í herinn. Þá tókstu einhverja auðnuleysingja og einhverja sem að voru illa vinnufærir og helst ekki giftir, að því að gifti menn þurfti að sjá fyrir fjölskyldum og börnum og svona. Svo náttúrulega dugði það ekki, það var búið að drepa þá allir eitthvað staðar í einhverju glóríus stríði eitthvað staðar og þá þurfti bara að fara að sækja hinna vinnandi menn og unga feður og alla þessa. Þetta sami að gerast í Úkraínu núna. Og við erum bara að endurtaka einhverja 200, 300, 400 ára gamla vitleysi og bara og bæta bara við hann einhverjum rafdrifnum drónum sem eru einmitt maður nú svolítið smyggur við þennan eftirlitshernað sem að svo og þetta tæknina sem að notuð til þess að meiða og myrða fólk en kannski bara svona aðlokum að því að nú þurfum við að fara að slúta. Guttormur, ætlið þið samtökin? Ætlið þið að gera eitthvað sérstakt? Ætlið þið að senda frá ykkur eitthvað? Ætlið þið að í Keflavíkurgöngu? Já, við höfum náttúrulega reynt að svona pumpa utanríkisráðuneytið og þingmenn og svona allar upplýsingar þetta. Það getur verið svolítið erfitt líka, vonandi líka núna þegar fólk veit af þessu, þá kannski vaknar fólk aðeins til lífsins hvað í gangi og þá vonandi hægt að safna einhvers konar hreyfingu sem að hefur eitthvað að segja á móti þessu en það er náttúrulega eitt gallinn og þetta er náttúrulega svolítið kostulegt að Þórdís Kolbrún sé að kalla eftir meiri umræðu því að öllum mikilvægustu ákvörðunum utanríkismál hefur mjög markvisst verið haldið frá allri lýðræðislegri og þinglegri umræðu. Þannig að þetta er bara eitthvað sem er litið á sem að sé á borði utanríkisráðherra, ekki einu sinni ríkisstjórnarinnar, svo einstaka sinnum fær utanríkismálanefnd þingsins í trúnaði að heyra af þessu og svo ráða þeir hvað þeir telji vera það mikilvægt að utanríkismálanefndin þurfa að samþykkja það. En þetta kemur aldrei inn á palla þingsins. Og hvað þá einhvern veginn í einhverja svona víðari umræðu þannig að það er svolítið á brattan að sækja að bara einhvern veginn akkurat að vekja athygli fólks á þessu og við náttúrulega reynum að, eins og segi, aðeins að vinna í gegnum bara þessar svona opinberu leiðir að krefja stjórnmálamennum svör og svo reynum við að vekja athygli á þessum svörum og hvað er í gangi en það er eitthvað nýtt í þessu? Hafið þið fengið einhver ný svör eitthvað svona á eitthvað borð sem að þið klóruðu ykkur í hausnum yfir? Nei, við fáum alltaf þessar svona sömu svörum að þetta sé bara einhvern veginn á vegum varnarsamningsins og við einhvern veginn Ísland telji sig ekki hafa geta lagt mat á neitt og svo er náttúrulega líka svolítið spennandi að það verður svona áhugavert að sjá til dæmis hvernig þetta spilast í nýju þingi. Við höfum nú haft svona inngrip hjá sumum þingmönnum með akkurat að spyrja og þá hafa kannski svona aðeins meiri vikt spurninga þingmanna en ég veit ekki hvort að það eru ykkur friðarsinnar á nýkjörnu þingi. Nei, ég held að þetta sé allt NATO-flokkar sem er innan núna. Já, allavega með þau svör sem við fengum í okkar kannunum þá er þetta, við fengum reyndar ekki svör frá Flokki fólksins. Ég held að hafi bara ekki tekið afstöð til utanríkismála þannig að en við gerum náttúrulega það fyrsta sem við gerum núna við gera fljótlega er að senda á alla nýkjörna þingmenn sem sagt svona bara ákveðið ákall það að til dæmis styðja banni við kjarnorkuvopnum og við getum auðvitað reynt að svona prjóna aðeins meira við það núna þetta, hvort að það sé ekki hægt að þurfi ekki að einhvern veginn þessi umræða sem að Þórdís kallar eftir, hvort að það megi nú ekki taka það inn á vegum þingsins og svo, já, ég meina auðvitað fer maður að velta fyrir sér tækifærum til þess að mótmæla en það er nú líka búið að gera það oft svolítið erfitt til þess að mótmæltum við
Evrópuþingsráðstefnuna sem var hér og það var búið að mynda svo stort öryggisvæði og við vorum komin eitthvað lengst út að Granda með okkar mótmæli. Það voru með snæpera á þakkinu. Ég ætla bara að segja það. Ég í Samfylkingunni og Samfylkingin að fara að vera leiða næstu ríkisstjórn, sýnist mér nú öllu. Og þeir muni alveg örugglega, ég get alveg lofa félögum minni því að þeir eiga eftir að fá að heyra það að sko það ekki nóg að setja eitthvað stað fremst í stefnuskrána að grunngildi Samfylkingarna séu jöfnuður, sjálfbærni og friður og síðan sést orðið friður ekki meir í stefnuskráni. En það kemur alveg sér paragrafin hvernig Samfylkingin vill að við tökum þátt í hernaði. Akkurat. Og þessi flokkur og aðrir sem að eru í þessari ríkisstjórn og eru á Alþingi, þó að séu ekki í ríkisstjórn, þurfa átt að segja á því að það þarf að fara að móta stefnu frið. Og stefna frið ekki að útvista málefnum friðar til hersins. Það ekkert stríð háð án hers. Og það verður engin friður með her. Nákvæmlega. Þakka þér fyrir þetta, Sofía. Við skulum láta þetta vera loka orðin. Guttormur, Sofía og bara samtök hernaðarandstæðinga. Þakka ykkur kærlega fyrir innlitið. Við munum nú alveg örugglega að fá að kippa ykkur svona innfyrir og hingað við borðið við næsta tækifæri. Mér grunar að það sé að fara svona eitthvað af stað núna sem að við þurfum aðeins að ræða. En dokið við því að við höldum áfram hér eftir stuttar auglýsingar. Þarstan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. En næst gæti verið gaman að beina spjótum okkar að sönnum hvalreka sem barst til Íslands árið 1980 frá Ungverjalandi / Tékkóslóvakíu. Við erum að tala Peter Mate sem hefur kennt hér ótal mörgum Íslendingum á píanó og reyndar fleiri hljóðfæri. Hann getum að kannski sagt, arkitektin á bak við Víking Heiðar og Laufeyju á mikinn þátt í velgengni þeirra. Og við ætlum næst að bjóða ykkur upp á ítarlegt viðtal við Peter Mate. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, komið þið sæl og blessuð. Við ætlum að snúa okkur að menningarlegum nótum. Við ætlum að ræða tónlist. Hátíð ljós og friðar framundan, jólin. Og hvað væru jólin án tónlistar? Og hvar væru við stödd við Íslendingar ef við byggjum ekki yfir öllu þessu frábæra tónlistarfólki sem á ég að segja Guð hefur gefið okkur? Bæði íslenskt tónlistarfólk, fólk sem hefur alist hér upp og orðið sinni þjóð mikil prýði, en ekki síður höfum við margoft notið þess að margir frábærir erlendir tónlistarmenn hafa komið til Íslands og hafa auðgað okkar garð svo munar. Og við erum svo heppin að ég hef fengið einn þessara góðu gesta okkar sem löngu eru orðnir Íslendingar. Hann kemur frá Tékkóslóvakíu en samt ungverskur. Hann heitir Peter Mate. Vertu velkominn. Þakka kærlega fyrir. Hvað leiddi til þess að þú varst píanóleikari? Jó, það mjög lang saga en pappi minn og margir í fjölskyldunni hafa mikið tónlist í sér og pappi einlega tónmenntakennari í grunnskóla og svo síðan aðstöða skólastjóri og einlega tónlist inni í daglegu lífi hjá okkur. Hann kórstjóri og hann núna 87 ára og starfandi organist í kirkju hverju sunnudegi. Vel gert. Og sem meira sagt stendur fyrir kór sem syngur við alla hátíðlega athafnir í bænum eða myndi segja í sveitinni þar sem það eiga heima, foreldrar mínir.
Frábært. Svo ég kynntist píanóinu eiginlega bara 2-3 ára og byrja píanónám eins og það gerist bara hægt og rólega. Já, eru fyrstu minningar þínar bara bundnar píanóinu? Já, ég myndi segja það. Er það? Já. Við áttum heima mjög stóran flygil, svartan. Já. Og hvaða gerð? Manstu það? Ég held að hann var Förster, teknisk merki, en ég ekki alveg viss. Okay. Þetta í Barts augum mjög stórt ljóðfæri og mér fannst gaman að bara snerta það og pröfa eitthvað, einhver tóna þar sem pínu lítið barn. Já. Og var snemma ljóst að það ætti mjög vel við þig að þjálfa þig upp sem píanóleikari? Já, eins og ég sagði, ég ólst upp í mikil sveit og það var langt í næstu alvöru tónlistaskóla en bara eftir 8 eða 9 ára aldur tók ég rútu í einhverja 20 kilometra að heiman, 3 sinnum vikustundum og fór í tónlistaskóla og menntun. Og eins og gerist í Austur-Evrópu á þessum tíma, það eru keppnir og sífellt einhverju tónleikar, það þetta er auðvitað í tímum þar sem ríkisstjórnin setti mjög mikið í menninguna, ekki síst út af politískum ástæðum. Þetta er Sovjet hluti af sögunni. Og einn af fyrstu keppnum mínum sem ég tók þátt held ég 8 ára og vann píanókeppni. Þetta var í, sem sagt, keppnin hét hvað myndi ég segja, Friendship between Soviet and Czechoslovakia. Ég skil. Þetta byrja svona, allir reyndu það sem skilabóðinni skilabóðinni og það sem mjög gott samband á milli Tékkóslóvakíu og Sovétríkja. Alveg sangat til 1989 þegar byltingin kom. Já, og ég man eftir þessu menningarlega stolti og ég man hvað skákinn og svona íþróttir, þetta var náttúrulega allt upp á líf og dauða, þetta var pólitík í öllu, ekki satt? Nákvæmlega. Já, einmitt. Það þurfti að sýna frem að Östurblokkin fremri en Vesturblokkin. Já, og hún var það á ákveðnum sviðum. Mörguleiti. Já, við verðum að gefa henni það. Já, en mér dettur í hug að til dæmis æfingatíminn þinn hafi verið ansi langur. Geturðu sagt okkur hvað þú varst að æfa þig á píanóið ungur marga klukkutíma á dag? Já, það veit ég einlega ekki alveg nákvæmlega, en skólasystemið í Tékkóslóvakíu er mjög nákvæm og þegar ég kláraði grunnskóla 15 ára gamall, þá tekur við menntaskóli sem er 6 ára eftir 4 ára studentspróf og svo 2 ári viðbót fyrir kennaramenntun. Og á þessum tíma var ég bara milli 3 til 5-6 tíma á dag að æfa. Líka á laugardögum og sunnudögum? Já. Það er ekki hægt að sleppa. Piano eða bara almennt ljóðfæraleikur eru að mörguleiti mekanisk þjálfun sem þýðir að þú mátt ekki að sleppa marga daga annars vöðvarnir fara í klessu. Já. Þetta er náttúrulega þetta ótrúlega samband á milli heila, á milli hugar og handar. Þetta er náttúrulega galdrar, hvernig heilin sendir boð sem að ná þarna fram og að til dæmis fylgjast með einleikara að spila píanókonsert með sinfóníuhljómsveit, hve margar ákvarðanir þetta eru, hraði, styrkleikabreytingar, allt þetta skiljaðu. Já, það eru til einhvers konar rannsóknir og vídeó hvernig þetta virkar. Ég hef nú aldrei tekið þátt í neitt svoleiðis, en þetta er tónlistin og tónlistar kennsla er ótrúlega mikilvæg fyrir hvert sem er, ekki bara þessu sem munu vera einleikarar og atvinnu tónlistamenn, heldur fyrir yngra kynsluna, fyrir lítið börn. Þeir læra svo mikið aga, skipulag
og líka tilfinningu fyrir nýsköpun með því að læra tónlist. Magnað. Og ég las mér einhvers staðar til það að þú vannst ekki bara keppnir í heimalandinu, þú vannst einhverja keppni á Ítalíu og víðar og verður svona góður sonur þins heimalands menningarviti. Já, þetta nú orðin ansi langt síðan. Já. Ertu fæddur 62? Ég 62 modell og með því núna orðin 62 ára. Já. Og það á þessum tíma alveg algengt að allir sem eru komnir í menntaskóla á vegum tónlistar eða tónlistarháskóla að þeir taka þátt í keppnum og auðvitað þetta var ekki auðvelt að komast út úr landinu á þessum tíma en menntamálaráðuneytið styrkti þessu sem hafa sýnt áhuga og aðalega þetta var keppni komast til útland og þannig mér var greitt ferð til Ítalíu tvisvar sinnum og skólinn átti líka í góðu sambandi við aðra skóla í Salzburg og Leningrad og Budapest og víða og við sem höfum sanna okkur sem efnilegir tónlistarmenn fyrir framtíðina okkur var stundum gefið grænt ljós, ekki alltaf en stundum var gefið grænt ljós til að komast áfram. Já. Þá samband á milli þess að þér gekk svona vel, þú vannst þessar keppnir eins og Ítalíu, samband á milli þess góða árangurstins og til dæmis að þú býrð á Íslandi í dag? Nei, ég myndi ekki segja það. Þetta var einlega ótrúlega mikið tilviljun. Það var tilviljun? Já. En þú var samt komið með þetta frelsi til þess að... Jú, ég meina, 1989 gerist það að opnast landamærin og í einu við gátum ferðast. Þangað til var þetta, það dugði ekkert að eiga vegabrif, það mátti ekkert að fara neitt. Nei. Sem meira sagt innan við Östurblocks til að fara til Ungverlands til að heimsækja fjölskyldun okkar, ég á marga fjölskyldumedlimi í Ungverlandi. Við sem bara fylla út pappíra og skrifa hvað við taka með og af hverju viljum að fara yfir landamærin. Þetta alveg óhugsanlegt fyrir núverandi kynslóð, þetta hefur verið þannig. Og þetta eins á í mörgum löndum. En hvað varst að gera 1989-90 þegar það hefur opnast leið til þess að fara annað í heiminum? Áttu eiginkonu þá? Ég var nýgiftur, kominn við bæði kona mín og ég kominn með starf í menntaskóla í Slovakíu. Eða Tékkóslóvakíu en austurhluta og lítið barn, eins árs. Og lítið barn. Og hvað gerist? Af hverju kemur Íslandin á kortið? Sko, ég átti á æskuvin sem bjó hér á Stöðvarfirði frá 87 til 90 og ákvað að flytja suður til Reykjavíkur. Og hann spurði hvort okkur nýfrelsuðu hjónum úr langar ekkert að kíkja til Íslands. Og jú, bara pröfum eitt ár, sjáum til. Það er alltaf hægt að fara heim aftur eða synda yfir hafið ef okkur líst ekki vel á. Og hafður aldrei heimsótt Ísland áður en ákast því hjónun komið með barnið og ákvaða að vera í heilt ár? Ég kíkti í nokkra daga á páskum 90 og tók marga myndir til að sína konunni minni. Já, fyrir svona fallegu myndirnar. Já, úr fermingaveislu á Stöðvarfirði og fjalla hringum firðina og auðvitað. Og já. Ég veit. Og sko, vissirðu eitthvað Ísland þegar, hvað heitir þessi vinnur þinn sem þú nefnir? Hann heitir Ferenc Utassi og hann flutti frá Íslandi 96 og núna konsul honorer Íslands í Budapest. Já, skemmtilegt.
En vissir þú eitthvað þetta land áður að þú komst hingað? Ég meina, jú, landafræði var þetta sterk líða að mér, svo mér fannst alltaf gaman að skoða kort, landakort. En jú, ég vissi að hér kalt, að hér eru eldgos stundum og jarðhræringar og jarðskjálftar. En ég vissi ekkert hversu gott fólk býr hér eða hvað býður okkur utan við að við sem sagt gerðum samning til að kenna í 2 tónlistarskólum og þjóna 4 kirkjum fyrir austan. Stöðvarfirði, Breiðdalsvík og Fáskursfirði. Þannig voru fyrstu 3 árin okkar og yndislegt tímabil. Kynntumst landinu, fólkinu og líka lærðum tungumálið. Já, það bara gengið vel. Það grunnurinn af allri íslenska okkar er fyrir austan, já. Og gekk það bara vel? Þess vegna þessi austfirski hreimur í mér. Austfirskur hreimur? Já, ekki. Ég veit það ekki, mér finnst bara að tala íslenskuna mjög vel. Það mjög auðvelt að skilja hvert einast orð sem þú segir. Og mér sýnist að tónlistin í tungumálinu sé orðin þér töm. En það held ég nú fyrir tónlistarfólk að það sé auðveldara fyrir tónlistarfólk ofta að læra tungumál heldur en annað fólk. Heldur það sé ekki rétt? Jú, ég held að það lítur að vera eitthvað mikið hjálp í því. Já. En vissirðu eitthvað íslenska tónlistar hefð eða hafði vinur þinn sagt þér að Íslendingar væru músíkalskir eða var það eitthvað svoleiðis eða skiptið það? Jú, ég vissi að frá Ferenc að söngurinn aðalmálið hér á Íslandi og hann auðvitað styrti sjálfur kór sem flutti á þessum tíma frekar óvenjulega verk eftir Godai og Bartók og svoleiðis sem sagt. En hann bjó nú ekki heldur lengra en 3 ára á Íslandi. Svo kynntumst við miklu seinna öllu þessu hinni tónlistarhefð sem hefur verið hér á Íslandi frá byrjun 19. aldar. Sem bara seinni part 19. aldar og sérstaklega byrjun 20. aldar. Já. Nú langar mig að segja þér svolítið. Já. Þegar ég ólst upp í Mývatnssveit þá var alveg sama hvaða mannfögnuður var þar, hvort það var bara skírnarveisla eða jólin eða páskar eða saumaklúpur eða hvað það var. Að þegar saman var komin hópur fólks þarna á einhverju heimili og það var til orgel, harmoníumorgel eða píanó á hverju einasta sveitaheimili. Og þegar fólk var komið saman þá var alltaf sungið áður en fólki fór heim. Það var alltaf einhver sem gat spilað annarkot eftir eyranu eða lesið nótur, íslensku ættjarðarlögin eða að það voru sungnir sálmar dægurlög, og alltaf sungið í 4 röddum og þessar 4 raddir voru mjög oft sungnar án þess að fólk færi á einhverjar æfingar. Það bara heyrði það fyrir sér hvernig var hægt að skipta þeim niður. Og það var kannski helsti vandi sumra að þeir vissi ekki, þeir skriðu svona á milli þess að vera bassar eða tenorar eða vissi ekki alveg hvort þeir ætluðu að vera allt eða sópran. En þetta finnst mér eiginlega alveg hreint eitt af því merkilegasta sem ég hef sjálfur bara upplifað við íslenska menningu. En ég hræddur að þetta sé nú svolítið á undanhaldi, heldur þetta sé ekki svolítið að hverfa því miður. Þessi svona sveita menning þar sem að Já, ég held að yngri kynslóð, ég á nú 2 uppkomna sinni, 35 og 31 árs, ég efast það að þau gátu sungu utan að dægurlög, íslensk dægurlög, þetta bara eitthvað sem hverfur hægt og rólega, ég meina, komin poptónlist, jú, lítur að vera pop og rap og alls konar, en þetta bara sama alls þar í heiminum, ég ólst upp í miklu óperettu og ungverska folklór, þjóðlaga hefst, en yngra kynslóðin þekkir það ekki heldur lengur nema einhver lítinn hluti kannski. Og sigóinamúsík sem sagt, sem var spilað á öllum veitingahúsum á sunnudögum, bara cimbalom og gypsy band, og afi minn var alveg ótrúlega hrifinn af svoleiðis tónlist, tjardasum og Já.
En sko, þegar þú flytur svo suður og þið, þá náttúrulega ferðu kannski aðeins annað umhverfi. Maður hefur svona þá tilfinningu núna að tónlistarmenn hafi kannski verið sá hópur listamanna hérðan frá Íslandi sem hafi bara gengið best í heiminum. Bara við eigum betri tónlistarmenn á alþjóðavísu heldur en rithöfunda eða myndlistarmenn eða leikskáld eða eitthvað svoleiðis. Það er mín tilfinning allavega og ég held að það séu margir sem að myndu segja það að tónlistarmennirnir okkar séu hvað svona fremst. Var það eitthvað sem að sko þú tókst eftir þegar þú ert svona farin að kenna efnilegustu nemendum Íslands á píanó og komin inn í svona hjarta tónlistar elítunar á Íslandi kannski getum við að sagt. Varstu hugsaður þau eru nú ansi flink eða er þetta bara einhver svona saga sem við erum að segja okkur að við séum eitthvað sérstök í músíkinni? Nei, þetta þessi frelsi sálar sem Íslendingar þeir búið yfir eða við búum yfir. Já, við. Þú ert við. Komin tími. Ég held að þetta hjálpar mjög mikið til að gera eitthvað sérstakt. Okay. En ég myndi ekki segja að tónlistin fremri heldur eitthvað annað. Kannski hún sýnilegri. Sýnilegri kannski, já. Að því ég meina, Arnaldur Indriðason búinn að gefa út í meira 100 mismunandi tungumálum og R þekktur og fleiri. Auðvitað leiklist getur út af tungumálinu, það kannski ekki mikið á Hollywood leikurum á Íslandi en þó. En tónlist eins og ég segi oft, þetta alþjóðlegt tungumálið og þú þarft ekki að kunna hvorki rússnesku né ensku til að spila tónlist fyrir hvar sem í heiminum og þetta hjálpar auðvitað til að vera sýnilegri og nútíminn síðastliðin 25 ára með öllu miðlum tölvu og internetinu þetta eitthvað ótrúlega mikið búm í sýnileika. Já. Mér finnst áhugavert að þú fyrir að tala frelsi þegar ég spyrði tónlist og eigum við þá auðveldara með að improvisera og skapa út af þessu frelsi, minni ægi en meiri improvisering eða hvernig birtist þetta? Þetta erfitt að útskýra. En frekar segi dæmi eftir 10-15 ára á Íslandi sem olli það að ég aftengist pínu til tónlistinni af fyrrverandi löndum mínum, sem sagt Tékklandi, Slóvakíu, Ungverjalandi. Þá kem ég aftur í sambandi við ýmis tónskáld bara aftur fyrir tilviljun og mér finnst í einu að tónlistin sem þeir skrifa mjög íhaldssam. Já. Það byggist á þessum grunni sem auðvitað ég kynntist frá Johann Sebastian og Ludwig Beethoven og Mozart og Schubert en þeir hafa ekki skrifið þetta skref til að frelsast alveg og hugsa upp á nýtt. Það vantar pínu meira persónuleika sem held ég mikið til eða oft til á Íslandi. Já, einmitt. Já. Og það getur verið tónlist sem í myndlist held ég. Já. Þannig að það ekki beint samband á milli þjóðar karaktersins í músík og þeirra verka sem að hafa helst verið skrifuð og flutt. Þetta mjög erfið spurning. Jú, ofta segja fólk sérstaklega turistar sem koma hingað þessi mikla víðáttan og þetta þú finnur fyrir frelsið þetta mjög sérstakt á Ísland. Það hlýtur að vera eitthvað áhrif. Ég hef nú ekki mikið
tengist nýsköpun þannig sér ég frumflutti mikið af nýjum verkum og mér finnst það ótrúlega mikilvægt að kynnast þessu og það tengist kannski einmitt píanóhátíðin sem nýorðin búinn. En í kennslunni minni hún mestmegnis tvíþætt. Eitt að byggja góðum gömlum grunni en síðan að leyfa nefndunum eða yngri kynslóðinni að spila binda eftir sín ein nefi. Já, einmitt. Og þetta er það sem mikilvægt, annars verður maður bara alltaf einhver svona í skordum, í kassalegur, eitthvað eins. Það þarf bæði að vera ægi og þú ert bara að spila Bach og hann gefur ekki endalaust rými til túlkunar kannski, þótt hann gefur alveg ákveðið rými og svo ertu líka með meiri færi til að það þarf að vera bæði. Já, einmitt. Sko, þú ert eftirsóttur kennari, píanókennari og þú hefur kennt mörgum frábærum tónlistarmönnum. Komst þú eitthvað nálægt Víkingi Heiðari? Já, Víkingur kom til mín 12 ára. Já. Og var í píanóbekknum mínum í tónlistarskólanum í Reykjavík í alveg 6 ár. Já, mitt. Leik mikið af flottum tónleikum og vann keppnir og svoleiðis. Og við erum góðir vinir. Já. Síðan gaman alltaf að fylgjast með hversu frábærlega gengur stráknum. Ég meina, fyrir mig þetta bara strákur. Þú átt svo litið í honum? Já, ég bara allir nemendur sem hafa lært hjá mér. Ég finna alltaf byrjandi að vera pappi þeirra. Já. Svo ég ætla ekkert að mótuga hann Óla. En jú, Víkingur er að mörguleiti svona barninn mitt líka. Já. Og ég hef tekið eftir þessu stundum nánast heilaga sambandi á milli tónlistarkennara og nemanda og sérstaklega þegar nemendur taka hlutverk sitt mjög alvarlega og setja óbúslega mikinn tíma í þetta að það verður til alveg einstakt samband. Já, maður má ekki gleyma að flytja tónlist og vinna með tónlistina eða með listin opnar sálina mjög mikið og við sem vinnum kannski daglega, kannski vikulega með nemendum sem opnast og gegnum tónlistina fyrir okkur við upplifum þeirra viðkvæmasta hluta sálar hvernig gengur ekki hvenær stundum brotna niður eftir ekki hefnaða tónleika og maður þarf bara alltaf að fylgjast með þetta mikið sálræn vinna líka, ekki bara segja til hvernig á móta tónin og einhver laglínur. Þetta er viðkvæm, brothætt og falleg vinna sem reynir á traust og trúnað. Nákvæmlega. Og með tilfinningarnar alveg ófilteraðar, bara fólk verður óbúslega berskjaldað. Jú, það gerir það, já. Og sko, það sem ég hef kynst tónlistarfólki ég treysti mig til þess að segja að þetta er gott fólk. Það er sagt að reiður maður getur ekki sungið. Já, það er. og sá sem er í tónlistinni og tekur hana alvarlega, þetta er bara, við verðum góð í gegnum tónlistin. Minnstakosti það heyrist í flutningi ef þú ert ekki í góðu skapi. Já. Mjög mikið. Og líka, maður getur ekki lært almennilega eða spila með trúfestu eða með að vera alvöru opna sig nema gefur sig allan í þetta og er tilbúin að gefa sjálfan sig inn í vinnuna. Já. Sko, það er kannski ósanngjarnt að
ég ætla að spyrja þig margra spurninga Víking Heiðar því að ég veit að fyrir ykkur kennarana þá eru allir ykkar nemendur náttúrulega ykkur dýrmætir og allt það sko. En það væri samt gaman að heyra frá þér, hvað var það sem að svona þú sást snemma gæti verið svolítið öðruvísi í honum heldur en flestum öðrum því að hann stendur jú okkur Íslendinga núna lang fremst í klassískum hljóðfærleik, það ekki rétt hjá mér? Jú, það nú auðvitað fleiri frábæri tónlistamenn en Víkingi tókst að vinna heiminn, myndi ég segja. Bara hver sem hann fer honum fagnað og það ótrúlega fallegt og stórt sem hann hefur hingað til gert og vonandi verður stjarna hans en skærari? Skærari eða bara heldur lengi upp í heiminum. Sástu það snemma þegar hann var 12 eða 14 ára? Hugsaðu, hann snillingur? Aldurinn á milli 12 og 16 alltaf mjög erfiður. Já. Og það ekki hægt að vita hvort ungi teenagerinn unga bara segja barnir ennþá 12, 13, 14 hvernig hann mett ekkur það mett ekkur kennsluna og lífið. Það getur bara alveg dæmi fyrir að þessi krakkar hætta 14, 15 og fara í eitthvað allt annað sem ekkert enn til að vera. Ég meina, hæfilegustu nemendurnir mínir hafa verið góðir í starffræði og tölvunarfræði og það læknir núna og bara ákveðun að fara í aðra áttir. Svo það var aldrei vist að Víkingur verður pianisti fyrr en svona kannski 14-15 það var komin á þann mikið flug að þetta var alveg ljóst að hér mikið talent og mikið hann mjög hæfileikaríkur alveg svo síðan hann fæddist en það þarf mikla vinnu og þolinmæði og svo margt annað sem Hann hefur sjálfur sagt að hann hefur æft mjög mikið en sko varstu snemma fannst þér snemma að hann túlkaði fallega og skildi tónlist rosalega vel? Já, það alveg klart mál. Ég var frekar ungur kennari þá. Ég meina, ég byrja að kenna 1988 og hann kemur til minn 96 held ég. 95-96 sem sagt að með 10 ára reynskennari núna veit ég eftir 40 ára að ég myndi kenna honum væntalega öðruvísi. Já. En þetta gekk nú svolítið ágætlega hjá þér. Þetta voru frábæri tímar og við báðir leggjum okkur mikið fram til að gera eitthvað fallegt og skemmtilegt og það okkur tókst það oft. Já, sennilega hefur nú Víkingur Heiðar heldur ekki tapað á því að mammans Svana og hún sjálf píanókennari. Auðvitað ekki. Nei. Og við hefum verið mjög góði kollegar við Svönu. Og þau eru að kenna saman eða ekki? Já, við gerum það ennþá. Búin að gera í 30 ár, rúmlega. Já. Mér langar aðeins að spyrja þig út í, þú nefndir píanóhátíðina sem nýja á staðinn. Það var einmitt svolítið merkilegt framtak fannst mér. Ég var sjálfur gestur á tónleikum og ég vissi ekki hvað íslensk tónskáld hefðu í rauninni hvað við ættum bara mörg íslensk tónskáld sem hafa búið til píanótónlist. Maður alltaf að heyra sömu lögin eftir sömu gömlu kallana. Já, brenniði vitar. Já, brenniði vitar. Já, auðvitað 90% af þessari píanótónlist sem á Íslandi nútíma tónlist, samtíma tónlist. Fyrstu tónskáldin hér Sveinbjörn Sveinbjörnsson eða Páll Ísólfsson byrja að starfa í byrjun 20. aldar og skrifa í síðromantískum stíl en það sem í annars staðar í heiminum komin
atónartónlist eða dodekafóni, 12-tónartónlist eftir Webern eða Berg eða Schönberg. Svo það byrja miklu seinna hér þetta tónlistarheft og sérstaklega fyrir piano. Söngurinn var á undan. En mér kom einlega bara sjálf mér óvart hversu stór þessi brunnur, þessi pianolitteratúr íslenski mikið. Þó síðustu 15 ár hef ég kynst sífellt meira og meira þessum nýjum verkum. Ég hef haldið fyrirlestra erlendis íslenska pianotónlist og frumflutt sem að sagt pianokonsert með hljómsveit eftir Jón Ásgeirsson sem var saman fyrir mig. En fyrir 20-30 árum? Nei, sá konsert frá 2011. Já, ok. Og svo fleiri og fleiri pianoverk sem hef ég kynst á sérstaklega síðustu 15-20 árum. En það ótrúlega mörg verk og til og ég held að næstum því öll íslensk tónskáld hafa minnstakosti samið eitthvað lítið fyrir piano. Og það ótrúlega gaman að kynna þessu djúpt og við ákvaðum að endurtaka hátíðina á 30 ára fresti og það verður alveg nóg að spila aftur held ég. Já, mér fannst ég heyra þarna bara tónlist sem var svolítið öðruvísi heldur en svo tónlist sem ég heyri yfirleitt og mér fannst þetta breykka svona mína skynjun og mínar hugmyndir. Ég fekk svona víðari mynd af þeirri tónlist sem búin til hér fyrir piano í þessu landi. Það var sem mjög gott við þessa hátíð. Okkur tók saman, ég þarf að nefna að ég var auðvitað ekki einna skipulagið þetta. Það Nína Margrét Grímsdóttir og Erna Vala Arnardóttir. Við vorum aðalskipulagentur hátíðarinnar. Eða vonandi eftir 3 ár tekst okkur aftur. Og við söfnum saman alveg einhverja 11 klukkutíma dagskrá sem var flutt yfir helgina, föstudag, laugardag, sunnudag með fyrirlestrum og kynningum og flutt yfir 60 pianoverk held ég á hátíðinni og það metalið romantísk pianoverk eftir Sveinbjörn en líka það nýjasta sem var til dæmis einhver frumflutningur af verki sem var bara klárað daginn fyrir held ég. Já, var það daginn fyrir? Nei, kannski. En það sem ég fannst líka svo fallegt og skemmtilegt, það var að sjá nemendur í rauninni á alls konar stigi flytja þessi verk. Við höfum kannski svolítið vanist því að þetta sé svona eigi að vera elitist og allt eigi að vera 1000% sko, en þarna var bara alls konar krakkar á alls konar stigum og allt í lagi að gera mistök og byrja aftur og bara halda áfram. Þetta kannski eitthvað sem að svona hvað var ég að segja, þetta ný hugsun í flutningi tónlistar? Nei, ég myndi ekki segja ný hugsun, en við kennarar hugsum alltaf þannig að nemendur þurfa að kynnast þessu nýju líka og þetta eitt af aðalmarkmiðum komandi hátíðarinnar eða hátíðar að þetta verður ekki bara professional og atvinnufólk sem spila hér pianotónlist á hæsta gæðaflokki heldur koma nemendum inn í þetta til að kynnast tónlistinni og pröfa sig áfram og vonandi eftir 3 ár verða ennþá fleiri nemendur taka þátt. Já. Og það náttúrulega frábært ef maður 10 eða 12 eða 14 ára sko, ef maður bara situr við hliðin á tónskáldinu sem að sandi lagið sem að manni finnst hvað fallegast og skemmtilegast að spila. Það líka bara þessi nálgun hvernig þú blandar saman, hrærir saman heimunum. Einmitt. Þetta eitt af þessum fallegum hlutum þegar tónlistir breiðast út á milli kynslóða og milli tónlistar unnenda, tónlist atvinnum fólk eða
upprunandi tónlistamenn. Einmitt. Hvaða tónlist finnst þér sjálfum skemmtilegast að spila? Þetta nú mjög erfið spurning. Að spila kannski eitthvað sem mjög pianistist. Var, og það væntanlega Chopin og Liszt uppáhaldið og svo ekki síst út af ungverskri ætt Bartók og Kodály. En einhvern veginn maður lærir að með því að bera virðingu fyrir tónskáli og líka að reyna að finna í öllu eitthvað fallegt eða eitthvað mikilvægt, merkilegt. Ég held að það mjög sjaldan á ferlum mínum sem mér fannst tónverkið leiðinlegt. Maður finnur alltaf eitthvað sem vilja koma fram fyrir hlustenda sína. Já. Ertu bæði moll- og dúrmaður eða ertu meiri mollmaður? Það fer eftir því hvernig maður vaknar. Það er dagamunur á því. Jú, það er dagamunur. Nei, þetta snýst ekkert tóntegundur enda seinni part 20. aldar þetta alveg horfin úr tónlistinni. Þetta miklu meira frjálst og tóntegundalaust og það miklu meira mikilvægara að finna sálina og fegurð í tónlistinni heldur reglur sem hvert tímabil eða hefur sett. Gefur það þér þá meira þegar þú ferð á tónleika og þér finnst píanuleikarinn eða hljómsveitin ná einhvern veginn innsta kjarna tónlistarinnar og þú kemst við tilfinningarlega, gefur það þér meira heldur en að hrífast yfir okkar færasta fólki sem að spilar hraðar en nokkur annar getur spilað? Ég meina Jútsja Vang til dæmis, eitt mest skoðað efni á internetinu, það hún að spila lögin enn hraðar heldur en flestir aðrir hafa náð að spila þau og myndavélin nær ekki fingrunum, það allt í fókus, þetta svo hratt hjá henni. Hún nú ekki eina að spila að geta að spila svona hratt. Nei. En hefur svona mikið verið í tísku núna, skilur þú? Mikið horft á hana? Kannski ekki bara núna. Þegar ég var ungur, 16, 17, 18, það var ekki til internet en það var til upptökur, hljóðupptökur og eitthvað í sjónvarpinu af og til. Og það allra fyrsta sem maður tók eftir því opnaði nótur og fylgist með nótum og það var alveg kolsvart einhverju tæknilega hlutir eftir list eða balakir eða hvað sem og það þetta fyrsta sem maður tekur eftir hvernig getur hann eða hún að spila þetta svona vel og svona nákvæmt og svona hratt. Maður heitlast af hraðanum, af tónaflóði, af styrkleiku öllu og en með aldrinum maður segir að það margt annað sem mikilvægt eða mikilvægara og ég meina Jútsja Vang alveg topp pianisti en þegar ég hlusta á hana það ekki hraðin sem heitlar mig en heldur sálin. Já. Og fegurð sem hún bara ótrúlega falleg tónleikar til dæmis í fyrsta skipti live sem ég upplifti hann að spila með Vikingi hér í Hörpu. Já, einmitt. Og það alveg magnat hvernig bæði hún og auðvitað Vikingur eru að leika fallega á hljóðfæri. Já, mér fannst það líka ótrúlega magnaðir tónleikar. Mikil dýft í þeim. Ég held þeir eru kannski pínu kommersial, pínu grunnir, en þeir voru svo djúpir og þeir voru svo fullkomnir.
Já. Og svo fóruðu þau út og þeim gekk vel, en veistu hvort þau ætla að halda þessu áfram, þessu samstarfi eitthvað, að spila fjórhend? Væntanlega, ég held að það er einhverju tónleika framundan líka hjá þeim. Þau stofna í halda áfram í Bandaríkjunum með Kanada. Já. Ef ég mann rétt. Ég hef ekki fylgst með, en þetta stendur á vefsíðu Víkings, hvar hennar spila, svo það mér finnst gaman svona opna stundum vefsíðuna, já, hann í Hamburg núna og hann í Tokyo Já. Já, við erum öll svolítið tím Víkingur, við erum óbúslega stolt af honum og finnst gaman að eiga í honum. Og ekki heldur að hann orðin áhrifavaldur fyrir yngra kynslóðina. Það eru sérstaklega margir ungir strákar sem hafa festist við að spila og komast lengra í píanónámi en áður fyrr. Einmitt, bara beint út af því að hann svo frábær fyrirmynd. Já, ég alveg viss það að þetta góð áhrif fyrir komaði kynslóð. Og svo Laufey. Laufey að gera merkilega hluti. Já. Og sko þar mikil breytt, bæði þá náttúrulega kveikir hún aðeins jazz áhuga hjá mörgum sem ekki höfðan og hvernig hún kombinerar, hvað maður segja, nútíma músík og bara það sem að ungt fólk að hugsa og með aðeins klassísku ívafi. Ég meina hún klassísk mentuð. Ég segi það sko. Hún cello. Já. Aðal hljóðfæri hennar cello. Já. En það nú að segja að hún var hjá mér í nokkuð ár. Nú var hún líka? Já, og fór í píanókeppni og vann verðlaun. Já, var það? Já. Já, þau systkini voru báðar Júnía og Laufey hjá mér í píanótími. Eru fingra... Það er mjög fyndið, það svo margir sem hafa kannski farið aðra áttir heldur bara að vera píanóleikar. Já, einmitt. Ég hef kynst þeim bara beint við hljóðfærið. En fingraför þín, þau eru víða í íslensku tónlistarlífi, heyri ég. Ég veit ekki, maður reynir alltaf að gera sitt besta við kennsluna og nefnendur og framtíðin sýnir hvað hefur hvort þetta verið til einhvers. Já, það svona sagði ég í upphafi, sko, við erum svo í kynningunni, við erum svo ótrúlega heppin við Íslandingar að hafa fengið fólk eins og þig til þess að koma hingað til Íslands, því færni ykkar var náttúrulega einhverju level sem að mjög fáir höfðu hér og sko ægin og einbeitingin og hvernig þetta, þegar sko fólk gerir ekkert annað en eitthvað eitt, þá verður náttúrulega rosalega gott í því með mikilli æfingu ef það hefur hæfileika til þess og ambisjón til þess. En við Íslendingar erum náttúrulega óbúslega mikið bara allir að gera allt og það er ekkert mörg ár síðan hver einasti Íslendingur skipti dekk eða sprakk undir bílnum og þetta það þykir sérstakt sko. Ég vil bara mjög ofta bara hringir þau í eitthvað símanúmer, það kemur einhver maður og bara skiptir ekki. Ég geri það sjálfur. Nema það varla varandi lengur í bílunum. Það er að bumpa einhverju fróðu inn í. Jú, þetta auðvitað eins og sagði báður, kannski sagði ekki, en báðir foreldrar mín eru kennarar. Já. Og ég ólst upp í miklu kennara samskiptum við bara æska minn snýst kringum skólastarfið og svoleiðis. Og ég held að þetta hefur örugglega áhrif á hvernig kemur kennslu. Þetta ekki bara starfið mitt heldur líka einhvers konar lífsgleði sem mér hefur tekist að tvinna einhvers saman að þetta líka hobbyið mitt að kenna, svo maður alltaf tilbúin að gefa meira en þarf og stundum koma góðir ávextir af því. Já, heldur betur. Bæði lífsgleði og í rauninni lífsstíl. Já. Og ef maður að vinna við það sem maður hefur rosalega áhuga á, þá finnur maður aldrei fyrir því að maður sé í vinnunni. Þá bara maður einhvern veginn í þessu flæði með öðru fólki og hugmyndu sínum. Þetta gefur mikla orku tilbaka líka. Já, rosalega orku tilbaka.
eitt sem hins vegar alveg örugt að eftir 5, 6, 7, 8 klukkutíma kennslu, píanókennslu eða stundum kammermúsík, hvað sem þá fer ég ekkert heim og kveiki ekkert útvarpinu eða sett neitt á fónin. Það bara búin að fá nóga músík yfir daginn. Já, ég trúi því. Svo þetta kemur mjög oft fyrir einhver nefnendur eða kunningar segja, hefur heyrt þetta nýjasta og svona, ég hef ekki hlustað í margar vikur og neitt annað nema mín eigin kennslu. Því maður hefur ekki endalausa orku til að meðtaka eitthvað. En þegar þú komið hausinn ofullan, ferðu þá í göngutúr eða það sund eða? Jú, bara hreyfing. Utanlandsferðir og eldhúsið. Eldhúsið líka? Og fótboltinn. Fótbolti? Já. Að horfa á þá? Horfa, já. Ég kannski fyrir gaman til að stunda. Nei, mér finnst gaman að komast í sund og Kópavogssundlaugin mín sem bestu sundlaugin á Íslandi. Hvaða sundlaug það sem? Kópavogslaugin. Kópavogslaugin? Já. Sannur Kópavogsbúi. Ég ekki að rífast við þig, en það Vesturbæjarlaugin sem best, sko. Jú, margir segja það. Sem sagt, að hreyfa mig hvort hjóla eða synda. Já. Göngutúrar, kannski ekki fjallganga, en svona bara almennt labba. Eða ferðast erlendis, eða innanlands auðvitað. Það margir að hissa hvað hef ég farið víða á Íslandi sem Íslandingar hafa ekki farið. Já. Mjóafirði, Eystra og svona sérstaka staðir út á Dalatanga. Það ekki margir sem hafa komað samt. Nei, magnar. Já. Gaman. En sko, ég ætla ekki að halda þér mikið lengur en það búið að vera ótrúlega gaman að hitta þig og gaman að spjalla við þig og gaman að fræðast þig og við getum setið dögum saman og rifjað upp áhrif þín á íslenska tónlist sem eru mikil og ég bara takk fyrir það. En sko, mér langar aðeins að nefna við því í lokin að við höfum séð þróun sem að mér finnst ekki mjög jákvæð. Mér hefur sýnst sem tónlistarskólarnir þetta sé að verða svona aðeins, þetta snúist aðeins meir pening en það gerði. Skólagjöldin séu aðeins hærri heldur en þau voru áður og mér hefur sýnst eins og að sko kannski allir krakkar fá ekki lengur tækifæri til þess að stunda nám, taka einstaklingstíma á hljóðfæri en svo var þegar ég var vitni að bara sköpun tónlistarskólans í Mývatnssveit. Hann eiginlega jafngamall mínum tónlistarferli. Ég fór snemma að spila orgel og blokkflautu og píanó og eitthvað svona og þá var þetta í rauninni þannig að það kostaði ekkert að vera í þessum tónlistarskóla sko. En núna kostar það svolítinn pening og ég tek eftir því þegar ég er á tónleikum að þetta eru oft ekkert börn sko fátækra fjölskyldna sem að spila þarna. Þetta eru oft foreldrar betur stæðra fjölskyldna með meira menningarlegt bakland sem að eru nú orðið í klassískri tónlist. Er þetta áhyggefni? Er þetta, þurfum við einhvern veginn að auka aðgengi sem flestra að þessum gæðum því að við erum sammála það að tónlistin hún gefur ekki bara einstaklingum svo rosalega mikið heldur öllu samfélaginu. Það svo mikið undir. Já, þetta svo ótrúlega mikilvægt að sem flestir komast í einhvers konar tenging við tónlist og það hefur verið ýmsar tilurinn, tónlist fyrir alla eða að færa tónlistakennslu inn í grunnskólastarfið og ýmsar hugmyndir. Ég þarf viðurkenna að síðustu 20 ár ég ekki alveg tengdur tónlistaskóla kerfinu þessu yngstu börnum. Ég kennari við MIT sem menntaskóli og tónlist og hef ég verið professor við Listaháskóla Íslands sem eiginlega orðin atvinnutónlistamenn eða varðandi atvinnutónlistamenn sem koma þangað og ég bara hef ekki hugmynd hvað kostar að hafa barn í tónlistaskóla núna. Sennilega einhver 300-400 kall eða eitthvað sluðis á ári. Ég held það. Það mikið. Það peningur. Já, það peningur auðvitað. Maður þarf að viðurkenna að
margar fjölskyldur hafa ekki efni á það. Og mér finnst maður að sjá það á tónleikum, sko. Já. Mér finnst þetta líka í íþróttum, svo það sé sagt. Sem meira sagt, já. Þegar eru 6 ára, þá eru allir með, og svo 10 árum seinna, þá er sko mikill kostnaður orðin af íþróttalífinu og öllum keppnisferðalögunum út fyrir landsteinina ef þið gengur vel og svona að þetta er allt saman einhverja elitískar fjölskyldur með sterkan efnahag. Já. Þetta er ekki nóg gott. Þetta er nú ekki, það er leitt að heyra. Já. Væntanlega þurfti ég bara að kynast betur þessu hliði tónlistar allir að starfa á sínum forsendum en kannski ætti vera einhver möguleiki til að efla þetta. Já, svona jöfnunar úrræði við þurfum meira af þeim held ég. Alveg sammála. Já, af því að sko hæfileikar getur nú verið þeir sprottið upp ekki síst, hve mörg dæmi höfum við ekki einmitt mestu snillingana sem að komi bara frá fjölskyldum þar sem pappa og mamma vissu ekkert það sem að börnin eru stórkostlega í sko. Já, það er en sko íslenska rómantíska sagan það hve margir Íslendingar kunna pínulítið að spila hljóðfæri. Hún er svo að hér hafi verið mjög góður menntamálaráðherra sem hafi bara áttað sig á því að það yrði bara að koma upp tónlistarskólum út allt Ísland og svo hafi það bara verið gert. Já. Og ég man þá tíð þegar við vorum bara eiginlega allir krakkarnir í sveitinni að læra á hljóðfæri. Það var bara þannig. Já, þegar ég flytt til Stöðvarfjarðar 1990 og var líka tónmenntakennar í grunnskóla. Það voru 70 börn. Já. 6-falt fleiri en núna. Þessi ári. Einmitt hugsaði það. Já. Þar ég man alveg nákvæmlega 59 börn voru í tónlistaskólanum hjá okkur. Wow. Sem þá vel yfir 80% ef ég reikna svona það bil. Einmitt. Og bara ýmis hljóðfæri konan mín og ég við reyndum að kenna eins mörg hljóðfæri og var hægt blokkfluttur og gítar og harmonikku og söng og alls konar en ég veit ekki hvað hefur gerst. Auðvitað það eru miklu fleiri fólksflutningar frá bæjarfélögum til Reykjavíkursvæðis. Það verið ótrúlega mikið og því miður þess minni staðir og þorpin og sveitafélög á Íslandi hafa tapað mikið á því að leggja niður frystihúsin og verslunin og allt þetta og eins og ég segi það síðast sem ég heyrði á heima á Stöðvarfirði, myndi ég segja, eru ekki nema 12 börn í grunnskólanum. Já, ég myndi hugsa það. En sko það er svolítið eins og pólitíkin hafi mist af mikilvægi listarinnar og mikilvægi skapandi greina. Og þegar er kreppa og þegar eru niðurskurður, þá er alltaf skapandi greina sem fyrst ítt út úr námskráni. Og maður er alltaf svona undrast þetta jafn mikið vegna þess að það eru listirnar, það er tónlistin sem að brúar allar brýr á milli okkar. Við erum öll eitt þegar við hlustum saman ólíkt fólk á fallega músík. Já, við þurfum bara að viðurkenna að heimurinn er miklu erfiðari núna heldur fyrir 25-30 árum. Og hvernig hægt að koma í hlutum í betra jafnvægi, það er mjög mikið áskorun. Hvort fyrir pólitíkin er bara hugsunarhátt almennings. Að við núna í þessum tölvu og internettímum allir geta sagt skoðan sínar og sumir telja það sem við sem tónlistina bara alls ekki mikilvægari heldur öryrkjamálin eða Landspítalan eða alþjóðleg samskipti Íslands á móti flóttafólki og svona en það En sá sem liggur veikur á Landspítalanum, hvað er betra fyrir hann að vera með fallega músík í eyrunum? Öryrkinn, sem að voru að tala það skildi nú aldrei vera að það væri hans besta afþreying og besta stund að vera innan fallega tónlist og
og hérna Jón Leifs hann sagði nú tónlistin sjálfur Guð almáttugur. Já. Þetta nú falleg orð. Já, það eru falleg orð. Við vonandi tekst okkur til framtíðar að finna það besta sem í okkur býr til að halda áfram. Já. En ég rætti jólin í upphafi og tónlistina og það einhvern veginn tónlistin sem setur ramman, tónlistin setur heilaleikan í mínu hjarta þegar það eru bjöllurnar, það eru klukkurnar sem hringja og svo það tónlistin og það það sem kemur mér í jólaskapið. Verður þú hér á Íslandi jólin? Já. Við verum hér með fjölskyldunni, með barnabörnum. Já. En eftir jólin ætlum að heimsækja ættingja okkar út í Tékkóslóvakíu og Ungverlandi. Já. Sem sagt, við erum, og ekki síst að ég hef starfað sem organisti í nokkuð áratug og kona mín búin að vera organisti í 30 og eitthvað ár. Þetta bara vinnutímin okkar, eða sérstaklega hennar, að fara alla messur og spila og stjórna kórum. Í fyrra voru fyrstu jólin eftir síðan 1990 sem ég var ekki á Íslandi. Nú var það. Og við stálumst út til útlanda, til foreldra minna og konuna minnar. Í heimsókn. En jólin eru mjög falleg og hátileg hér á Íslandi. Miklu meira heldur annars þar. Já, það? Já. Og fulla tónlist hjá ykkur, bara bæði á fullu? Já. Kannski minna píanóleik, það meira kór og orgelleik sem tengist jólunum. En allir kórar halda jólatónleika. Já. Peter Mate, þakka þér kærlega fyrir komuna, búið að vera mjög skemmtilegt að spjalla við þig og ég vona að hlustendur og áhorfendur upplifa það sama og ég að mér finnst ég vita miklu meira þig heldur en ég vissi áður og ég vonast til þess að fá fleiri tækifæri til þess að spjalla við þig síðar músík. Takk fyrir að bjóða mér, gaman að vera hér með ykkur. Og gleðileg jól. Takk, gleðileg jól. Allt það besta ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. En Oddný Eir mikill menningarviti og sinnir menningarmálum dyggilega hjá okkur í viku hverri. Henni fannst full ástæða til þess að ræða nýútkomna þýðingu á verðlaunabókinni Þessir helvítis karlmenn hér við Rauðaborðið. Þýðandinn sjálfur Þórdís Gísladóttir rithöfundur og Valgerður Ólafsdóttir skólasálfræðingur og rithöfundur ræddu þessa merku bók með Oddnýju. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Verið velkomin að Rauðaborðinu í bókmenntaspjall eiginlega núna þýðingar. Svona mestu, ég kom með 2 skáldkonur til mín sem eru líka þýðendur og ætla að ræða tiltekna bók. Það Þórdís Gísladóttir, skáld og rithöfundur og þýðandi og Valgerður Ólafsdóttir, skólasálfræðingur og rithöfundur og skáld kannski líka, það alltaf fyrir ykkur óljóst svona hvað að vera skáld og hvað að vera rithöfundur en við ætlum svona að ræða bók sem að Þórdís þýddi fyrir nokkrum mánuðum og kemur út núna í haust og hún heitir því hressandi nafni Þessir djöfulsins karlar og eftir Andrew Walden og dálítið svona hefur fengið mörg verðlaun og svo leiðis, hefur dálítið farið bara sigur fyrir heiminn eins og sagt það uppleggið í samræðunni en svo fyrst að ég var nú að fá ykkur hérna og ég baði nefnilega Valgerð að lesa þessa bók að þá eiginlega baði ykkur líkum að koma með svona ykkar bækur og Valgerður, þú gafst út bók sem að tengist þessari bók bara eiginlega óljóst kannski tengið óljóst sem kom út fyrir 2 árum 3 ef ég man rétt. 3 árum og heitir Konan Sverris. Já. Viltu kannski, ertu með hana, getur þú lyft henni svona upp til að... Já,
til að sýna svona áhorfendum og hlustendum. Sérst þú núna? Konana Sverris, já. Sem sjáist ekki. Einmitt. Og þig, Þórdís, bað ég nú að koma með hina bókina sem þú þýddir. Já, það er hérna Æska eftir Tove Ditlevsen sem er síðasti hluti af endurminninga þríleik Tove, en önnur bókin í þríleiknum sem að segja frá svona fyrstu fullorins árum eða eiginlega unglingsárum Tove Ditlevsen. Hina bækurnar heita Bernska og gift. Vá. Hún kom bara út núna í haust. Og allar því að þriðju líka? Þetta er þriðja sem sagt. Bernska og Æska og gift er komin. Já. En svo er eini viðbót sem hún titlaði skáldsögu en heitir Vilhelms Verelse sem að bíómynd sem margir sáu núna í haust er í raun og veru gerð eftir þar sem hún sem sagt fjallar hjónaband sitt. Þannig þetta er svona, já, tilfinningar eru svona megin þráður má segja hér og svo ertu með ljóðin þín, bók sem var að koma út, er það ekki? Hún kom út bara núna í haust líka fyrir ekkert svo lengur síðan og heitir Aðlögun, kom út í byrjun nóvember. Það er þín til hamingju með hana. Takk. Og helst myndi nú vilja fá þig bara í sérstakt svona ljóðaspjall hérna kannski á næstunni. Já, það er kannski alveg hægt. Já, en til öryggis að því tíminn er numur þá hérna væri bara gaman allavega að hafa hana með. En eigum að reyna að vinda okkur í að ræða svona eins og uppleggi var. Gunnar Smári eiginlega setti okkur þetta fyrir svona að hérna, þetta væri dálítið að því hann var þetta með seríu við Rauðaborðið hérna í haust, sko, kallmennskuna og fekk Bjarnar Karlsson prest til þess að eiginlega vera með sér og leiða, það komi hérna nokkur holl af karlmennum til að eiginlega ræða kallmennskuna út frá nokkur sjónarhornum og þannig að þessi bók kannski dálítið, já, þessi titill allavega kemur svona mjög í framhaldi af þeirri umræðu, þessi djöfulsins karlar. Myndi þið segja að hún væri fyrst og fremst kallmennsku eða? Nei, það myndi nú ekki segja, ekki þannig séð. Sko, það er náttúrulega, hérna, hún fjallar í raun og veru er þetta sagastrák sem að eignast 7 pappa á 7 árum, frá 7 til 14 ára. Og einhver leiti fjallar hún kallmennsku þannig séð að hérna, þessi kallmenn er allir ómögulegir, allir þessi pappar. Og þú veist, það er mordtilraun og það er alls konar ofbeldi og svona, já. En þetta er ekkert svona beinlínis Þetta er ekki greining að analýsa á kallmennsku? Nei, alls ekki. Þetta er bara saga þessa stráks og í raun og veru mömmans líka. Saga mömmans ekki síður. Já, mér veist þetta nú ansið sko, liggur við erfiðlesning á köflum sko, að því að maður var farin að vera kvíðaði eitthvað eins og þegar er kynntur annar maður til leiks og þá byrjaði maður bara svona hálfgjört að kvíða fyrir því að hvernig það myndi enda sko. Já, sko, það er mest svona alls konar hvernig fólk hefur tekið þessu. Ég hef bara hitt fólk sem bara fannst þetta sjúklega fyndið en fór svona gráta smáðið stundum en maður segja, konur sem hafa verið í ofbeldissambandum fannst þetta ofslega svona gefandi að lesa svona lýsingu á þessu, svona, þú veist, það er landnum liðið, það er eitthvað svona komiskur punktur í þessu öllu saman og svo er þetta náttúrulega líka bara svona þjóðfélags saga einhvers þjóðfélags sem við þekktum, þú veist, saga hippakynslóðurna sem að einhvern veginn reyndi að gera allt rétt en klúðraði eiginlega næstu í öllu, sko. Jú, en svo er þetta líka náttúrulega saga, sko, stráksins, hvernig hann verður, eða hvernig hans karlmennska verður til í þessum speglunum. Hann er náttúrulega svolítið að spegla sig í þessum vonlausu, hérna, vonbyðlum móðurinn. Mamma segir endara við hann einhvern tímann, hann verði aldrei eins og þessi menn því hann sé svo góðum tengslum við kvenlegu hliðin í sér. Einmitt, og það er þetta svolítið sárt að vera þessi strákur sem einhvern veginn má eiginlega valla vera strákur, sko, einhvern veginn, já. En hérna, mér fannst, þegar ég keypti söguna, þá fékk ég strax viðburð frá afgreiðslumanninum sem var karlkyns. Hann horfði á titilinu bara, já, byrju, okkur er þetta bara þessa bók og hvað er hún? og áðan var ég í vinnunni og sagði hérna samstarfsmanni mínum að ég væri að fara snemma úr vinnunni og sýndi hann bókina og hann sýndi að okkur alveg sömu viðbröð að hei, er þetta svona saga hvað kallar er rómulegir hérna karlkyns samstarfsmaður, sko. En nú er það náttúrulega alls ekki. Nei, sko, þetta er líka bara svo hérna góð tíðrandalýsing. Já, þetta er og að þú spurði hvort þetta væri saga karlmennsku. Mér finnst þetta nefnilega svolítið vera saga karlmennsku af því að þetta er þetta saga þessa drengs
og og hann svona uppvöxt og þegar ég var aðeins komin áleiðis í sögunni þá hitt ég unga rithöfund konu sem var líka lesana og við bara svona skiptumst á nokkrum orðum og ég var svona, já ég lesa þessa bók og hún sagði, já ég líka og hún sagði, mér finnst rosalega mikil tippilegt af henni og og ég var líka, já, af því að þá ég var svona rétt að byrja að lesa og það svona svolítið mikið af tippum en þegar ég var komin í gegn þá finnst mér það bara partur af því sem alveg frábært við þessa sögu því að þetta einhvern veginn saga stráks sem þetta bara, hann bara strákur og þetta hans bara kynveruna í honum og kynhlutverkið en líka það að vera sonur mömmu og sem á vinkonu sem að segir að það sé djöfulsins karlar. Ekki síður saga mömmunar og vinkonu hennar. Já, svo það mamman og hann þetta partur af mömmu sinni og hann segir hann líka berum orðum. Mömmur og börn eru, ég man ekki hvernig orðar hann þetta, mömmur og börn eru ein ætt og pappar önnur eða einn flokkur og það svona við og hann eða pappin, ég og þið sem að dregur upp ákveðna mynd Já, og móðurhlutverkið þetta líka bara kvenmennsku þá eða svona og líka þetta móðurhlutverkið verður það það sem að mér fannst kannski svolítið ég var eitthvað veltaði fyrir mér sjónarhornina því sjónarhornið drengsins sko og þetta óbúslega fallega svona barstlega sjónarhorn sem að tekur einmitt bara eftir við einhvern veginn, maður rifjar upp líka það hvernig þú sérð heiminn og tengsl fólks. Það gerir það svo rosalega vel og hvernig sko í fyrstu köflunum finnst mér, eins og ég las þetta fannst mér að sko, þá var einhvern veginn mynd bassins og skýr, þessi svona tæra mynd bassins og svo rödd fullorðnumannsins sem að segja söguna líka og svo eftir því sem hann eldist fannst mér, nú veit ég hvort að þú séu þetta líka svona, fannst mér sko rödd fullorðnumannsins minka af því að hann auðvitað bara orðin þroskari í lok sögunar, orðin unglingur þorpa orðin næstu fullorðin þannig að mér var svona verið svolítið svona tvískipting í fyrirhlutanum þar sem að það barnið sem svona alveg tært og svo kemur svona sögumansröddin sem er svo flott. Ekki hálfgerði samræði, ekki höfundurinn samræði við sjálfan sig. Höfundurinn eða, þetta sjálfstæðis? Sko hann segir þetta sé bara byggt mjög mikið á hans endurminningum og þetta sé í raun og veru saga hans en hann segir systkini mín muna sumt öðruvísi og sumt mundi ég ekki þannig ég bara prjónaði inn í það eitthvað út þannig að þetta eru endurminningar hans hann hefði alveg geta gert það og hann tekur reynda fram alveg að hann í mjög góðu sambandi við systkini sín og mömmu sína og þetta ekki fjölskylda sem talast ekki við en eitt þannig, mammans las bókina og kom í þessar breytingartillögur sem hann varða ekki við. Já, mamma sagði, við frekar tala þennan pappa. Nei, það var með reglu. Reglan þurfti að vera, það ekki svo að hann hefði Jú, hann hefði velti fyrir sér á einhverju mómenti hvort hann ætti að kalla manninn pappa eða hvort hann kalla hann pappa en það voru þarna einhverju menn einhverju vissi hann nú ekki einu sinni af sem mamma fór að rifja upp og einhverju menn sem hann sá sem að bara eins og þegar hún sefur hjá pappa vinar einhvers bekkjabróður hans hann ekki með því hann hefði aldrei geta hann átti aðra fjölskyldu, hann var þarna bara tilfallandi þarna eftir einhvern foreldrafund eða eitthvað svoleið sko þannig að þú veist það bara ekki með. Þetta alveg sko, þetta eiginlega skuggaleg lýsing á þessari móður, ég verð nú að segja það. Ég heiti konu bara í gær sem á nýræðisaldri, svona af heipakynslóðinu og margar vinkonur þeirri kynslóð og þær sjálfa sig mjög mikið í þessu. Og sagði reynda börnum mín átti ekki 7 pappa en þau áttu nokkra. Það svona. En fannst henni þá vera svona ég veit ekki, dómur undirliggjandi dómur? Nei. Fannst þetta svaka skemmtilegt og var svona að ræða þetta við vinkonum. En ég var svona aðeins að pæli því hvort það væri, af því að hann er fordómalaus og það er væntum þykja maður finnur það, og hún þykir væntum mömmu sín og hann skilur, þessi fullorðinn maður. Ég ekki að væri svona Nei, en mér veist að hún samt hvernig hann svona, þú veist, hún verður dálítið komisk samt, mamma. Já, það finnst mér og dálítið tragísk. Ég meina, hún verður náttúrulega svolítið svona, ég veit ekki, sem móður það var ekkert æðislegt fyrir móður að lesa svona lýsingu sonarins á
Já, hún las þetta alveg og bara, þú veist. Já, hún er alltaf fyndin. Bara hrest týpa. Hún fyndin týpar, bæði, já, svona ofsalega vandvirk og áhyggjufull og reyna alltaf að passa börnin sín voðalega vel og með ekki fá... Senda hann í Valdorfskóla og má alls ekki drekka eitthvað góðstrykki með sykri og má ekki borða nammi með litarefnum. Einmitt. Það er bara svo vant fyrir hann. Já. Og með heimaprjónum fötum og svona. Já, jurtalitað og allt, já. En hennar svona, má segja, svo við slettum nú hérna sálfræðilegu lingó í hennar svona meðvirkni, má segja, er ekki, gagnvart þessum köllum. Hún nær ekki að vernda fyrir henni. Já, sko hún allavega nær ekki að vernda sjálfa sig og þar finnst mér vera svona saga margra kvenna sem er alltaf að reyna að bjarga einhverjum, eins og þú veist, manni sem er í grunninn, maður sér alveg á þetta sympatísku maður, en hann er náttúrulega bara ofbeldismadur og bara í einhverjum miklum vandræðum. En það sem mér fannst sko, þegar ég var að þýða, þá náttúrulega mæti maður bókinni svolítið öðruvísa, því maður er bara svona eins og maður sé að þræða einhverja perlur upp á þráð, af því þú veist, maður er alltaf að hugsa orðin og svona, og svo hugsunin náttúrulega líka að hann er ekki, og náttúrulega hugsa þetta upp á þetta, sko, hann er ekki að nota eitthvað tungutak sem við sjáum svo mikið í bókmenntum núna sem er tungutak einhverja fræða, þú veist, fíkni fræða eða, þú veist, ef maður les bókmenntir, já, áfallafræða, eitthvað svolítið, hann er bara ekkert þar og hann segir það sjálfur, hlustaði eitthvað podcast þátt daginn við hann, þar sem hann hefur aldrei farið einhverja þerapíu eða meðferð, þú veist, maður getum hugsað þetta eins og, þú veist, bókmenntir maður les, hérna, bókmenntir Vesturlanda síðustu 100 árin, þú veist, það er hvað ég var að segja, Guð og Freud og svo kom einhver fíknifræði svona sem var einfald þetta og hann er ekki, þú veist hann er ekki því lingói. Nei, og þú veist, þetta er nefnilega tungutak sem mér er mjög framandi, ég þekki ekki 12 spora umræðu sem að mjög margir ég er að reyna að átta mig stundum á því, hvað eru þau að tala? Hvað, þú veist, maður heyrir eitthvað svona hann með svo mikið daddy issues eitthvað, þú veist, og maður bara, hvað er það? Og mér finnst sko fólk nota þetta svo mikið og þú veist, ég er engin sérfræðingur í Freud en ég er svona betur að mér í honum af því að hann hefur verið notaður svo mikið til að greina bókmyndir en er svolítið dottin út. Já, þetta er kynslóðabundið. Já, en þetta tungutak er komið inn í málið alveg. Já, alveg, og inn í bókmyndir. Og inn í bókmyndir. Og maður sem svona eldri, þá hugsa maður með sér, var ekki, bætir það eitthvað að smetla þessari greiningu eða þessu orði eða hefði það kannski bara verið betra að sína það, sko. Já. En maður getur ekki dæmt, það fer alltaf eftir bara kontekstu, sko. Hann er aldrei að hugsa eitthvað, þú veist, eitthvað sjálf og eitthvað bælingu og eitthvað svona, þú veist, það er bara ekkert. En hann segir sjálfur, og maður sér það alveg, ég meina maðurinn sem skrifur þessa sögu er að nálgast 50. Og hann sagði það sjálfur í bara einhverju viðtali í sænskum bókmenntaþætti að hann hefði náttúrulega skrifað allt öðra sögu þegar hann var 25 ára. Þú veist, hann lætur tíman vinna með sér. Og það er það sem ég var að reyna að koma orðum að áðan, með þessi sögumannsröddin sem er einhvern veginn þarna svona aðeins vitrari hérna, en samt nær hann að segja koma rödd bassins á framfæri sem ég er svo skemmtilegt. Hérna, en án þess að nota þessi orð þá er hann samt að rekja sögu og svona vinna úr og reynslu sinni og foreldra sinna þannig að þetta púslast saman úr verður eitthvað sem fólk með allt en án þess að hann hafi einhvern veginn gengist inn á einhver svona sjálfshjálparfræði eða eitthvað svoleiðis, finnst mér. En svo getur alltaf verið samt, ég er að hugsa það sko, með viðtöl í kringum bækur, að þú veist þau eru oft gert ráð fyrir því að viðtölu séu þá bara alveg sannleikurinn sko, en ég meina viðtölin geta náttúrulega líka verið svona á þessu mörkum, þar að segja ákveðið stíl, sko, þannig að það getur vel verið að svona höfundur sé búin að kynna sér og hafi gengist undir sálgreiningu og unnið mikla sem kallast sjálfsvinnu, það er eitt sem hann eða farið meðferð og verið 12 spor, þekkir til alls þessa, en vil ég ekki einhvern veginn sko smætta frásökunna niður í það, ekki einu sinni í viðtali sko. Það getur vel verið að sé að ljúga því hann hafi aldrei bara velt þessu fyrir sér, en hann segir það alveg fullum fjöldum, bara hann hafi bara einhvern veginn gert hlutin öðruvísi.
En þannig já, en það allavega, sko, ég bara velti fyrir mig líka því að þessi bók hefur slegið svo mikið í gegn og er að koma út allan heim, hún er rosalega, hún er búin að vera í fyrsta sæti í norska bóksölulistanum, ég daginn, og svo er hún bara að koma út og það er að koma bíómynd. Þannig að þá maður hugsa svona, þetta er svona meira svona sammannleg reynsla sem hver getur einhvern veginn túlkað út frá sjálfum sér og eitthvað svona, já, án þess að hún sé á einhverjum svona, hún sé nú einhverju braut, svona beinlínis, einhverju svona meðferðar braut. Þetta sammannlega, mann finnst það vera mest, sko, að þetta er bara þetta er einhvern veginn lýsing bars eða lýsing þá manns á barni eða svoleiðis, já, á því hvernig það sem kemur fyrir hann kemur honum fyrir sjónir og það er ekki þetta komiska að hlims ofbeldismenninir bara koma inn á sviðið bara sem sko skemmtilegir og flottir eða sniðugir eða áhugaverðir geta verið eða hálf svona ógnarlegir og eitthvað svona sko og sá sem honum líst best á mamman hefur ekki áhuga á honum. Nei. Þannig að einmitt. Þannig að þetta er svona það sem allir þekkja bara hvernig, ef það rifja upp hvernig það sem síðan minn veruleiki, hvernig kom það mér fyrir sjónir sko versus það sem ég síðan eiginlega fattaði að hefði verið í gangi sko. Er þetta ekki svona þetta rosalega skáldlega furðulega sem margir Jú, lesandinn líka oft svona skilur aðeins betur en hann bara því hann er barn, þú veist hvað er í gangi sko. Það er náttúrulega eitt sko en mér finnst það bara, það er eitthvað svona lúmskur húmor í þessu og við sem erum svona 90s týpur munum bara eftir sem mörgu og hugmyndum sem voru í gangi. Ég tengdi, sko, nú er hann, ég flett upp hvað hann er gamall, hann er fæddur 76, ég er fæddur 77 og ég þekkti, ég bara svona fann mig mjög, ég ólst að hluta til upp í Danmörku, þetta er náttúrulega Svíþjóð, það er ekki langt á milli, já, ég þekkti þetta mjög vel, mjög margt, bara svona smáatriði, þó hann dregur upp svona litla myndir og þær eru bara alveg sannar, En það er líka eitthvað sem hefur nú tekist vel í þýðingunni, við erum hrósa þér fyrir góða þýðingu, það kemur ekki þetta óvart, að það er svona, mann finnst tónnin vera líka svo sannur einhvern veginn, það er svona... Já, mér fannst nefnilega, það var svona smá áskorun, ég þurfti bara alltaf að hugsa svona að það er rödd, ég heyr alltaf svona rödd í bókum. Já, er það? Það er svolítið svona, mér finnst það er einhver rödd annað, bara, maður getur lesið Strindberg, þar er einhver klikur rödd, svo, þú veist, Tói Ditlevsen með einhver ákveðna rödd. Og heyrur hana svona í höfður? Ég heyr hana, kannski ekki alveg beint, en það er eitthvað svona, kannski ég geti líst því sem heyrn. Mér finnst svona, þú veist, það er eitthvað svona tónn sem maður reynir að ná. Og finnst þið þá hjálpa kannski einmitt að hlusta á eitthvað podcast með höfundunum eða getur það ég vil bara trufla? Nei, ég ger það svona, þú veist, ef það er á laus og ég er svo heppin, eða svona, þú veist, Andri Valdin er til dæmis með vikulegt podcast með vinkonu sinni, þar sem hann er að spjalla þau spjalla svona samanlega reynslu sína og svo bara allt sem er í gangi núna og eitthvað svona þannig að mann finnst maður svolítið svona þekkjan þannig séð, en ég þekkja hann ekkert persónulega en hann kemur á bókmyndahátíð í næsta haust næsta vor, til Íslands, apríl. Já, spennandi. Fylgjast með honum. En þú náttúrulega hefur unnið sem skólasálfræðingur. Já. Þannig að þú kannski hefur líka lesið þetta sem svona fagmanneski eða hvað svona, já, ég bara svona veruleiki, að því að við erum svolítið núna búin að vera mikið í haust að tala um sko veruleiki barna og svona kvíði og geð heilsa barna. Ég bara síðast í morgun hugsaði ég einhvern veginn, já, og þá var ég í vinnunni og hafði verið eitthvað pæli einhverjum krökkum og þetta er þessi saga líka um strák og bara vináttu stráka og ég gat alveg speklað hans vináttu í bara einmitt svona einhverjum samskiptum sem ég tók eftir bara í dag, þið veitir. Þannig mjög svona, já, það er svo margt í sögunni. Það er þessi saga hans, það er saga mömmunar og það er einhvern vináttan við þessa vini sem eru nefndir nokkurir sko. Og já. Og svo kemur, já, þess að mjög falleg lýsing fyrst mér og vináttu stráka í þessari bók. Já, mjög falleg lýsing. Lítilla stráka. En svo náttúrulega saga pappa hans er hann í bakgrunni sem kemur sko, það er einhverju flóttamenn og sem að, þú veist, amman spýr einhvers þar í Ameríku, pappans hefur verið á flótta á einhverju
afans faldi sig í stríðinu, það er alls konar svona hluti sem komið inn á. Rosalega, já, áhugaverð saga en hann samt með hann með rangasögu af pappa sínum sem indjána, þannig að hann var í raun fyrir vonbrigðum sem líka svona ævintýralegur pappi sem svo ekki ævintýralegur en hann það samt. Já, þetta með uppruna sögurnar, hvað mikilvægt að vita og hvað þarf að vita mynd búa til einhverja góðsagnir eða í kringum svona uppruna hvers og eins og það verður að segja þessi, honum tekst vel að ná eiginlega fara yfir ýmis svið, sko. Og einhvern veginn hvernig svona líka, sko, hvað nú ég hætti svara spurningunum sem þú spurðir hann með skólasálfræðingin og það, en jú, kannski. en með hvað ég ætlaði að segja ekki þegar, nú datt á mér, með vináttu stráka, nei, nú ég búin, ég glemdi því, það kemur kannski eftir. Já, jú, mér fannst þú svara spurningunni, sko, með að þú raunverulega lestur þessari bókar gaf þér einhvers konar sjónarhorn bara þegar þú ert að umgangast krakka og drengi kannski sérstaklega. Já, einmitt, akkurat. Já, það náttúrulega mikið, ég meina það sem þú hefur mikla reynslu af því og ert fagmanneskja að bókmenntaverk virkilega geti svona komið alveg nýtt sjónarhorn. Já, mér langar líka bara allir strákar sér þekki lesa þessa sögu, sko. Þetta er frábær og kallar. Þetta já, þó að titillinn mögulega fæli einhverja frá allan með viðbröðun, sko. En svona með, eins og í þessari bók mjög mikill svona, í mörgum sænskum bókum, mikill svona stjættavingil. Maður sér, og hann gerir sér á einhvern hátt mjög mikið grein fyrir. Þau eru bara mjög fátæk. Þú veist, á tímabili býr hann einn hann býr svo lítill íbúð með mömmu sinna systkina, geta eiginlega ekkert komið heimsókn. Þau búa bara í einhverjum hálfgerðum skáp. Mammans, það er ekki að loft út eða neitt. Hún þarf að búa til trekk. Já, hún þarf að búa til gegnum trekk með bara vesenni, sko, ef hún ætlar að því henni finnst mjög gaman að lofta út. Hún fyrir dragsú. Já, mitt. Þannig að og þetta er við erum ekki vöni eins mikið í íslenskum bókmyndum, þetta er líka í Tove Ditlevsen sem að því mér Íslendingar við erum kannski bara við erum öll komin úr sveit, það er mjög mikil stjættamönnur á Íslandi og en við erum öll það er mjög lítið borgarastjætt gömul og eitthvað svona. En það er ekki oft til umræðu beinlínis, en þarna er þetta alveg til enda, hann er mjög meðvitaður. Og Svíar eru svona meðvitaður það er bara, þú veist, og bara á Norðurlöndunum er allt annað, það eru fólki með ættanöfn sem að afhjúpa að þú kemur einhvers staðar frá og hann eins og þegar hann býr tíma hjá móðust, það er búin tíma þau eru einhvers staðar á milli hús og þau eru stundum beinlínis á hálfgerðum vergangi, þau eru bara alltaf vini eða fjölskyldu, einhvern sem geta flutt inn hjá og þau eru á sófanum hjá vinkunum ömmunar. Mamman er náttúrulega ansið góð í að gera svona gott úr og gerir gott úr og þau flytja og svo flytja þau inn til systur mömmunar sem að býr í einhverju 6 herbergja íbúð í Stokkólmi og þú veist, það eru langar símasnúrur og henni staða er svona sterkar en maður finnur það, en svo áttum við samt á því að og þó hún er samt svona dagmamma einmitt, það er svona, en það er svona, það er alltaf þessi svona það er svona maður átt að sjá því að þú veist, það er fátækt hjá þeim, hann sækir í til dæmis að vera heimi á vini sínum þar sem foreldrarnir eru kennarar og hafa það svona betra og það er pláss fyrir hann og hann fær að koma með þeim í sumarfrí. Þetta er eiginlega svona, það er svona nokkrar senur sem einmitt maður bara, með svona, einmitt, ekki bara þetta með pappan og þessa erfiðu fósturfeður, heldur þetta svona hans status, hvað hann er einhvern veginn svona, hann hefur ekki upp á mikið að bjóða einmitt vinum sínum og en er að reyna svona að finna sér sína sérstöðu og þannig að það er nú svolítið svona sár virkilega þráður finnst mér í bókinni. Já, líka hvað hann bara finnur til svona mikils vannmáttar líka, hann finnur til ábyrgð gagnvart mömmu sinni en næri einhvern veginn, svo er það samt systirin sem bjargar henni og hann er einhvern veginn svo, hann er svo bjargarlaus oft, sko. Bara viðkvæmur. En það er einmitt ekki líka sambandi í þessu sögu, er þetta systkinasamband sem er svo skemmtilegt. Einmitt, það systir hans er svo mikill húmoristi. Litla systirinn, hún bjargar öllu. Þau gera gís að öllu, þau herma eftir pappa hennar sem er stjúpappa hans. Þeim tekst einhvern veginn að sjá
það komiska í fullandi fólki og það En er það ekki líka svolítið svona óðurinn til skáldskaparins? Já, kannski, það er líka eitthvað svona leið til að lifa af, held ég, að barn getur hort á foreldrana, þú getur hort á fullari fólk svona utanfrá og bara vá hvað þau eru skrítin. Nú man ég hvað ætlaði að segja á þann. Eitt af því sem er svo heillandi í sögunni er heimur barnana sem er bara aðgreindur frá heimi fullorðina, bæði systkina heimurinn og vina heimurinn og já, og sem er jákvætt ekki aðgreindur í neikvæðum skilningi. Nei, þau bara eiga sína veröld sko, og það er svona mjög heillandi, jákvætt, já. En mér fannst að vera svolítið líka samt vera svona það er heimur, eða ég veit ekki eins og sem höfundar þá kannski maður alltaf pínlítið að svona búa þann heim þann til finnst mér sko, þú veist þar sem maður En mann verður líka ljóst að heimur barnana er líka flókin og erfiðari og svona ljótari heldur en kannski fullorðnir vilja endilega horfast í augu við sko. Það er alveg þannig senur líka. Þannig að, já, það er margt í þessari bók, það er rosalega margt í þessari bók nefnilega. En bókin þín sem var nú ansi mögnuð og hún þá var nú margir sem lásu hana einmitt til þess að og fannst hún tala inn í svona aðstæður, þú bæði kannski ert að tala mjög svona nokkur tiltekin vandamáli eða svoleiðis, svona er það ekki má segja, þar er hún líka söknuður eftir föður og og svona einhvers konar ofbeldissamband er það ekki, eða hjónaband sem fer í rúst og svona einhvers konar uppgjör og þannig. Já, svona eitthvað sem fylgir fólki. Já, það er nú get ég ekki hægt að tala þessa djöfisins karla. Það er náttúrulega eitt enn sem að hann spinnur svona líka, einhvern veginn maður átt að segja á því að aðstæður mömmunar er einhvern veginn svona einhver endurtekning, saga sem endurtekur sig, saga hans er saga föður hans sem er að endurtaka sig, já. Og þannig er það líka í Konuna Sverris. Í bókinni þinni, Konuna Sverris fannst mér, það er líst svona stigvaxandi ofbeldi sem að svona vex sko, en í þessari bók meira sko þá vex ofbeldið, en mamman kemur sér út úr því, en fer alltaf í sama farið aftur. Já, fer alltaf í sama farið. Þú veist, hún kemur sér út, en hún finnur sér nýjar típur, það er allt, og þeir eru gjör ólíkir, en ofbeldi byrjar smám saman. Móður hefur greinilega ekki verið í nógu mikilli sjálfsvinnu. Hún er bara svo góð. Já, ég held það. Hún er að bjarga. Já, hann er svo góður en veikur. Til dæmis, það er einn. Hann er veikur en hann er góður og hann endurtekur það. Strákur, hann er góður en veikur. En það sem mér fannst vera vel af sér vikið á þess að ég sé minni dóm hérna eins og í þinni bók, að því að þú ert sálfræðingur og hefur sem sagt, þú hefur nú þýtt líka sálfræðibók. Já, eina sjálfshjálparbók. Skrifa líka eina kennslubók í sálfræði, já. Hvað heit þessa bækur? Bara Gania? Já, fyrir 7 árum held ég kom út kennslubókin Sálfræði daglegs lífs sem við endur útgáfum síðan núna bara í haust, lagfærðum hana og kennarhandbók með, en sjálfshjálparbókin heitir af hverju er enginn sagt mér þetta fyrr, gefin út af Benedikt, ég var nú bara ráðin í að þýða hana svona já og hún er bara þetta er mikill bestseller. En ég þekkti hann ekki áður en ég fór að þýða hana sko. Ég er ekki að það búin að lesa hana, en mér finnst virkilega að maður þurfa að lesa hana til þess að kannski endurtaka sig síður en að því sem sagt, að því að þú hefur þessa reynslu og þá fannst mér ansi vel af því viki að geta farið inn á svona sálfræðilegt svið sem þú gerir í þinni skáldsögu, fyrstu skáldsögu. En án þess að maður hefði eitthvað á tilfinninguna að þú værir að messa yfir mann einhverju sálfræði speki sko. Þú veist, já, gott að heyra það. Ég man samt mjög vel að í gagnrýni ég ítrekka að tala svona sálfræðilegar skýringar sem svona bókmyndafræðingar nefndu það svona sem kannski ákveðnilöst eða svona eitthvað svona, en já, ég veit það ekki. Ég held að sumir hefur komið auga á eitthvað svona skín í gegn einhver sálfræðingur hann. Jú, en þá kannski er það með til byrja, ef það er sálfræðingur sem skrifar, akkur má það ekki skína í gegn, en það ekki einmitt bara mjög gjöfult að fá það í gegn í textanum. En ég vildi einmitt sína en ekki segja, sko, það var svona að þú nefndir það áðan, hvort að það var ekki rétta leiðin. Já, ég bara veit það, ég þannig að fer eftir bara. Já, mér finnst það allavega skemmtilegri. Já, Þórdís fór að segja að þetta væri algengt að segja það ekki,
maður getur kannski valla dæmt um hvort það í öllum tilfellum betra sko. Nei, maður veit ekki, það sjálfsagt bara bæði betra sko. Bæði betra en að það verður ekki bara eins og alltaf, það verður að ganga upp innan tilraunarinnar sko. Þannig að kannski einhver bók sem er bara alltaf að nefna einhverjar og þá það eiginlega bara maður er bara einhvern veginn að ganga inn í hennan heim og kaupa hann og þessi allavega, hann gerir það ekki og svo ert þú með þína. En Tófi, viltu segja okkur hvað vikið? Já, þetta sem sagt Tófi Ditlevsen skrifaði endurminningaþríleik sem heitir Bernska og Æska og Gift sem að lýsa bara uppvexti hennar á Vesturbrú og síðan hvernig hún fer inn í hjónaband og verður síðan eiturlyfja neytandi. Þetta svona lýsing sem saga konu sem elst upp í verkamannahverfi á Vesturbrú í Kaupmannahöfn hjá mamma hennar er húsmóður og pappa hennar er verkamaður sem að vinna svona ýmiss konar verkamannavinnu sem er bara svona mjög slítandi og erfið og hún eiginlega sko hennar bara líf snýst það frá upphafi að hún vill skrifa, hann langar að vera skáld og byrjar að skrifa ljóð þegar hún er bara barn en það engin flötur á því pappina segir bara konu getur ekki verið skáld og mamma hennar vill bara giftist og þetta er bara saga þeirra fjölskyldu fólksins þarna á Vesturbrú sem þetta er svona skemmtilegt og líflegt hverfi fullt af fólki og svo hvernig hún kemst út úr þessu smám saman með því að giftast 55 ára gömlum ritstjóra sem að gefur hann út á endanum. Síðan er hennar saga þarna á bakvið sem er mjög flókin og henni fannst hún aldrei viðurkennd af bókmenntaelitinu sem var rétt þannig séð, hún kallarnir tók hann aldrei upp á sína arma og hún var aldrei viðurkennd svona akademist og endaði með því að fyrirfara sér 56 ára minnum hún hafa verið. Já. En finnst ykkur ekki mikilvægt að fyrir íslenska bókmenntir að fá þessa rattir inn, hugsið ykkur sko í þýðingum. Jú. Það er eiginlega alveg rosalega gott að mega segjum sem svo að því nú sjáum við þræði frá bókinni þinni Konan Sverris og yfir í Tófi og Andrjú Valden. Það eru nokkri þræðir og það er dálítið svona, getur verið ríkulegt að lesa það saman eða svoleiðis og þannig að það er eiginlega maður hugsa bara finnst ykkur vera nógu mikið gert af því að þýða? Nei, það er aldrei gert nógu mikið af því en ég held til mig sem með Tófi hún á svona endurreisnar tímabil núna bara vegna þess að bækurnar voru þýddar og gefnar út í Penguin Classics fyrir bara 2-3 árum eitthvað svoleiðis og New York Times kaus þannig 10 bestu bókum, þýddu bókum ársins í Bandaríkjunum og ég held að það sé af því að hún var alltaf vinsæleg í Danmörku og lesin náttúrulega af Dönum og náði þar lása konur en hennar tími er bara svo mikið komin núna í þessu samfélagi sem við búum í. Hún er að tala um ólögleg þungunarof að því að það var bannað að láta fjarlæga fóstur. Hún er að tala um heimilisofbeldi og þetta var bara þegar Gift kom út 1971 á íslensku og þá var gagnrýni í Mogganum sem sagði bara að þetta væri sensasjonalismi, ég held bara að það hafi verið orðið sem Jóhann Hjálmarsson notaði. Já. Sem segir ýmislegt sko. Já, hún kom út 1971, já, einmitt. En segði mér sko, nú er ég búin að spyrja hvort þú finnst ekki mikilvægt að svolítið hlaðið spurning að þýða bókmyndir og vera með svona, mér finnst alltaf lítið einhvern veginn að vera með samræð að við séum að ræða sko erlendar þýddarbækur og íslenskar samtímabækur saman einhvern veginn, þetta er alltaf tilraun til þess svona en mér finnst einhvern veginn sjá þræðina sem að svona flækjast saman og passa saman. Já, og hvernig við erum náttúrulega hluti á þessu. Einmitt. En þá vil ég að spyrja svona ein spurninga, við hefum nú ekki mikið tíma en dálítið þunglamaleg spurning svona að þú tala um Tófi og kalla heiminn og svo erum við með þennan titil þessir helvit djöfursins kallar og þeir eru 2 skáldkonur þá hlýtur að koma spurning eitthvað það hvernig ykkur finnst að vera skrifandi konur í svona karla eða menningu sem kannski hefur verið mótuð dálítið af feðraveldinu eða þannig. Finnið þið fyrir því eitthvað svona?
Ég held að ég var svolítið erfitt með að svara þessu, ég er bara ekki nógu reyndur höfundur, sko. Ég veit það náttúrulega ekki, en ég held að kannski mitt svar að það kannski alveg ástæða fyrir því ég gáði fyrstu bókinni 45 ára. Konur gera það stundum. Já, það kannski, ég er auðvitað til þeim hópa líka. Kannski kemur eitthvað meira. Það verður bara komið ljós. Það er eitt, sko, konur gefa oft út seinna og svo, sko, mann hefur svo sem ekki samanburð, en ég held að það er allavega þannig að maður getur hórt til dæmis á metsölulistana, ég er mjög mikil hausatalninga manneskja og það er oft þannig að bækur eftir kalla mér finnst það alltaf að vera fleiri á metsölulistunum, ég vona að sé að breytast núna, ég hef ekki talið neitt núna hérna í þessu bókaflóði, en það var meira sér þannig held ég 2021 að á metsölubóka metsölulista barnabóka bara 9 af 10 voru kallar, fólk tekur meiri, ég held að fólk tæki bókum eftir kalla öðruvísi. Kona skrifar bók, svona samtíma bókum eitthvað fólk sem er bara ungt og á kaffihúsum að gera eitthvað svona, það sem ungt fólk gerir þá er það eitthvað svona tjekklit að kona skrifar það. Karlar skrifa skáldsögur. Getum bara tekið, ég vil ekki teka íslensk dæmi af því það er svo gildislað, en ég menn við getum tekið Nick Hornby, ef hann var að hefði skrifað bara svona About a Boy sem kona, þá væri það flokka sem einhvers konar, eða margar hans bækur, kannski, sem eru frábærar, ég held upp á það, sko. Og konur eru kannski bara stundum alls ekkert skálda, því það er skrifa bara í fyrstu persónu, eru örugglega bara ekkert að skálda. Það eru örugglega bara, og ég man eftir umræði fyrir nokkrum árum, þar sem að, ég man ekki hvaða höfundar það voru, 3 kvenkins höfundar, sem voru bara í útvarpinu að tala þetta einmitt, bara sko viðhorf til skáldskapar kvenna og að þær séu kannski bara að skrifa satt og því alls ekki skáld. Og svo er til margar rannsóknir karla að lesa bækur eftir kalla. Það er bara þannig, konur lesa bækur eftir konur og kalla og það sama um stelpu, þú veist, strákar lesa strákabækur, stelpur lesa stelpu og strákabækur, ég segi svona, þú veist. Ég neyjist í kvenna bókmyndalega séð og nenni ofta ekkert að lesa kalla bækur og skammast mér pínu fyrir það því ég bara konur skrifa miklu betri bækur og byrja á þessu og var svona þetta er eftir kall og tippalyktin sem nefndi á það sem að ungas konan nefndi líka truflaði mig fyrst en svo er ég bara mjög hrifin af þessar bók sko einmitt af því hún er eftir kallmann og einmitt út af tippalyktinni. Það vestu var hún make a sense sko, það er make a sense fælast frá út af titlinum en ég hef mikið en ég ofta þess að það er ekki bara þetta að gefa út bækur þú veist, hversu seint þú gefur út og allt svoleið, þetta hefur náttúrulega breyst heilmikið, maður segja, en það er líka bara þetta að skona hvernig þú lítur á framan og hvernig aðrir líta á hvort það sé sjálfsagt að virkilega vinna í framanum og áframhaldinu og svoleiði sko og svona statusinn sem að fólk fær í það er sjálfsagt á svolítið mikið eftir að vinna í því í okkar menningu. Já, sko. Það á örugglega eftir að það er svona, það er náttúrulega við vitum það öll að kallar mæta alltaf með nokkur svona aukastig bara út í samfélagið. Það er bara þannig. Ég er með eina litla sögu sem mér finnst fyndin á ég að segja hana svona litlar og stóra bækur og svona. Þegar að Kona Sverris kom út að þá fórum við í myndatöku höfundur hjá Benedikt og ég mætti honum Friðgeir Einarsinni þar sem hann var að koma myndatökun og ég var að fara í við könnuðumst við hvort annað bara frá fornum færi og hann heilsaði mér, nei þú hér og ég já, ertu með bók og ég já og hann er auðvitað mjög fyndin maður það skal tekið fram svona sem formáli skemmtilegur og hann segi já, og er það lítil bók? Já, svona svolítið. Er það pínu lítil bók? Já. Svo sagði ég, en þín? Nei, hún er stór. Hvað heitir hún? Stór fiskur. Mér fannst þetta fyndið og eitthvað svo, svo vorum við að tala um Ólöfu frá Hlöðum og litla kvæðakverið og myndmálsmæðarinnar. En allavega, þetta var svona eins og pínu lítill skets sem að bara láfið eins og hann hefði bara
búið þetta til, hann Friðgeir, hann hérna. Hann alltaf bjóða til. Já. Þetta er verið skett, sko. Já. En hérna, erum með stóra spurningar, kæra þakki fyrir að koma í spjalli hérna við Rauðaborðið. Útgangspunkturinn var þessi bók, þessir djöfulsins kallar eftir Andrew Walden, en við rættum líka tengslin við Tove Ditlevsen og konuna Sverris. Og svo náðum við nú ekkert alveg að tala ljóðin, sko, þannig að ef þú væri til að koma aftur Þetta er svo lítið fjöld. Þetta er svo lítil Fyrirgeðu lítil ræðið. Já, svo lítil bók. Hér er Valgerður Ólafsdóttir, skólasálfræðingur og rithöfundur, Þórdís Gísladóttir, rithöfundur, skáld og þýðandi þessari bókar. Kæra þakki fyrir að koma í spjall í Rauðaborðið. Takk sem er leiðis. En við förum ekki langt, við höldum eiginlega áfram að tala þýðingar og mikilvægi þýðinga út frá öðru sjónarhorni og í öðru samhengi og samfélagið heild. Allt það besta er ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Nú, Þórir Jónsson Hraundal, hann er lektor í Mið-Austurlandafræðum og arabísku við Mála- og menningadeild Háskóla Íslands. Hann kom hér að þessu borði og gerði við okkur einhver stærstu tíðindi síðari tíma kemur að erlendu stjórnarfari, fall Assads í Sýrlandi. Hvers má nú vænta spurningin sem margir spyrja. María Lilja tekur við. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Komið sæl og blessuð og verið hjartalega velkomin hér aftur að Rauðaborðinu. Að Radio Gaza, það hjá mér góður gestur, Þórir Hraundal, prófessor í Háskóla Íslands og lektor við Mið-Austurlandadeildina, ekki rétt? Já, verður velkomin. Takk fyrir því. Við höfum verið að fjalla svona jafnt og þétt málefni Mið-Austurlanda, svolítið svona með og fókuspunktin þarna á Gaza í þjóðarmorðinu og ég spyrði beint út hvað að frétta bara. Já, eða hvað ekki að frétta? Hvað ekki að frétta? Fókusin farið farið yfir á Sýrland allverulega þessi síðustu daga að sjálfsögðu og þá það náttúrulega til að sjá hvað auðvelt fyrir ástand eins og að Gaza að bara hverfa úr fréttum eða með við alvarleika málsins þar þá var einhvern veginn þá var allir fókus komin yfir á Sýrland og auðvitað maður fylgist með þá áttar maður sig því að það er engin það er engin brems á því hvað Ísrael að gera á Gaza það eru tugir morða á hverjum degi, hverjum sólarhring þannig þeir halda áfram sínum aðgerðum þar eins og ekkert hafi skorist og þeir eru þetta bara á mörgum vígstöðum eins og fram hefur komið á undanförnum vikum og mánuðum þannig að já, það er kannski svolítið það sem er að frétta. Já, og svo kannski fá að spyrja það aðeins úti í Sýrland. Nú er þetta svona fyrir bara hinum almennu borgara ofboðslega flókið. Það eru margir hópar og það verðist einhvern veginn, það er mikil upplýsinga óreiða svona það hver með hverjum og hvað eru Bandaríkin og Ísrael og hver eru þeirra tengslirunni við þessa uppreisnarhópa og svo eru auðvitað Kúrdarnir sem hafa nú verið löngum ofsóttir svona allavega á Tyrklands landamærum og nú er þetta bara orðin einhver svona suðubottur. Ég sá að í Írak eru farnir að moka skurð þannig á milli landa svo að svona óeirða seggirnir komist ekki við góðan leik yfir. Þetta er gríðarlega því verðist flókin staða en hefur náttúrulega verið svona lengi og ég segi það er alltaf þessi leikur að fara aftur í tíman og svona þetta er bara margbrotið land. Þetta eru mörg svæði, mörg ólík þjóðabrot
það eru kristnir, það eru drúsar, það eru mismönd útgáfur af múslimum þarna, það eru kúrdar og fleiri og hérna þau hafa svona sögulega búið á hinum á þessum svæðum, Kúrdarnir nær Tyrklandi og Írak og hérna og svo þeim skellt inn í þessi landamæri sem eru auðvitað bara tilbúningur Vesturlanda í rauninni. Þannig að þetta bara svipa munstur og við séð í öðrum löndum í þessum heimshluta í Írak, í Líbanon og þar sem eitthvað utanakomandi afl við dreigð einhverja línur utan einhver þjóðabrot sem að kannski eftirleikurinn af því hefur verið að það kannski hefur verið svolítið erfitt að sætta mismunandi sjónarmið og þannig að það einn hluti, já, ég meina, en svo náttúrulega eru bara geopolítikin í þessu í dag þannig að hún mjög flókin, það eru tengsl við Tyrkland, Assad og hans lið hafði auðvitað sterk tengsl við Íran og Hezbollah, þannig að það eru mismunandi eins og í Líbanon, mismunandi svona tryggð sem að fólk hefur bæði við, hvað maður að segja, innanríkis öfl og þeir sem eru þá utanríkis. Þannig að þetta er flókið á margan hátt og svo náttúrulega er ekki ennþá komin kannski alveg nægilega góð mynd og hvaða nákvæmlega hópar þetta eru. Það er ekki komin en svona teljandi eða svona tæmandi listi yfir það og nákvæmlega hvað liggur fyrir. Já, það eru þessi einmitt þessi nokkur hópar sem að saminast þarna í þessa þennan stóra uppreisnar hóp sem í rauninni hérna knésetur þarna forsetan og svo hann flýr land og nú hvað núna? Er þetta stjórnlaust land eða og Ísrael hérna fór þarna og tók Gólanhæðirnar bara með að fullu eitthvað sem að þeir hafa nú verið með hernumið í einhver ár þvert á sáttmála við Sameinuðu þjóðir og annað. Hvað hérna nú maður séð viðtöl við Sýrlendinga, það var nú bara á RÚV ég rak augun í það í dag, sýrlensk kona sem að var að talaði að nú ætlaði hún að fara að snúa heim til þess að byggja upp Sýrland að nýju, þannig að það er svona Sýrlendingar virðast að vera jákvæðir, en svo er það svolítið svona þetta er svona málum blandið annars staðar. Já, ég sammála því og hérna þetta kannski maður er ekki Sýrlendingur sjálfur og maður á ekki heimilið þarna og kannski er þetta að setja sér nákvæmlega í spór fólksins sem þetta lítur að vera knúið áfram að bara heimþrá og hérna vilja til þess að fara aftur en maður hugsa líka að hérna byrjuð þetta ekki svolítið snemmt sko, hérna þurfum ekki að sjá aðeins betur hvað að fara að gerast hérna. Þessi samtök sem skamstuðu HTS Tahrir al-Sham eru þetta samtök sem að voru einu sinni mjög nátengt Al-Qaida og ISIS og það er mjög áhugavert að sjá fréttaflutning hvað fréttaflutningur að þessum samtökur eru í jákvæður það er eins og það hafi verið sendt út memo á svona þessa helstu miðla og hérna og svona komið einhverja átaki nú ætlum við að tala aðeins vel þetta, gefa þessu séns og leiðtogan Al-Gilani sem að er mitt fær skjáttíma svona, ég teki eftir í hérna að því svona við sem fylgjast aðeins með þessu þá tökum við því að miðausturlönd eru yfirleitt birt í ákveðnu samhengi, arabíska tungumálið er birt í ákveðnu samhengi, þessi maður fengi ákveðnu skjáttíma svona þar sem hann kemur fyrir sem svona frekar róleg og lógisk persóna, það er kannski ekki droslega algengt í hérna í þessu samhengi. Þannig að já, þetta eru mjög áhugaverðar vendingar, svo ekki sem meira sagt. Hvaða áhrif hefur þetta til dæmis á Gaza og þjóðamorð á Gaza? Já, það bara, sko, ég er ekki alveg hérna,
sko Giuliani og hans lið fókusir á Sýrland, frelsun eigin borgara og svoleiðis og Ég var bara svona með til tengsla við Hezbollah og þá Hamas og upp á vopn og annað bara nauðsynjar það því að samkvæmt einhverjum fregnum þá hafa þessar nauðsynjar sem hafa verið að berast inn á Gaza, þær hafa nú aðalega verið að koma í í gegnum Sýrland og þetta net sko. Já, akkurat ég þóri ekki að segja, ég þóri ekki að spá fyrir hvernig það er bara eitt af þessum óvissu faktorum sem bara ómögulegt að spá í hvernig fer sko, ég meina það er náttúrulega, við vitum að það er svona, hvað maður segja, samarabísk samkennd með palestínumönnum en hún er eins og annað sem er notað í pólitískum tilgangi stundum veriðst hún fá eitthvað svona brautagengi og stundum ekki þannig að það er svona við þurfum bara að sjá held ég þetta er ennþá svona early days ennþá sko. Já, einmitt, en eins og segir þá vegna Sýrlands og reyndar vegna skotárásirnar á heilbrigðis tryggingamannin í Bandaríkjunum þá hefur maður lítið séð af fréttum einmitt frá Palestínu og frá Gaza en nema maður leiti virkilega eftir þeim hver er staðan hún er slæm og Já, á Gaza hún er slæm eins og verið, ég meina þeir sem vilja bera sér eftir þeim uppsýningum einmitt, maður þarf kannski svolítið að gera það núna þegar að fókusin er farin svona af Gaza að það er, ég meina Ísraelsmenn halda áfram sínum dampi þar, það er tugir myrtir á hverjum sólarhring og það heldur bara áfram sami takturinn í þeirra aðgerðum þar. Já, þetta er náttúrulega bara ég meina þetta er þjóðarmorð, þetta er í rauninni katastrófa á öllum levelum, þetta er risastórt umhverfismál, það er loftið menga, vatnið menga, jarðvegurinn menga, það er allt sko orðið ólífanlegt sko og eins og var verið að tala um daginn að það tæki 10-15 ár bara að reynsa til reynsunarstarf á Gaza þannig að það sé hægt að taka fókusin af því þegar eitthvað gerist eins og einhver hvítflippi er myrtur og götu í New York þetta bara segir okkur heilmikið mannkinn og kannski þessa meginströms fjölmiðla við reynum allavega að synda mútið þeim strömi og sko ég sá nú og fregnir af því að það væri nú einhverju svona það væri ólga á meðal Palestínumanna eins og Vesturbakkanum og svona einhvers konar svona, hvað við segja, vísir að einhverju uppreist gegn forsetanum Abbas Mahmoud Abbas hvaða þýðingu hefur þetta til dæmis og ég meina, hvers vegna er fólk ósátt við forsetan sem þar? Já, fyrst og fremst vegna þess að því finnst þannig ekki hafa staðið sem nú vel, ekki hafa boðið Ísraelsmönnum nægilega vel byrgin og þá kom við að ástæðanum fyrir því að fólk kaus Hamas á síðan tíma og það er engin raunverulegu valkostur annar, það er að segja að það er engin sem tilbúin að berjast með kjafti og klóm gegn þessu ólöglega landtöku landráni Ísraelsmanna og ég held að ræturnar liggi fyrst og fremst í bara svona óánægju, langtíma óánægju með svona einhverjar, þú veist, ég ætla ekki að tala illa um diplomasíu en fyrir fólk sem að kannski másinn lítil svona í þessum já, fyrir fólk sem að er stöðugt hvað maður segja, undirokað það sætir því að búa í samfélagi þar sem aðskilnaðarstefna ríkir og það lendir í því að híbýli þeirra séu eyðilögð, tekin af þeim þá hef ég skilning því að diplomasía er kannski ekkert rosalega svona áhrifum mikið tæki fyrir þetta fólk. Nei, hvar er forsetinn?
Ég veit það ekki. Nei, það ég var að leita af upplýsingum það, ég ekki fundið. Haldið að hann væri á Vesturbakka, en komið fréttur hann hefði verið farinn þaðan, eða? Já, það er þetta með upplýsingaóraðinu, sko, það er svo erfitt að greina svona rétt frá röngu í þeim efnum. Nei, það er auðvitað, sko, Egyptaland í öllu þessu og í raun bara Araparíkin í heild hafa bara, svo það sé sagt, staðið sig frekar illa á borði, ég meina þau standa öll með Palestínu. Hvers vegna, þú veist, ég meina, hvaða pólitík er þarna bak? Já, það er kannski taka það svolítið hvert og eitt land fyrir sig, en Egyptar, ef við tölum Egypta, þá þeir eru þetta langt og gott samband við Bandaríkin. Bandaríkin hafa stutt og fjárhagslega, hernaðarlega og þeir eru náttúrulega einur af þeim helstu bandamönnum áður en Ísrael varð þeirra helsti bandamaður í Miðausturlöndum kring 1970, þannig að það er ekki bara Bandaríkjamenn sem þetta kannski bendað þessu, það er bara vesturveldin í heild sinni og aðalega Frakkar, Bretar og þessar nýlendu þjóðir sem að þetta gengur skuggum það að þeir kæmu fyrir leiðtogum í þessum löndum sem að væru þeim hliðhollir og þeir hefði einhvers konar stjórn yfir. Við sáum hvað gerist í Íran þegar Sjahan var rekinn frá völdum þar, þá var Íran þetta bara svona einhvers konar paría ríki. Þannig að eina ástæðan fyrir því að Araparíkin hafa gert svo lítið sem raun ber vitni er tryggð þeirra skuldbindingar, samningar við Bandaríkin. Má ekki gleyma heldur viðskipta læginu í þessu öllu. Til dæmis við horfum í Ísrael, það er katastrófísk sko viðskiptalega fyrir fullt af fyrirtækjum og virðiskeðjur og hitt og þetta allan heim að slíta eða setja viðskipta þvinganir eða slíta pólitísku samstarfi í Ísrael. Þetta er ekki bara einhvers konar menningarlegur eða pólitískur samhengi sem við tala um, þetta eru peningar, ekki síst. Já, og það er sko Egyptar nú já, það hafa nú svona sko, það var eitthvað hérna í síðustu viku, það var að Hamas veittu Egyptum eitthvað skonar umboð til þess að semja fyrir sína hönd sem var svona, hérna, maður beið eitthvað neginn eftir því að þá myndi eitthvað gerast sko. Þannig að það virðist vera eitthvað samtal þar allavega í gangi. Það var auðvitað í Egyptalandi, þá er þessi hérna, þetta Bedu Union, hérna, samtök hérna, Bedúina sem að hérna, fengu þarna sitt landsvæði í rauninni tilbaka sem að hérna, og þau voru reknir þarna og flótta inn í eyðimörkina þegar hérna, Ísrael og Egyptar semja þarna Rafa landamærin og hérna þeir í rauninni fá þetta svæði aftur gegn því að þá sinna einhvers konar hernaðarlegri íhlutun þarna á landamærunum sko svona höss hvað hérna en samt einhvern veginn þá er eins og ekkert sé að gerast. Nei, við erum búin að vera að fá fréttir af einhvers svona viðræðum í rauninni allar götu síðan síðasta haust og það er ekkert gengið. Við erum ekki ennþá sko komin í, það er ekki ennþá komist á vopnahlé. Í kringum allar þessar hörmungar sem er náttúrulega alveg ótrúlegt og hérna og það hefur verið margar tilraunir gerðar og einhvern veginn veðast þær alltaf falla sjálf sig. Þannig að maður bara, nú fyrir maður að hugsa þess að Kínverjar hérna þeir komu að deilu Írana og Sádi Araba hérna fyrir nokkrum árum sko. Þannig að ekki gert tilraun til þess að, allan svo mér vitandi, ekki gert tilraun til þess að hafa áhrif á þessa deilu en þetta er auðvitað mjög sorglegt að fylgjast með þessu hvernig þessar viðræður virðast alltaf bara hreinum koll. Já, Kínverjar reyndar hérna komið eitthvað inn í þessa? Já, þeir leiddu saman hérna hópana, militant hópana þarna á Gaza og svona saminuðu undir einum hatti þarna bara, Hamas í rauninni. Þannig að það er Hamas og Hamas. Þetta er svona nú bendir allt til þess að við séum að fá hérna bara fljótlega nýja ríkisstjórn.
hefur ykkur trú á því að Íslandi eftir að beita sér með ykkur meiri og frekar hætti bara fyrir friði á þessu svæði heldur en áður hefur verið? Já, ég vona það. Það mörg tækifæri sem að þessi fráfarandi stjórn nýtti ekki til þess að hvað maður að segja stunda mannúð, sína samstöðu, sína skilning á aðstæðum og annað og mér finnst sorglegt að það væri hægt að gera minna en þessi stjórn sem nú fráfarandi. Þannig að ég hef bara von til þess að sú stjórn sem tekur núna við muni svona kannski meira aktív vinna úr því að við höfum samþykkt Palestínu og allt þetta og þannig já, eins og ég efast að það sé hægt að gera minna. Kannski taka múti kvótaflóttafólki frá þessu svæði og það væri þá í fyrsta skipti síðan bara 2015 held ég. Já, og svo skulle við vona að þessi ríkisstjórn sjá sinn sóma líka í því að hvað maður að segja stundar svona ábyrgari orðræðu gagnvart ýmsum hópum, minnihlutahópum, innflytjendum og öðrum á Íslandi sem að þessi fráfarandi stjórn var farin að svona daðra fullmikið við. Já, og eins og við höfum fjallað við borðið að þetta hefur haft áhrif á bara samfélagi Araba og bara múslima á Íslandi. Það auknir fordómar og svo eru þetta þessar brottvísanir sem eru að því virðist bara óstöðvandi þessa dagana. Það bara okkur einasta degi fáum við fregnir af því að það sé verið að reka nýja fjölskyldu eða einstaklinga hérna burt, fólk sem hefur verið hérna í mörg ár með dvalarleyfi, fara ekki endur nýjað og þar fram eftir göttunum. Þetta ekki að komast í blöðin í jafnvel marki og áður fyrr. Nei, það er nefnilega... Það hlýtur að vera einhvers konar markmið. Já. Hvers vegna? Segð þú mér. Já, ég veit svo sem alveg þetta er náttúrulega þú veist, ég get eiginlega ekki svarað heldur bara svo það sé sagt en það er allavega það er ekkert eitthvað það er ekki mennska eða eitthvað svona gott sem liggur þar að baki allavega. Svo eru einmitt það er talað 670% það er aukning í einhverju sem kalla þeir frávísur núna, þar sem að fólk fær ekki einu sinni að sækjumhæli því bara snúið við á punktinum og þetta er brot á Genfarsáttmálanum eða ekki. Þetta er náttúrulega bara afleiðingar þessar breytinga á þessum lögum sem átt sér stað núna fyrir árunni sem að við getum bara vonað að ný ríkisstjórn taki á þessum málum aftur og að meiri mannúð. Svona talandi Genfarsáttmálan nú hefur hingað komið fólk og haldið því fram að við séum ítrekkað brotleg við þetta friðar og mannúðar samkomulag sem að er bara eðlilegt og þykir nú frekar eðlilegt í flestum Evrópuríkjum. Ertu sammálað þessu eða ertu sérðu fyrir þeirra og ég meina ef við erum brotlega, hefur það eitthvað afleiðingar? Já, þú ætti kannski bara að ræða þetta við lögfræðinga afleiðingarna virðast ekki hafa verið neina allavega að hinga til. Þetta virðist vera bara einhvers konar, þetta er náttúrulega hluti af stefnu sem er ekki bara ríkjandi hér, menn þetta er náttúrulega hugmyndafræðilega þetta bara ríkjandi evrópsk gildi og Eiríkur Bergmann á að benda á að þessi viðhorf hefðu styrst svona svakalega upp úr einmitt flóttamannakrísunni í Sýrlandi það sé 2015 var svona ártal sem hann nefndi en ég held nú að þetta hafi verið talsvert lengur í rauninni, ég meina við það er nú bara 2014 árið áður til dæmis sem að það voru hér plönum að byggja mosku á
einum stað í Reykjavík Alveg og rétt, þá tók til hópur vaskra einstaklinga og dreifðu af höfðum svínshöfðum á lóðina sko. Einmitt, þetta rauninni fyrirbæri sem hefur verið í gangi, sérstaklega sjá við aukning á þessu eftir árásina á tvíburaturnana í New York. Rauninni þessu svona öllu keyrt í gang. Já, og hvernig við, sko, nú eru Miðausturlönd gríðarlega stór og þetta eru auðvitað mjög ólíkar þjóðir og þjóðabrót og þó við einhvern veginn vestan megin setjum svona fólk einhvern veginn allt undir sama hatt hvers vegna höfum við þessa ímynd sem að við höfum af bara arabum og múslimum þetta séu allt bara þetta séu alveg eins staklingar. Já, þessi svona grautað saman og það er bara margar ástæður líka baki því. Fyrst þurfum við bara horfa á þetta sem einhver svona mannlega tilhneigingu að það er við og hinn og við þurfum að vernda hópin okkar og einn árangursríkasta aðferð til þess að fá einstaklinga innan hóps til þess að vernda hvern annan er að vernda á einhvern annan fyrir utan hópin sem að ógnsteðar af. Þetta er bara svona vandamálin hótskvörn og síðustu hvað mér að segja árhundruð og jafnvel árþúsund hafa múslimar verið í þessu hlutverki eftir að Íslam kemur bara til sögunar á 7. öld að þá eru múslimar og Íslam einhvern veginn óvinnur. Múhameð spámaður er fals spámaður og allt þetta og þetta hatur á svo krossferðirnar og svo miðaldir og þetta bara svona hefur fylgt okkur bara í mjög langan tíma. Já, og þetta sko þessi andúðíkar Kóransins og þessar bókabrennur og Já, akkurat sko það margir hafa stundar bókabrennur og víða en á trúarritum er svona eiginlega svolítið annað. Undirliggjandi hugmynd í þessu samhengi er að boðskapur og hugmyndafræði Íslam og það sem stendur í Kóranum sem í eðli sínu hryllilegu boðskapur og sem sagt bara það sé eitthvað rangt við hans. Nú, ég meina það heilt kapli Marju mei og Jesú og þetta er auðvitað bara skoðan sem þetta stendst engar skoðun sko og það hafa auðvitað oft verið gerða saman rannsóknir til dæmis á bara málfari Biblíunar og Kóransins og það hafa verið talið, þú veist, hvað er margir hræðilegir hlutir hvað er margir, þetta eru gömul rit sem eru skrifuð í allt öðru samhengi og þau, ég meina eins og ég hef nú lendi í debatt með öðrum útvarpsmanni hér fyrir margt löngu síðan sem að vildi gjarnan halda þið fram að þetta væri svona að Kóranin væri í eðli sínu uppspretta alls íls en það var líka benda á það að ritin sjálf eru bara stafur á blaði það þarf mannlega milligöngu til þess að gera eitthvað úr þessum hugmyndum og þú getur gert hvað sem er og hvaða hugmynd sem er í rauninni þannig að þetta er oft eitthvað sem það er rosalega erfitt að svona vinna þetta er svo útbreidd skoðun sko og svo er þenni grautað saman við einmitt þessar hugmyndir að múslimar séu hér að nálægt því að ná yfiróðum yfir Evrópu og allt þetta sko þannig að hvað er þetta? Þetta er auðvitað pólitíkarsar auðvitað þeir einhvern veginn svona kynda í þessu báli sko og þessu hræðislu ef þeir sjá það sér í hag að það komi fleiri atkvæði eða meiri svona samstæða þeirra málflutning þá eru sumir pólitíkar sem veigra sér ekki við að nota þessar hugmyndir en þetta er bara rosalega sterkar og rótgrónar hugmyndir sem að eru sem standast hins vegar mjög litla skoðun múslimar eru í dag það bil manni ekki 5% af íbúðum Evrópu eða eitthvað þannig og margir þeirra hafi búið í Evrópu í
kynslóðum saman. Fólk gleymir því oft að þú veist, hérna til dæmis Ísland ágætis dæmi, hérna stóð deilan það hvort þetta byggja Moskvu í Íslandi ekki, það hefur verið Moskva á Íslandi í 40 ár eða meira. Já, ég held að séu 4. Já, það eru 3 allavega núna sem ég viti og það hefur nú ekki verið beint eitthvað vesen í kringum það. Þannig að þetta augljóslega, þetta stendst enga skoðun. Sko. Og það einmitt það sem að heyrðist kannski svolítið hátt þarna í mann þegar talað var að það yrði svona einhver óeðlilega afskipti sáta af moskunum á Íslandi. Hvaðan fær fólk þessar hugmyndir? Já, það í rauninu upprunlega átt að koma og það kom einhver peningur frá Sádi-Arabíu í gegnum eitthvað félag í Svíþjóð, minnum mig, Rísala samtökin og þetta ekkert óðil, þetta bara eitthvað sem hefur viðgengist. Ég bara alveg eins og trúarstofnanir senda peninga á milli og styrkja félagsstarf eða trúarlegt starf í öðrum löndum, þetta bara trúboð bara í rauninni, já, akkurat eins og ég held að aðri stundi líka akkurat víða já. Þannig já, en það er bara alltaf einhver prósenta og við sjáum auðvitað þessar hugmyndir hafa náðu miklu brautakengi á öðrum Norðurlöndum, Danmörku ekki síst og það er alltaf einhver svona ákveðin prósenta í samfélagum sem tilbúið að gangast þessum hugmyndum að held. Einmitt. Það er mikið talað kúgun kvenna einhvern veginn svona í þessu samhengi. Einmitt, sko. Það er svona eins og allt í einu fá ótrúlegustu karlar í samfélaginu ofbúslega mikinn áhuga á kvenréttindum þegar tali berst af múslimum og innflytjendum. Akkurat. Hvað eru múslimakonur svona kúaðar? Já, það var nú íslensk kona sem gerir rannsókn af þessu. Ég man ekki hvað hann heitir. Ég verði að grafa upp þessa rannsókn. Ég held að hann hafi verið í Bandaríkjunum. Ég held að hann hafi verið svona heimilisofbeldi. Svona bara á heimsvísu eða eitthvað þannig og komst auðvitað því að það eru ekki einhverja trúarlega línur þar á milli, sko. Þetta eru aðri faktorar sem að fótboltaleikir og svona? Fótboltaleikir, áfengis- og eiturlyfjaneysla til dæmis sem að fyrir það sem að hafa raunverulega farið til Miðausturlanda að vita er ekki nærið því að stórt vandamál og hér. Nei, það er bara mjög lítið vandamál í þessum stórborgum allavega. Svona hver ekki öryggara heldur en í stórborgum í Austurlöndum á næturlagi. Það er engin fullur. Einmitt og það er svolítið sem ég upplifði þegar ég var í Kaíró og á tímabilum þegar svona ámilli sjálfboðaliða þá var ég mikið ein og það sem að það var orðið mjög heitt þarna í lok þessa verkefni sem var í apríl-mæ og þá var þetta svolítið þetta var svona annars vegar bið og svo var þetta svona einhverjar svona díleringar við svona einhverja milligöngu aðila og aðala símtöl og þannig að ég fór út á kvöldin og það sem er svo merkilegt reyndar annað við arabísk samfélög er þetta með klukkuna það er líf eiginlega allan sólarhringinn og það eru börn út allt einhvern veginn, bara alltaf og þetta er svona stundum eins og fólk sofi ekki það var það sem ég spurði bara sofið einhvern tímann en þá er þetta bara þannig að fólk einhvern veginn bara tekur ákvörðun bara í dag ætla ég að eiga svona sólarhring og svo ætla ég að hinsegin og það er svolítið magnað en þegar hittnar þá náttúrulega er mjög freistandi að vera bara á næturlagi maður sér það náttúrulega mjög víða en það er einmitt, ég upplifið þetta þegar ég var að einhvern veginn að skjótast á milli húsa og ná mér í mat eða bara eitthvað göngutúr að ég hef líklega bara á fáum stöðum upplifið mig örugga á meðal fólks eins og þar en það er haram að áreita konur út á götu, það var bara mjög illa séð. Það er auðvitað gert en það er auðvitað gert, við skulum bara svo gerum ekki lítið úr því En já, þetta er ekki verra í arabískum samfélagum heldur en okkar eigin. Nei, þetta móti. Þetta er bara svona hugmyndir sem að hafa safnast upp í gegnum tíðina og sem betur fer heldur maður að flestir sjá gegnum þetta maður talar svona kannski almanna álit í Íslandi sem að við erum kannski að fara einu í annað. Nei, það bara það má allt við þetta borð. Það má allt við þetta borð. Þá var þetta gerð könnun daginn á viðhorf Íslendinga til
Palestínu Akkurat. árasa Ísrael á Palestínu og þess og það kom í ljós að eitthvað í kringu 75% voru á bandi Palestínu, maður að það sé sýndu þeim samúð og þetta er auðvitað mikil meiri hluti það er að segja og þetta er auðvitað algjörlega í berhöggi við stefnu stjórnvalda, málflutning stjórnvalda og fjölmiðla. Þannig að eins og segi, maður það er alltaf einhver prósent af samfélaginu sem að gengst undir þessu skoðanir sem við varum að tala um áðan, sem að eru tilbúin að taka hverju einasta neikvæði sem það heyra þannig hóp sem einhvers konar sannleika en ég held að flestir gera það ekki sem er bara mjög jákvæð tíðindi, myndi ég segja að einum almenna Íslendingi bara full vel treystandi til þess að móta sína eigin skoðun á því sem er að gerast takandi inn staðreyndir og mynda sér skoðuna því að þetta er eitthvað sem blasir við og við sjáum náttúrulega þeir sem verja, þeir náttúrulega hefur fækka þeir sem að verja málstað Ísraelsmanna frá mér auðvitað en þeir meira fækka smátt og smátt Ég heldur vinni allir á mokkanum Margir að gera það og við sáum núna síðast fráfarandi utanríkisráðherra taka sterkall orða en hún hefur gert áður meiri sem þannig að það er mjög breytt staða núna hvað varðar orðræðu Ísrael og Ísrael-Palestínu heldur en fyrir árið síðan og við tekið eftir þessu, við erum með verkefni við háskóla sem við kallum Palestínu verkefni einfallega og við erum með viðburði svona gegnum tíðina, gegnum þetta ár Endilega, já, kannski segja okkur bara Já, þetta er bara verkefni sem að fórum að stað með í strax í október á síðasta ári og heldum fyrsta viðburðin okkar í nóvember, þetta er sem verkefni því er ætlað að bara halda uppi umræðu Palestínu á sem breiðasta grundvelli, bæði sögu, menningu og þetta þjóðarmorðin sem er í gangi núna og þetta kom svolítið til vegna þess að við sáum í fljótt í hvað stemdi svona seinni hluta október á síðasta ári að þetta yrði eitthvað kannski öðruvísi þó okkur hafi ekki órað fyrir að þetta yrði jafn hræðilegt og maður sá nokkur mánuðum síðar og núna en það sem svona við erum nokkur sem stöndum að þessu verkefni það sem ég, Nikita Hamar Patterson og Hassan Karakilic sem eru doktorsnemar við mál- og menningadeild það var svo svona hróplegur munur á viðbröðum háskólans og náttúrulega allra annara stofna í samfélaginu við til dæmis Úkraínustríðinu þegar það fór af stað og þegar við sáum hvað Ísrael ætlaði sér á þessum fyrstu vikum. Þegar þau sprengdu fyrsta spítala? Já, og svo annar spítalan og þriðja spítalan og nú er bara engin spítal eftir? Og ég í rauninni kom að máli við bara fólk og aðra, fólk hér og þar, bara í samfélagir og bara svona að leita eftir einhverjum viðbröðum, hvort að það yrði gert eitthvað svipað og þegar að Rússar hófu sitt innrásarstríð í Úkraínu og það var ekki. Þannig að þetta var svona einhver svona mótvægi við þessari furðulegu stofnanlegu hlýðni eða þögn og þessari einhvers konar þráhyggju við að fara eftir einhverju ákveðinni línu sem er samt aldrei sögð en hún er einhvern veginn svona hush við tölum ekki svona þetta og hitt en síðan fórum við að stað og sóttum Háskóli Íslands sem í rauninni það sem er kallað svona samfélags eða sjóður til að styrkja samfélagsverkefni eða eitthvað slíkt. Við sóttum í þeirra sjóð og fengum rausnarlega bara styrk úr honum og höfum nýtt hann í ýmsa viðburði síðan. Þannig að það má alltaf segja með því að veit okkur hennar styrk hafa háskólinn tekið ákveðina afstöðu og við höfum haldið þó nokkuð fjölda viðburðum, bæði kvikmyndasýningar, fyrirlestra og hitt og þetta. Þannig að Palestínuverkefnið við Háskóla Íslands. Palestínuverkefnið. En það eru, það er nú kannski
þú segir að háskólinn hafi tekið ákveðna afstöðu. Ég hef nú hafa verið aktivistar og háskólanemar við borðið og tala að háskólinn taki einmitt skýra afstöðu í hináttina með því að vera ennþá ekki búin að slíta öll tengsl við og svona akademísk tengsl við háskóla á Ísrael og þá við fræðafólk og annað. Hvers vegna hefur háskólinn ekki gert það og er það einhver afstæða? Já, þú þarft að spyrja ráða með háskólan að því. Eins og segist, það hafa margir kalla eftir því að þetta veri gert og stúdentar verið þar mjög áberandi og fleiri og eins og ég ætla ekki að svara fyrir stjórn háskóla en svona fyrir þitt leiti ef þú fengir að ráða hvað myndir þú slíta á þessi tengsl? Já, ég myndi gera það. Þú myndi kjósa það? Ég myndi kjósa það. Já. Sumir hafa gert þetta er alltaf bara þessi boykott aðferðir það er árangursríkar eða ekki og það er hægt að gera ákveðin greinarmun á þessu, það er að taka háskóla sem eru á ólöglegum landnema byggðum og boykotta þá og eða það er að boykotta bara alla ísraelska háskóla þannig að því sumir hafa bent á að það sé þetta sárt að missa tengsl við fólk til dæmis sem að reyna að berjast fyrir réttlæti fyrir palestínumenn en svo er líka að segja á móti að boykotta aðgerðir eru stundum bara sársaukafullar og það er hluti af ástæðinni það er að það vill enginn þurfa að standa í svona aðgerðum frekar heldur með Suður Afríku á sínum tíma þetta eru sársaukafullar aðgerðir og þess vegna það virkar bara hefur svo kannski við förum úr einu í annað bara og höldum áfram í því Íran nú er talað Íran sem þetta öxulveldi alls íls einhvern veginn og stjórnarfar þar svona þykir öfgafullt og reglulega berast þessar fréttir af harðari refsistefnu gagnvart konum og slæðu eða hijab notkun og allt þetta hvað er að frétta í Íran? Já, það var góð spurning. Já, þetta hefur gengið svona í bylgjum þessar áherslur í Íran hversu mikið við tökum þetta hversu mikið skipta sér að klæðaburði kvenna og eða ekki en þetta er bara eitthvað sem við höfum séð og þetta magnaðist þetta rosalega eftir dauða þessar konu Masha Amini fyrir nokkrum árum 2 ár síðan. Já, ég held að sé eða bara rúmt 1 ár. Já, allavega það er þetta verið bara mjög mikið brennbilir en líka fyrir utan það þá hefur Íran gegn tíðina haft rosalega mikið eftirlit með sínum borgurum og það er þekkist svo sem víðar og það er ekkit erfitt að detta svona í ónáð þar en já Telur að Íran sé bara bíð eftir tækifærinu til þess að senda af stað kjarnaflugurnar sínar á velvalin skotmörk? Það er góð spurning ég en kannski ekki rétti maðurinn að spá fyrir nákvæma notkun á kjarnavopnum fram í tíman en hins vegar þarf ekki bara kjarnavopn til þess ef við sjáum að það hefur ekki verið notað kjarnavopn á Gaza það er samt allt ónýtt, það er allt í rúst þannig að ég vona ekki en þetta er þetta mjög flókin staða því leiti að hérna erum við með Íran og Rússland og hluta til Íran, Rússland og Tyrkland og og svo erum við líka kannski að horfa aðeins í hina áttina að horfa á Kína og það eru ágætis tengsl milli Íran og Kína líka þannig að er þetta, þá viðskiptalega já, líka og
þannig að og svo náttúrulega líka annað sem við erum að horfa á ofta þessi landamæri en þau eru þetta bara mjög götótt að mörgu leyti. Það er ólöglegur olíuflutningur á milli allra þessara svæða og öll þessi samtök hafa hagnast á olíu á einhverju leyti. ISIS gerði það á sínum tíma. Þessi samtök HTS, Hayat Tahrir al-Sham, þau eru með sitt eigið olíufélag og það er bara hluti af því að vera greinilega batteri á þessu olíuríka svæði. Þannig að eins og segi, ég ætla ekki að spá fyrir hvað gerist næst hjá Íran. Þeir auðvitað vita það er ofurefli við ef þeir ætla að fara að ráðast inn á Ísrael eða ráðast inn í Sýrlandi eða hvað sem þeir ætla að gera ef að Bandaríkin koma og veita þar sína aðstöðir. Þeir eru með sín herskip þarna. Þannig að þeir vita að þeir mun aldrei ráða við það. Já. Þannig að ég teldi það ólíklegra. Já, og heldur að það er bara sama ástæða líka einhvern veginn svona baki að þeir hafi ekki verið með bara grimmari íhlutunum á Gaza-svæðinu til dæmis? Já, mögulega, já. Og þetta vita allar aðrar bara þjóðir líka á svæðinu eins og við komum að áðan að hversuna hafi ekki gert meira. Það er ekki hlaupið að því. En hvað bara svo við höldum áfram að velta fyrir okkur hlutunum, hvað er hægt að gera? Ég meina, hvað getum við gert? Þarf ekki bara einhver að ríða á vaðið einmitt og bara hreinlega fórna sér og sínum einhvern veginn fyrir málstæðin? Bandaríkin eru fremsta herveldi í heiminum með talsverðum forskoti þar. Eða næst friður kannski ekki með hernaði? Já, það er náttúrulega einmitt. Þarf að horfa líka á þessa blessuðu vopnaframleiðslu. Og hún er óstöðandi og það er ekki láta þessi vopn bara safnast fyrir einhvers það þarf að nota þau. En það var áhugavert það sem var haft eftir Biden fyrir nokkru mánuðum með vikum eða eitthvað svolítið. Hann sagði eitthvað á það leið að ef Ísrael væri ekki til, eða væri ekki Ísrael, þá þyrftum við að finna okkur nýtt Ísrael. Það þurfti vel að búa til nýtt Ísrael. Það bara kjarnar nýlendu stefnuna sem er ekki dauð, hún er sprelllifandi í þessu fyrirbæri sem við horfum á í Ísrael. Já, það má svo sem velta þessu fyrir sér alveg endalaust fram og tilbaka. En ég ætla að hleypa þér heim eftir langan vinnudag og þakka kærlega fyrir Þórir að koma hingað að rauðaborðinu. Takk fyrir að bjóða mér. Og ykkur kæru hlustendur þakka ég fyrir í bili. Það meira handan við hornið eftir auglýsingar. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Nú, þeir eru fjölmargir sem eru kallaðar að þessu rauðaborði í hverju viku til þess að ræða alls konar anga þjóðmálana. Við fengum Lárus Ými Óskarsson, kvikmyndagerðarmann, til þess að fjalla samband menningar og stjórnmála á hverjum tíma og við skulum heyra hvað hann hefur að segja. Já, komið sæl og blessuð. Við þetta rauða borð ræðum við samfélagið frá ýmsum hliðum. Við ræðum menningu, við ræðum stjórnmál og í dag ætla ég svolítið að reyna að komast undir yfirborðið á sambandi menningar og stjórnmála og hvernig menning getur breyst og þróast eftir því hvaða stjórnmála tíðarandi skekur samfélag okkar á hverri stundu. Til að fá aðstoð við þetta verkefni komin til mín velþekktur og gamalreyndur leikstjóri, svo nokkuð sé nefnt, Lárus Ými Óskarsson, velkomin til okkar. Takk. Nú kosningar nýafstaðnar og við erum að reyna að mynda hér ríkisstjórn, eða 3 flokkar eru að reyna að mynda ríkisstjórn. Fylgist þú spenntur með þeirri viðleitni að búa til nýja ríkisstjórn eða lætur þér fátum finnast? Eiginlega hvorugt. Ég fylgist með og auðvitað skiptir þetta máli og ég læt mér ekki fátum finnast vegna þess að ef það kæmi einhver önnur stjórn sem við þurfum ekki að nefna þá því ég frekar dabur. Já.
Þannig ég held að þessi kostur sem í spilunum núna sé áhugaverður og gæti leitt til góðra hluta. Já. Og en ég svona hjarta mitt slæri ekki alveg í takt við fréttirnar sko, þannig að ég horfi svona aðeins á þetta. Já. Af sjónarhóli fuglsins svolítið, svona ofanfrá og svona eins og maður lítur yfir skákborðið. Já. Og sá fugl syngjandi eða hann þögull? Hann bara eins og góð skákmanni sagði mér, bara íhugull og vakandi. Einmitt. Sko, þú kannast við það sem stundum heyrist að það skipti í rauninni engu máli hverjir stjórni hvorki þessu landi né öðrum löndum sem að sjálfsögðu ekki rétt en þetta lýsir ákveðinni svona, kannski getur maður sagt uppgjöf, þetta lýsir ákveðinni þreytu almennings gagnvart menningu stjórnmálana. Eitthvað það að segja, hafa stjórnmál þróast til hins verra, bara svona heilt yfir? Sko, það margt að þetta segja, sko, ég eitt sem að fólk virðist ekki, sérstaklega ekki stjórnmálafólk og þeir sem fjalla stjórnmál virðast ekki hugsa mikið það að samfélagið í stöðri breytingu og við höfum á undanförnum áratugum upplifa alveg gríðarlega breytingu. Já. Það ekki bara samfélagsmiðlar, heldur bara allir hlutir hafa breyst. Samt eru stjórnmálin alveg eins skipulögð eins og þau voru. Já. Hvað varðar áhrif stjórnmálamanna, þá held ég að þau skipti alveg tímalaust máli en að stjórnmálamenn og aðrir ofmeti líka hvað þau skipta miklu máli. Það að segja, ef við lítum á bara þær hreyfingar sem eru í menningunni bara á öllum Vesturlöndum núna. Já. Þá það ekki, sko, það er ekki einhverja mannaverk. Sko, þróun í samfélögum er ekki, og stórar breytingar eru ekki mannanna verk að því leyti til að það séu einhverjir einstaklingar sem gjarnan eru skrifaði fyrir breytingunum sem hafa ollið þeim. Okay. Sko, eins og þú kannski veist, þá var ég með því að stofna hóp sem gerði þjóðfund sem heit Mauraþúfan og hugsunin í kringum Mauraþúfuna svo að lítið dæmisaga sem var að það á sem flæðir í skóginum einhvers staðar og hún grefur úr bakkanum. Já. Og nálægt bakkanum stendur Mauraþúfa. Og þetta bara það sem raunverulega gerist að eftir því sem áin grefur úr bakkana þá færir Mauraþúfan sig. Já. Engin maur veit af þessu. Nei. En Mauraþúfan veit af þessu. Þannig að þessar stóru hreyfingar í samfélögum þær gerast ekki á þann hátt, sko, breytingarna sem urðu í Evrópu í sambandi við þegar að siðaskiptin urðu og svo framvegis voru ekki vegna Martins Luther. Nei. Martin Luther var bara boðberi þess sem að var í spilunum akkurat á þenn tíma. Já. Það hefði getað verið einhver, sko, Jonathan Smith eða einhver sem hefði gert það sama. Já. Það var bara komin tími á það að hrinda katólskunni þarna á þessu tíma og þau gildi sem að lutherismin og mótmælendatrúin stóð fyrir bara það var komið tími á þau og sama annars konar breytingar sem verði í samfélögu það er bara gerast. Þannig að, sko, stjórnmálamenn hafa vissulega sérstaklega til skamstíma geta haft áhrif, þeir geta fært til peninga innan samfélagsins, þeir geta farið í aðgerðir sem að, þú veist, í sambandi við bara infrastruktúr og allt mögulegt sem að auðveldar samfélagsþróunina og það eina sem að í rauninni stjórnmálamenn ætti að hugsa og gæti hugsa það er að segja, það er að
hvert viljum við að samfélagi fari og svo reyni ég að gera mitt besta með einhverjum litlum hlutum til þess að freka færist í þessa átt heldur en hina. Og eftir ár þá þessi aðgerð sem að ég held að væri svo besta til þess að ná í þessa átt ekki kannski relevant lengur og þá verð ég bara að breyta, þá verð ég bara að breyta taktik alltaf með markmiðið í huga. Og það er náttúrulega algjörlega út í hött og ég held að ég vil vita það sjálfur, stjórnmálafólki vita það sjálft þegar það segir að ef ég kemst til valda eða við komumst til valda þá ætlum ég að gera þetta og þá verður hlutinni svona. Sko, samfélög eru það sem er kallað chaotic system. Það er að segja að það eru ótal þræðir sem eru í gangi, ótal öfl sem toga sitt ykkur áttina, alls konar hluti sem geta gerst. Oft gerast mjög stórir og óvæntir hlutir, kallaði svartur svanur, þú kannski heitum það. Og þannig að ef einhver stjórnmálamaður fer upp í pontu og segir ég ætla að gera þetta og þá gerist þetta, þá er það bara óskikja í besta falli. Því að hlutinni gerast, shit happens eins og þess að segja og það eina sem við getum gert bæði sem samfélagsmeðborgari við viljum hafa áhrif og stjórnmálamennirnir, það er bara að hafa einhvers konar markmið, hafa einhvers konar áttavita til dæmis bara jöfnuð eða eitthvað því líkt og svo bara það sem ég geri á hverjum tíma er eitthvað sem ég held að liðki til eins konar skóhorn fyrir það að hlutindin fari í þá átt. Þannig að sko valdstjórnmálumann er mikilvægt en það er ekki það sem að skiptir öllu máli eða leysir málin sko. 2 spurningar kvikna hjá mér núna. Önnur svo, við skulum taka hana fyrst. Að hvaða leyti eru stjórnmálin öðruvísi heldur en allt annað eins og þú nefndir áðan? Sko stjórnmálin eru sem sagt, þetta kerfi sem við vinnum eftir var fundið upp verið að minna fyrir 150 ára síðan og kannski meira og eftir því hvað staðu meða við og það sem sagt var formað út frá því samfélagi sem þá var til og þá var samfélagi mikið einfaldara heldur en það er núna það, mikið og hagsmunahóparnir voru miklu hreinni og þá voru stofnaðir og flestir borgararnir óupplýstir og þeir eru það reyndar ennþá meira og minna þrátt fyrir menntunina stjórnmálulega séð allavega og en sko þá var auðvelt að stofna flokka svo verkamannaflokk, bændaflokk og og svo einhverja kristilegan flokk og eitthvað svona og þeir stóðu fyrir ákveðna hagsmuni og þetta var mjög eðlileg framvinda eftir að aðallinn hafði kúað fólk og kongarnir að þá kom fólki til tals og það kom í gegnum og til þess að það væri einhvers konar átök og samtal það hvernig gæðunum væri deilt að þá voru stofnaður hópar sem voru fulltrúar hagsmuna sem voru ekkit rosalega flóknir þeir voru tiltölulega einfaldir núna er þetta þannig orðið að samfélagið er ótrúlega mikið flóknar að þú getur að vísu tekið kannski 20% af þjóð eða af kjósendum og sagt að þeir séu svona nokkuð skýr það er að segja að þeir allra ríkustu er kannski 10% og þeir allra fátækustu kannski 10% samanlagt 20% restin er einhvers konar svona miðja og allir flokkarnir er að slást þessa miðju og það er bara smekkur sem ræður, ekki hagsmunir það er bara sko, þú getur haft 2 manneskjur sem sita hvora móti annarinn á kontor, konur
þeir eru báðar giftar kennurum og ég hafa 2 börn hvor og önnur sósíalisti og hinn í miðflokknum, skilur. Okay. Og það bara smekksadri. Önnur vill alltaf vera helst í svörtu og önnur vill vera í litum, skilur. Það er bara álíka, skilur. Og það sem að stjórnmálaflokkarnir eru að gera núna, þeir eru að reyna að vera sætir og sjálfmennandi og fyndnir og eitthvað, nú síðast á TikTok, til þess að tæla, skilur, einhverja til síns að segja, já, ég fíla þennan, skilur, og þannig að hugmyndafræðin er í rauninni, og hluti af því er náttúrulega hugmyndafræði, sem hafa, á þessum 80% hafa ákveðna íhaldssama hugmyndafræði eða hægri sinnaða hugmyndafræði og aðri vinstri sinnaða og einhverjir sem vilja vera beggja blansir í miðjunni en þetta sem sagt ekki þannig að þetta kerfi sem var hannað fyrir hagsmunahópa til þess að takast á þjóðþingunum og deila, það er algjörlega outdated og það er annað í sambandi við það sem að gera það slæmt og það er það að þetta er svo kallað zero-sum fyrirkomulag, það er að segja zero-sum því það að það getur bara annar unnið eða útkoman úr þegar 2 eigast við er alltaf 0 eins og í skák, eins og í handbolta og fótbolta og svona, fólki þykir það spennandi og þess vegna er þetta svona ákveðin sirkuspólitíkin vegna þess og útkoman er svo að til þess að að ég fái atkvæði þá dugir mér ekki að segja fyrir hvað ég stend og hver mín gildi er og hvert ég vil að samfélagi fara heldur þar ég að segja að ég sé ofsalega klár og flottur og að þú sem ert í framboð á móti mér sért bæði sko falskur og heimskur og þetta skapar þessa hvað heitir það, sundrun eða sundrungu sem verður í samfélaginu þar sem fólk er bara best á banaspjótum skilur ekki út af því að sko ok, stefnar flokks er kannski notað sem barefli en oft er þetta bara skilur dálítið ljótt. Það er líka annað sko sem að ég held að til dæmis við Íslendingar hafi svona fjarlægt okkur trausti á stjórnmálin og það er svo hefð sem skapast hefur ekki síst þegar sjálfstæðisflokkurinn hefur verið í ríkisstjórn og það er þessi ómenning vil ég segja frekar en menning að þeir flokkar sem að ríkja í meiri hluta á hverjum tíma þeir ráða öllu en minnihlutinn ræður engu sem raunverulega skiptir miklu máli. Auðvitað geta það lagt fram einhver þingmál og það kemur fyrir að á 5 eða 10 ára fresti að einhver þingsályktunartillögu að fer í gegn frá einhverjum í minnihlutanum en þetta er ekki mál sem skipta neinu máli og ef maður horfir á alla þessa sóun sem á sér stað inn á Alþingi segjum sem svo að valdahluturinn væri 51-49 núna og 51% réðu þá öll og 49% réðu engu ég færði þetta í tal á opnu fundi núna daginn í stúdendakjallaranum að hugsaði þann vinnustað hvort að hann þætti funksjónal þar sem það væri einhver klíka á vinnustæðanum og hún væri 51% starfsmanna og hún réði öllu og allt vinnuframlag allra hinna 49%-ana á vinnustæðanum það væri eins og að hérna ekki Sísófos sem að þurfti alltaf að fara með steinin sinn þunga upp á hverjum degi upp á hæðinu og svo rúlaði hann aftur það er ekki síst þetta sem að mér liggur við að segja að almenningur fyrirlítur við stjórnmálin það er sko þessi algjöra fyrirlitning gagnvart lýðræði þar sem að allir fulltrúarnir eigi að hafa eitthvað þetta er skilgjaldi ákvæmi þess að sem við vorum að tala áðan það er að segja að þessu winner takes all það er að segja að allt eða ekkert sko og þetta er náttúrulega eins og það kemur fram í því sem þú segir er bara einn af aðal meinsöndunum sko. Það sem að hefur getað hjálpað sumstaðar eru minnihlutastjórnir þar sem að það er kannski einhver flokkur eða 2 sem að eru í ríkisstjórn en þeim hafa ekki þingmeirihluta og þurfa að semja í báðar áttir og þá verður oft úr svona stór
samkomulög sem að hérna þá verður þessi hérna þetta stolt og þessi remba að þú veist að það er ég sem hef valdið hún verður ekki eins ríkjandi heldur sko þá er grunn staðan svo að nú finnum við út úr þessu krakkar hérna, en sko þetta er í rauninni sko það er fyrir annan og lengri þátt sko það er sko það þarf að gjörbreyta pólitíkinni það er svo margt í því sem að hérna þetta þarf að vera þannig að það séu skoðanir fólks sem er kosið á þing sem ráði, ekki flokkshollusta flokkshollusta er baneitra fyrirbrigði vegna þess að hérna og bara við þurfum ekki að kíkja á síðustu ríkisstjórn til að sjá að það er bara fullt af fólki í þeirri ríkisstjórn sem er stöðugt að ganga algjörlega gegn sinni betri vitund og þá er ég ekki að tala um það að maður get ekki samið og þú veist og komist að sameiginlegri niðurstöðu stjórnlagaráð til þess að sínum tíma var ótrúlega fallegt dæmi um það hvernig fólk sem hafði alls ekki sömu skoðanir samdi sig að niðurstöðu sem að og allir rök allra, hugsanir allra skoðanir allra skiptu máli en þau gengu inn í þetta með því hugarfari að nú bara gerum við það besta sem þessi hópur getur gert ekki það ég ætla að fá það sem að ég hérna vildi ef það hefði verið kosnir inn á flokkunum þessir hérna fulltrúar þá hefði þetta engu skilað og aldrei orðið neitt vegna þess að þá hefði fólk alltaf verið að verja stefnuskrá síns flokks og ekki geta gefið sig þarna voru einstaklingar sem að bara notuðu sitt hyggjuvit gott fólk, notuðu sitt hyggjuvit til þess að finna lausn, finna málamiðlun sem að væri sko kannski fyrir mig kannski bara þetta er kannski bara ok, ásættanlegt og ég fæ eitthvað annað sem ég brenn fyrir í staðinn skilur og svona þyrftu stjórnmálin að vera en til þess þyrftum við að breyta einu pólitísku kerfi mjög mikið og það er sem sagt bara alveg prógram út af fyrir sig hvernig það er því gert sko ég hef með ákveðnar hugmyndir og það sem er náttúrulega bara hugmyndir en hérna en til þess að stjórnmálin verði í takt við þennan marglaga kúltúr, þessa marglaga menningu sem að ríkir hér og þetta er á við önnur Vesturlönd líka þá þarf annað fyrirkomulega, það þarf ekki þetta hérna annarkvort allt eða ekki að hugafar sko. En sko annað sem að mér datt í huga á þann þegar þú nefndir það að ef það hefði ekki verið Martin Luther King þá hefði bara komið einhver annar og við varum að ofmeta mátt einstaklingana í hræringum veraldarinnar á hverjum tíma þú er semst að tala um svona hinn þunga nið hins kollektífa í samfélagunum og hérna ef við trúum þér í þessu erum við þá ekki leið að henda nýfrjálshyggjunni svolítið á haugana vegna þess að boðaði hún ekki öðrum fremur kraftaverkamátt einstaklingsins og mikilvægi einstaklingsins og talaði hún ekki einmitt fyrir því persónudýrkunin einstaklingshyggjan sem að hérna hefur farið mjög vaxandi núna síðustu áratugi sumpart til góðs, gleymum því ekki það er miklu betra að fæðast barn með eitthvað heilkenni og fá alls konar hérna meðhöndlun og áhuga og athygli frá samfélaginu þegar fyrir hálfri öld þá hefði þetta barn hugsanlega hrokkið á milli skips og bryggju en gallarnir eru náttúrulega fjölmargir á því að halda allt stand og falli með einstaklingnum og einstaklingshyggjunni ef þetta er rétt sem þú segir var þá bara nýfrjálshyggjunni einhver misskilningur eða?
Já, þú færi ekki til að segja að skapa þetta gott og nýfrjálsinguna sko, hún sko, það hefur verið sko, það hefur verið skipt menningarskeiðum sem eru ekki, það er ekki alveg rétt orð vegna þess að sko það hefur verið talað sem sagt það sem eru kallað maður getur sagt að sé hugarfar eða á vandur íslensku hugarför sem að hafa gengið í gegnum heimsöguna og þau hafa gengið í gegnum mismunandi heimsluta og mismunandi tímum og ef við förum tökum árið 1600 til dæmis þá sko var það algjör bara bannfæringarsök að segja að Guð hefði ekki ollið þessu og hinnu. Þetta var Guð sem hafði ákveðið þetta. Og ef þú hefði sagt þá við félagaðinn að sko, þetta er bara ekki svona, við þurfum bara að finna út úr þessu sjálf. Við þurfum bara að rannsaka þetta og sjá hvort þetta stendur á vísi í Biblíunni en nú er þetta á við náttúrulega öll önnur trúarbrögð líka en til þess að vita sannleikan þá þurfum við bara að athuga það taka fram stækkunarglerið eða stjörnuskíkin eða eitthvað þingulit en það var það sem gerðist með endurreisninni sko þá bara kom fram ný hugsun sem er í rauninni ennþá ríkjandi hún er kallað sko þetta er dálítið erfið, sko það er talað modernisma en það er kannski betra í þessu talað enska orðið modernity sko þetta er einn svo hugsun sem að sko nýfrjálshyggjan er svona og það gerist með öll þessi hugaför við förum ekki yfir þau núna öll saman en sko að þau úrkynjast þau á þessum tíma var rosalega gott að losna við þessa trúakreddur og að maðurinn fengi að hugsa sjálfur og taka ákvarðanir sjálfur og rannsaka sjálfur og gera hluti sjálfur en þessu fylgdi alls konar hluti ég meina það fylgdu vísindið og gufuvélinn og það var komið iðnaður og samfélögin gjörbreyttust og þetta var allt annað heldur en þessar myrku miðaldir sem hafði verið þarna áður og þannig að þegar svona menningabreytingar verða þá eru þær alltaf til góðs Ljós upplýsingabyltingarinnar það skeinskært nákvæmlega en það sem gerist alltaf er það að þessi grunnhugsun þú veist afrek og gera díla og þú veist grafa jörðina fyrir kol eða þú veist og allt þetta fer alltaf í öfgar þetta fer yfir í eitthvað og verður eitrað og þá þarf að fæðast nýr hugsunarháttur sem að gerði með þú veist það er hugsunarháttur sem að hefur verið kannski sem við höfum þekkt vel síðustu kannski 20 árin þú veist að það er ekki afreksmennir sem gera þetta eða þú veist heldur þurfum við að tala saman við haldum fund og komum okkur saman og við passum náttúruna við erum make love not war og allt þetta skilur sem er nýtt hugarfar en sko að því að peningarnir og afl peningarnir á bakvið því sem að ég get kallað modernity að ég lýsa þetta í betra orði sko þá heldur það áfram og það er sameiginlegt með öll kerfi saman hvort þú ert að tala um lítil kerfi eða stór kerfi, ég meina að þú ert að tala um kannski einhverja stofnun sem þú unni hjá eða einhver stjórnmálaflokk eða alþingi eða að það er sameiginlegt með öllum þessum kerfum að þau reyna eins og þau mögulega geta og einstaklingarnir sem að hafa það gott innan þeirra að gera allt til að stoppa þetta er hluti af því að nýja stjórnarskráin var stoppuð bara ekki breyta, við höfum það fínt núna ekki vera hræri í þessu og þetta er bara alveg bara tendens sem er algjörlega algildur að valda öfl þau reyna að halda sínu og það sem að valda öflin á bakvið modernity, það er að segja peningarnir
og allt þetta, þau bara eru svo sterk að þessi nýju gildi að við séum öll jöfn og svo framvegis, þau bara fá að þrífa svona á kantinum, en í rauninni grunnstruktúrarnir peningakerfin og svo framvegis eru bara ennþá á hraðsiglingu fram yfir hengiflugið í löngu úrsígengnum hugsanrætti. Þá verið að verja völd og skiptir það meira máli en nokkuð annað þegar við sitjum uppi með verðtryggingu, við sitjum uppi með hávaxtastefnu, við sitjum uppi með hagsmuni fjármagns eigenda alltaf langt umfram hagsmuni almennings og skuldara. Við sitjum uppi með stefnu Seðlabankans sem að virðist bara á köflum vera skít sama almenning og skít sama fólk sem að berst í bökkum og á í vanda. Þeir virðast bara auksum peningastofnanir. Eru þarna alltaf bara völdin að tala Já, sko ég kann ekki að fjalla einstakar hluti eins og stýrivexti eða slíkt sko, en sem prinsip þetta bara á hreinu að þeir sem hafa völdin, þeir gera allt til þess að halda þeim og auka þau og þetta bara, þú veist, þetta bara þú getur farið niður í smæsta eininga samfélagsins og þetta bara rosalega ríkur tendens og þú þarft einhvers konar þroska og einhvers konar víðsýni til þess að ganga út úr valdahlutverki og segja þetta ekki rétt, þetta á ekki að vera svona, ég bara afsæla með þessum völdum. Oft virðist þurfa slys í fjölskyldum valdafólks, dauðsfall eða eitthvað svoleiðis sem opnar þess vegna eins og fjárhagshrunið sko, það svona hjá aðeins tímaböndið einhvers konar skarð í þennan skjöld og út úr því kom eitt og annan, til dæmis þessi vinna með stjórnarskrána sem síðan var eyðilögð því allir voru búin að jafna sig og vildi ekki láta taka spón og sínu vaski. Út úr sko búsáhaldabyltingunni og eftirmálum hrunsins kom mikil von sem ég held að við höfum meir og minna verið að jarðsyngja bara í kyrrþey hægt og rólega síðan. Og það svolítið áfall sem að ég held að sé kannski pínu óuppgert að sko það fættist von sem að ekkert hefur orðið úr. Sko hún er allavega búin að fá sér hádegislúrin og en sko ég held að séu mjög margir, þú veist, þetta gerist á svona breytingar gerast á tveim plönum, annars gerist það svona eitthvað offisítt plan og við horfum á það og það ekkert að gerast. Nei. Það bara, þeir sem hafa völdin eru bara að styrkja þau og þeir eru bara að passa upp á sitt og svona. En svo hæð fyrir neðan eða ofan, eftir hvernig maður vil líta á það. Það sem að alls konar fólk, gott fólk, skynsamt fólk, reitt fólk, leitt fólk að hugsa, skilurðu, og að vinna, að gera alls konar hluti. Og ég held að þessi kerfi sem eru í gangi eins og til dæmis alþjóðlega fjármálakerfið, ekki bara það íslenska við getum tekið náttúruna og hvernig verið að fara með hana þetta eru kerfi sem eru ekki sjálfbær og munu hrynja þau munu hrynja og það verður rosalegt brak og hávaði þegar það gerist og það þarf að gerast og það verður erfitt. Eina sem ég sé gott við kjör Donald Trump í Bandaríkjunum að sennilega flýtir það fyrir þessu hruni. Og ekkert gott geti gerst fyrir það í loknum. Ég held ekki, ég held að við eigum eftir að fá það mikið erfiðara áður en við fáum það betra. Já. Af því að ég nefndi menningu í aðfararorðum í inngangi og þú náttúrulega, ég kannast bara við þig sem mann menningarinnar. Ég veit að þú bjóst til margar bíómyndir og hef svona bara fylgst með þér sem einum af
vormönnum rísandi Íslands í kultúrísku tilliti. Ég hitti oft fólk, finnst mér núna, sem að sko talar plebban í samtíðinni og svona menningin, sko, hvort sem að við erum að tala menningu inn á listasöfnum eða bíómyndum, bókum eða bara þessi almenna menning frá morgun til kvölds, bara það að við sitjum hér tveir er menning, hvort sem það kveikt á hljóðnamunum eða myndavélum eða ekki. Þetta bara svona, maður orðin gamall kall, öskrandi reiður hérna upp í skýin og upp í heiminin, besservisser, sem að horfi tilbaka og finnst í nostalgíun og allt hafi verið miklu betra þegar maður var yngri. Maður ságaur eða er plebbin einhvern veginn, markaðsvirði plebbans hærra þessa dagana en oft áður? Mér dettur í huga að setja það í samhengi við það sem hún nefndir með stjórnmálinu og TikTok-væðinguna. Plebbin hefur alltaf náttúrulega setið í öndvegi, leikum við að segja. Ég meina ef við tökum bara, nú ég bara að segja skoðun sem ábyggilega á sumstaður óvinsæli, en hérna sú staðreind að að Sjálfstæðisflokkurinn fékk öll þessi atkvæði á sínu tíma. Og fólk er að tala núna að bankin hafi verið svo mikið öðruvísi áður fyrir þegar ég fer til náms í Svíþjóðar og ég tek upp hægra blaðið þar, þá er það þá er það bara, þú veist, þetta er bara eins og þjóðviljinn, þetta þeir voru á móti Víetnamstríðinu og þú veist, og Sjálfstæðisflokkurinn keyrði á þetta stétt með stétt og það var fullt af fólki sem að í rauninni kaus, að mínu viti aftur, algjörlega á móti sínum eigin hag. Svo ég nefnum aftur Svíþjóð, ég finn ekki að ég hef ekki fleiri referensa í fleiri löndum svona í návíi heldur en að því ég bjóð það lengi og vann og lærði. Einn fyrsta veturinn sem ég var að úti var frétt í sjónvarpinu mann sem vann í verksmiðju í Norrköping og það var sérstakt innslag í fréttunum það að því að þessi maður sem vann í verksmiðjunni, hann kaus Moderatena, hægriflokkinn, og það var viðtal við hann og eins og bara hvert hann að viðundur þú veist, og stjættavitund og þar með fjöldi plebbana hér á Íslandi náttúrulega bara hann hefur frekar minkað heldur en aukist ég Mér finnst bara svo erfitt að taka umræðu nú orðið sem snýst inntak og samhengi og það sem fer svona undir yfirborð hlutana. Mér finnst þetta náttúrulega tengist tímaleysinu, þetta tengist samfélagsmiðlum, þetta tengist hraða internetsins, öllu þessu vali, hvernig við höfum ákveðið að ráðstafa tíma okkar grunnt og fara hratt yfir margt í staðis að fara á dýptina. Það er kannski eitthvað svoleiðis frekar sem ég ætti að vera að setja þetta í samhengi við. Já, þetta er náttúrulega málið það að allt er það er nú eitt af mínum kjörorðum, ef maður getur sagt svo, að allt er flókið. Það er bara gefið mál. Þú finnur ekki neitt sem ekki er flókið. Það er bara sérstaklega í sambandi við samfélögin og slíkt. Það er ef þú tala fysiska hluti þá náttúrulega ekki flókið. Ég meina ef ég teki þetta glas og lyfti handleggina þá lyftist það og svo framvegis en í þessu titli sem við erum að tala þá er allir hlutir hafa fleiri en eina hlið og það sem hefur einkennt hugarfar og nú förum við aðeins á djúpið það sem einkennt hefur hugarfar lengst af er að þú hefur einhverja ákveðna skoðun og ákveðna lífsýn og allir aðrir hafa rangt fyrir sér. En ef vel er að gáð þá er
í skoðunum flestra, jafnvel þeirra sem þú myndir aldrei halda að þú væri sammála, einhver punktur, ef þú lítur á það frá þeirra sjónarhorni allavega, sem þú ættir að geta skilið. Tökum rasisma til dæmis. Sko, við getum, þú og ég bara, þú veist sagt, nei við rasisma. Það bara einfalt mál. Við gerum það. Já, en ef við skoðum eitthvað innan gæsalappa plebba sem eitthvað myndi kalla en bara heiðarleg og góð manneskja sem vinnur sín störf og býr eitthvað staðar í ekki Garðabænum en eitthvað staðar annar staðar þá ef þú fer að spyrja hann á hverju hefur þessa skoðun á útlendingum og þú átt eitthvað lengra samtal við hann þá smán saman kemstu að því að út frá hans sjónarhóli þetta eitthvað sem ógnar honum eitthvað sem honum finnst hættulegt eitthvað sem skerðir hans lífsgæði með einu með öðrum hætti en þetta þýðir ekki það að við þurfum þó við höfum þessa skoðun það þýðir ekki það að við séum skoðanarlaus. Við höldum í okkar skoðanir og við berjumst fyrir þeim og tölum fyrir þeim og svo framvegis. En ég held að þetta aldrei holdt að hafa í huga að sko, mér finnst sko, eitt í sambandi við pólitík síðustu ríkisstjórn. Já, vinkonu, við tölum oft pólitík og hún býsnast gjarnan út í Bjarnar Ben og allt hans lið og hefur stórlýsingar á þarum og ég sagði við hana Bjarni, við erum nokkuð sammála ég og þessi kona pólitík og ég sagði Bjarnar Ben, þú hefur hann þarna hann hefur sína skoðanir þú ert ósammála þeim og hann sá sem hann segist að vera skilur, hann sýnir það í verkum sínum og orðum hann vill ekki jöfnuð til dæmis hann er bara þar og þú ert að móti því og þú getur barist að móti því og hann spiltur og þú veist það og það ágætt að þú veist það já, það er bara, hann sýnir það með gjörðum sínum þú veist hver hann Emitt, okay. Sko, og hann segir ekkert mikið hann hafði einu sinni sendt eldra fólki eitthvað bréfum að laga hag þess og ekki staði við það en á öðru leiti hann nokkuð konsekvent sko, þú veist hvað þú hefur hann en það sem að sko, eina sem mér finnst að virkilega fyrirlitlegt í sambandi við eða anstíkilegt í sambandi við stjórnmálumenn það þegar þeir sigla gjörsamlega undir fölsku flaggi. Þess vegna sagði ég við hana sko, það sem að þú átt að vera mikið reiðari út í, það Katrín Jakobsdóttir sem gaf í skyn að hún stæði fyrir ákveðin gildi og þeirra sér hvergi stað nefnum í einhverjum hliðarleikjum sko. Þannig að þú ert að lágmarks krafa á stjórnmálamenn svo að þeir segja þér fyrir hvað þeir standi og maður veit alveg að þeir þurfa að gera málamiðlan samanber núverandi stjórnarmyndun sko, og get ekki fengið allt sett í gegn en ef að þeir skilur kúvenda þá í rauninni sko, stjórnmálamaður gerir samning við mig hann segir eitthvað, hann vilji eitthvað hann tala berjast fyrir einhverju, þetta sé hans lína og ég segi, þetta lýst mér vel á, ég kýs hann svo eftir kosningar þá snýr hann gjörsamlega blaðinu við og í þessu tilfelli kemur til valda flokki sem að sko var löngu tímabært að hvíla vegna þess að hann var búin að gegnsósa allt kerfið og svo framvegis og átti bara að fá frí hún valda að fara í það samstarf og við höfum séð brunarústirnar eftir það en sko þetta finnst mér vera síðasta sorta stjórnmálamanni þó að ég sko eins og allir segja sko finnst hún vera greind og væn manneskja Katrín en þarna bara sveik hún sína kjósendur algjörlega og þetta sem að margir náttúrulega brugðust við og gengur flokknum og töluðum að þau væri að geta skít og svo framvegis en sko þetta svona integrity eða heilindi finnst mér vera einhvers konar sko krafa á stjórnmálafólk að það standi við hvað það
og það þýðir ekki það að fá allt sett í gegn við stjórnarmyndu til dæmis en að það haldi í sín gildi og svo framvegis. Saga Katrínar Jakobsdóttur er náttúrulega tragedía á slíkum level að Shakespeareskum level. Ég veit það, það er algjörlega þannig. Við höfum 2 Shakespeare karakter í íslensku stjórnarmyndu, Davíð Oddsson og Katrín Jakobsdóttur. Já, þú segir nokkuð. Sko, þetta var vinsælasti Íslendingurinn hér ekki fyrir löngu. Já. Við töldum öll að hún gæti orðið forseti nákvæmlega alla daga nema akkurat eina daginn sem hún valdi til þess að segja okkur að hún ætlaði að bjóða sig fram. Og einmitt hvernig hún siglir þarna inn að manni syndist úr fjarska sem glæsilegur forsætisráðherra, friðarboði, boðandi siðbót, virðist svo ganga einhvern veginn inn í þennan heim þar sem að sko þú færð þau skilaboð að þú sért svo mikilvæg að þú verðir að vera þarna á þessum stað og þú missir svona smám saman tökin á því hvaða afslætti þú ert að gefa og svo endar þetta allt í náttúrulega þessum sko þvílíkur endir á harmleiknum að Vinstri grænir hafi þurrkast út í kosningum. Grunnurinn að þessu var ekki bara hennar eigin heldur líka flokksins og ég þarf að hugsa dæmis þá sem voru fráfarandi Steingrím og Björn Val og svona sko það var þessi hégómleiki að við sem alltaf hefur verið kalluð nei-flokkurinn verðum forsætisráðherra. Það mun lyfta okkur í sko upp í úrvaldeildina. Þetta hefur verið kallað íslenska veikin sko. Það er þegar þú ert alltaf búin að komin upp í þessa tröppu. Allt í einu sko allar Vinstri grænir að breytum ímynd og verða sko landsforeldri. Sko og ég held að það er eina hugsanlega ástæðan fyrir því að þau farið þetta ævintýri held ég að sé liggja eitthvað staða þar sko. En hefur ekki verið flókið fyrir þig sem menningarmann, bara eins og mig sem menningarmann, að verða partur af þessu ferli, fyrst að verða vitnaði og svo verður maður partur af því með því að maður tekur afstöðu sem að hefur núna leitt til þess að hvorki var Katrín forseti né eru Vinstri grænir ennþá til sem þingflokkur. Þetta var ansi flókið, bara svo ég ljóstri því upp. Katrín Jakobsdóttir, hún skrifaði á sínum tíma vinsamlega umsögn bókina mína sem ég notaði í markaðslegu tilliti. Ég held að árið það hafi verið 2006 eða 2007 eða eitthvað svoleiðis. Við höfum fylgst það lengi. Hún var fyrirmynd okkar mjög margra, svona menningarviti, svo villist hún þarna fer á þessar villigötur. Maður var vitni að heiftarlegum umræðum og það urðu vinslit, svo skiptir tugum þegar sama fólk og hafði stutt Katrínu áður og hort til hennar ákall dæmis að skrifa færslur á Facebook fyrir forsetakosningarna núna að það gengi ekki að Katrín Jakobsdóttir yrði kosin nú á tímum, það gengi ekki að hún væri til dæmis manneskjan núna í stjórnar með að útluta stjórnarmyndunar umbúðu með einhverju svoleiðis rétt eftir kosningar með vinu sínu sem hann hafi verið í ríkisstjórninni að sko þetta hefur ekkert verið einfalt í okkar fámenna smáríki, dvergríki Íslandi að þegar svona fyrrum jöfur veltur á stalli. Ég ætla nú til dæmis bara að rifja það upp hér að ein mesta menningarkona Íslendinga hún var svo reið yfir því að Katrín varð ekki forseti, heldur svo sem forseti, að hún kallaði Höllu Tómasdóttur menningarsnauða peningabuddu. Þetta var eins og kona sem hefur notið mestrar virðingar hjá lista og menningar elítu Íslendinga. En svona fór þetta nú og við erum kannski ekki ennþá alveg búin að bíta úr nálinni með þetta eða hvað.
ég veit ekki komin aðeins út fyrir svona ramma samtalsins en þetta samt svo áhugavert finnst mér. Já, sko þetta hérna, þú byrjaðir þetta síðasta talið þetta því að tala sko hvort að maður tæki þetta nærri sér og hérna og svona. Já. Paradísarmissir. Paradísarmissir. Já, sko en til þess að missa paradís þá þarf maður að hafa hana fyrst sko. Jú. Og mín afstaða til allra þessara mála er tvöföld, þó ekki geðklofin vil ég meina að því leiti til að ég hef skoðanir á þessu öllu saman og hef áhyggjur og gleðst og svo framvegis en leið lít ég svolítið á þetta sem einhvers konar fugl í fjarska og horfi á hlutina hreyfast og veit að sko það er til dæmis eitt svona að því ég talaði hérna svona einhvers konar hálfgildis lögmál sem að ég hef það var annað lögmál sem að er það sem ég kalla lögmál pendulsins og það er það að allt sem gerist hefur áhrif sko það sveiflast sko það sveiflast hérna að sveiflast fram og tilbaka einhver gerir eitthvað ekstrím og sérstaklega róttækt og það hefur áhrif og hlutir sveiflast tilbaka sko kvennabaráttan er á gett dæmi þannig kemur upp afl sem er náttúrulega bara frábært afl og sumir talsmenn þess eru dálítið harðir og miklar innan gæsalappa valkerjur og hérna og það er alls konar fólk ekki bara innan gæsalappa pleppar sko heldur bara alls konar fólk sem hefur skoðanir sem að rýma ekki við þetta og allt í einu breytist einhvern veginn andrúmslofti í samfélaginu og andrúmslofti í þessum vestrænu samfélagum hjálpaði mér að finna aftur þennan punkt með hérna en andrúmslofti í hérna vestrænum samfélagum er þannig að það er komin eins konar samþykki á nokkrar hugmyndir og það er græna hugmyndin og það er hérna það er svona liberal demokrati hugmyndin þar að segja með tjáningafrelsi og slíkt og svo er það þessi hluti í sambandi við minnihlutahópa að við eigum að virða þá og svo framvegis og þetta er og til þess að svona afstaða nái hérna kjölfestu í samfélagi þá þarf lígilegt nokk ekki nema 10% af komandi þjóð að það er oftast einhvers konar innan gæsalappa elita, einhvers konar fólk sem hefur sterkar skoðanir og tjáir þær og allt í einu verður það hérna bara einhver samfélagsleg fötlun hjá þér ef þú ert ekki sammála og þetta er þannig til dæmis að mestu hægri flokkarnir í til dæmis á Norðurlöndum sko þegar þeir eru að tala á móti því að þú veist að hérna hleypin flóttafólki og svo framvegis þá láta þeir alltaf fylgja þetta ætti frekar að fara til gamla fólksins okkar og þannig að vörnin er alltaf fer yfir í þessi þrjú gildi þetta er svona green liberal þú veist welfare þú veist hugmyndafræði og hún bara stjórnar öllu og hérna en þetta með pendulinn sko að þú veist þegar það kemur fram mjög öflug til dæmis eins og Me Too sem ég veist bara vera frábært og hérna og allt í kringu það þá eru svo margir sem að finnst sko að þeim er ógnað þegar ég vil segja það ekki við sjálfa sig en einhvern veginn sko getur maður ekki fengið að vera herramaður lengur eða, þú veist, eða eitthvað svona skilurðu og þetta fólk finnst að vera gert af annars flokks borgurum og þá leitar það til þess að þarna mannsins í jakkafötunum með bindið sem að talar á móti útlendingum og segir þannig maður, hann er elegant, hann er hérna, hann flytur góða ræður
og getur talað og hann að segja það sem ég finnst. Þetta fer ég til hans og kýs hann. Hefur Lárus Ýmir, við komumst ekki lengra í dag. Það búið að vera gaman að spjalla við þig. Ég nefndi það við þig fyrir upptöku þessa spjalls að kannski kæmust við ekki að með allt sem að okkur langa að rappa saman. Þannig að hver veit nema þú sér til í að koma hingað aftur og ég bara með fleirum. Ég held að þetta sé ágætt að halda hlustendum og áhorfendum aðeins við þetta efni. Sko, ég talandi að breyta samfélaginu, þá eru sumir sem að segja að við verðum að fara í þessa aðgerð eða hinna aðgerðin og gera þetta, gera hitt. Og ég held að þessar svona aðgerðir séu oft góðar en stundum eru það varhugaverðar vegna þess að þeir geta haft alls konar afleiðingar sem maður veit ekki. En ég held að það sem að allavega hef ég leitað á sem mitt hlutverk og ég veit að þykist vita að þú hafi verið sem þitt hlutverk líka, það er það að með því að ræða málin og halda samtalinu sem blóðflæði samfélagsins í gangi. Blóðflæði samfélagsins, sammála því. Að þá erum við að gera ekki kannski einhverjar stórar byltingar eða eitthvað, en við erum að frjóka jarðveginn. Og í besta falli kveikjur. Kveikjur og það er okkar hlutverk. Já, ég er sammála við. Okkur er ekki alltaf að beinlínis koma með töfra lausnindar við borðið. Þetta geta þeir verið stórhættulegar. Þetta geta verið stórhættulegar. En ertu ekki til í að kíkja aftur til mín og kannski fá til okkar fleira fólk og höldum áfram á líkum nótum? Ég hef gaman af svona tali. Ljómandi. Og ég hef gaman að ég að ræða við fólk sem komið á unglingsárum vegna þess að mér hefur á jafnaði fundist sem viska aukist með aldri. En takk fyrir takk okkur í dag og við förum yfir í aðra sálma, ekki fara langt. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Og auðvitað hlaut það að fara þannig að listamannalaun yrðu rædd enn frekar en orðið hefur. Hulda Rós Guðnadóttir, myndlistarkona og Hermann Stefánsson, rithöfundur, ræddu úthlutun listamannalauna og ýmis álitaefni sem þeim tengjast. Umræðefni sem aldrei þreytist. Komið sæl og verið velkomin í samræði listamannalaunin við Rauðaborðið. Ég heiti Oddný Eir og hjá mér eru góðir gestir. Það er Hermann Stefánsson, rithöfundur og Hulda Rós Guðnadóttir, myndlistarkona. Hún er á tölvuskjánum, hún er í Berlín stödd. Takk fyrir að vera með okkur hérna. Og við ætlum að þótt að sé teknilega kannski pínulítið skrítið að vera sumir á tölvuskjá og aðrir í stúdíói, þá vitum við hvort við getum ekki samt rætt aðeins þetta mál sem er svona dálítið hitamál núna, eins og við vitum að þá svo bara hverfur það svona inn í jólaundirbúningin, þannig að það er ágætt að nota tækifærið og ræða það pínulítið meðan það er svona, meðan það er heitt. Þú skrifaði nú dálítið magnaða færslu, Hulda Rós, á Facebook, þar sem þú ert að gera grein fyrir því opinskátt hvað þú varst fyrir miklum vonbrigðum að fá ekki neina úthlutun þetta árið, að þú ert með stórar sýningar, 2 eða 3 stórar sýningar í bígerð, mjög metnaðarfullar í alþjóðlega viðurkenndum sýningarstöðum, ert ekki líka stund að sýningarstjórn og gefa út bókverk og allt svoleiðis. Hvað fannst þér rökstuðningurinn sem þú fékkst vera eitthvað kjánalegur í þessu sambandi? Ég var nú ekki sérstaklega tala fyrir mig. Ég hef nú ekki sagt mikið, en það er minna fjármagn í boði heldur en allir þeir sem ég har skilið vegna sinna vinnu eða gæða að fá, eins og bara alltaf. En það sem sló mig og fleira fólk var ummælin sem komu með hefninni. Þau voru mjög undarleg
Þau flokkuðust eiginlega í tvennt. Eitt, annað var sko einhvers konar dómur eða svona eins og hefur verið yfirferð á listrænt gildi eða einhvers konar galli við ferilinn. Og hitt var hreinlega eins og ég fékk, voru eiginlega rök fyrir því að fá styrk. En þannig að það var ekkert samhengi milli næstu setningar sem var höfnin og þessar setningar. Þannig að eftirgjöfin var ekki fagleg og hún var ekki sambærileg eftirgjöf sem fast frá sambærilegum sjóðum erlendis. Og við höfum kallað eftir þessu lengi að fá eftirgjöf til þess að fólk geti áttað sig á, það sem að gegsa geti áttað sig á okkur ekki fástyrki. Eftirgjöf, ertu þá að tala eftirgjöf þýðir þessi umsögn eða þetta sem sagt þessi eftirgjöf þar að segja frá þeim sem að þú ert að sækja til gefur einhvers konar rökstyður niðurstöðu sína. Endurgjöf kannski. Endurgjöf, já, fyrirgjöf, endurgjöf. Búin að vera ólengi hérna í Þýskalandi. Íslenskan er að fara, en hérna, já, það er búið að berjast fyrir þessu í einhvern tíma. Ég hef haft aðeins svona fréttir að í öðru kóru að meðalans beðnum að taka þátt, en ég gerði það nú ekki í þessari baráttu, en ég sá þarna samhengi á milli að þetta hlýtur að vera svörun við því að fólk var að biðja að fá einhvers konar rök fyrir því að hverju var ekki fór styrk. Venjulega það til þess að fólk geti hreinlega bara bætt sína umsögn og séð hvað það að gera vitlaust, vegna þess að þetta eru allavega í miðjuflokknum, það ekki við nýlega kannski, en í miðjuflokknum þetta fólk sem á langa feril og hefur alls konar viðurkenningar og með mjög breiða viðurkenningu á sínum störfum og getur varla talist ekki nógu góðu listamenn til þess að fá laun fyrir sína vinnu. Þannig að það var nú helsta sko. Og svo árið sko 2022 þá var gefin út svona matskvarði umsókna sem var búið að kalla eftir lengi, einmitt líka til að auka gegnsæi. Og hérna, já, þessi umsögn lítur svolítið út fyrir að vera svona misskilningur á svona í fljótu bragði. Nú voru sumir að segja að þetta væri, sko þetta hlýti bara að vera gervigreindartexti, hann væri svo einhvern veginn furðulega samansettur og svo var einhver að tala að rekja það til einstakra listfræðinga og svona búið að eiginlega greina málflutning listfræðinga í viðtölum og svoleiðis. Af gervigreind. Já, þetta er mjög áhugavert með gervigreindina. Því að hún er mikið notuð. Listamenn hefur rætt gervigreind og allt það. Sko, með gervigreind, já, ég verði viðurkenna, ég fekk að kíkja á nokkur ummæli og ég þekki gervigreind bara frekar vel og hvernig, sko, gervigreind þetta ChatGPT allan, þú matar það fer að þekkja þig, það með ákveðna orðræðu, það ákveðni hlutir sem gervigreindin bara skilur ekki og alls konar núansar, ef við viljum að tala ensku og svona hlutir sem eru algjör tabú eða no, hún er líka miklu meira svona allan í myndlistinni og tungumáli sem hún notar oft bara ekki við hæfi, það er svona meira í markas setningar áttunni, þannig að þeir sem þekkja til geta komið eiga á þetta að líklega hefur gervigreind verið notuð. Ég ætla samt ekki að hella dóm á það, hvort að það hefur gert ekki. Ég var stórlega að gervigreind hefur verið notuð til þess að fara yfir umsóknir. Það getur bara ekki verið. En það er svona einkennileg próf sem gervigreind fellur á eins og ef maður spyr hana hvað er mörg R í strawberry, þá getur hún ekki svara því. Þarf 7 gísk til að komast að því nema ég sé búin að eyðileggja þetta vegna þess að ég leiðrétt hana og hún kom með rétt svar en fólk hefur verið að gamna sig við þetta.
Já, það væri náttúrulega svolítið áfellisdómur yfir dómnefndirnar ef að kemist upp að þær notuðu gervigreind til þess að meta, finna út listrænt gildi umsóknar, sko. Væri það ekki bara skref fram á við, fram í þessu höfum bara gervigreind í þessu? Já, ég vil nú eins og ég sagði í þessari hvað villu ég fer aldrei á Facebook, ég tala aldrei á Facebook lengur en ég bara gat ekki orðabundist en fyrst þá einhvern veginn mér fyrsta niðurstaða eftir einhverja umhugsun í nokkra klukkutíma hafa skoðað þetta var að nefndarmenn hefðu aðeins miskilið hvers konar eftirgjöf var verið að leita eftir en svo fór ég svona aðeins að skoða betur þessu verk matskvarðan og þetta einn matskvarði fyrir alla listgreinar og ég held að sé svona ég held að það kannski séu mistök það til dæmis í myndlist sem ég þekki best ég þekki bæði myndlist og kvikmyndagerð en hérna er ekki í kvikmyndasjóði það ekki einmitt svona endurgjöf og fólk ræður umsókn sína við kvikmyndasjóð ég þekki ekki Já, ég hef fengið höfnunar endurgjöf frá kvikmyndasjóði bara frekar nýlega og akkurat að standa því núna Það því bara bent á hvað einhverja svona leiðir eða hvað Kvikmyndagerð og myndlist að mörgu leyti mjög ólíkt en já, þá manni bent á hvað maður að gera til að bæta næstu umsókn og hvati til að sækja aftur. Nákvæmlega. Og það sem að mér finnst sko við það að maður náttúrulega það að þetta eru skattpenningar almennings. Þannig að þeir sem sitja í nefndinni eða eru ábyrgir fyrir því, í mínu tilfelli þá ég þegar búin að fá styrki í verkefnið fyrir þróun á kvikmynd og það eru talsverðir peningar og það ábyrgð bæði mín og nefndar að reyna að gera allt til þess að þetta verkefni sem þegar skattpeningur almennings búin að fara í verði að veruleika. Það þarf ekki að vera eitthvað svona leikur á milli, það ekki hagsmunir almennings. Ég hef sett það mikilvægt atriði. En ég tek eftir í þessi matskvarða að 50% þá nefndar aðili í nefnd, hann settur í það að gefa hvort að hann getur metið hvort að verkefni sé áhugavert, vel skilgreint eða hefur listrænt gildi. Persónlega, það sem ólíkt með kvikmyndagerð og myndlist, í myndlist þá var mjög mikil áhersla lögð að þú sért með verkefni sem verið að fara að sýna, þú farð ekki styrki til þróunar eða gerð nýra verka eða neitt, það yfirleitt bara á loka metrónum þú ert að setja sýningu. Þetta eru aðilar, það í miðju, þetta fólk sem búin að vinna í 10-20 ár, þá búin að vera mjög mikið mat. Viðkomandi að fá tækifæri til að sýna á safni sem hefur starfað í áratugi í, segjum, Vínarborg eða eitthvað annar staðar. Og ég veit ekki hvort að það endilega ætti að vera hlutverk svona nefndar sem að fá í hendunar að einhver annar búin að leggja það mat á listrænt gildi og að fara að sýna þessi verk. Akkur ég taka sér það að skjóta niður. Í staði fyrir myndi ég til dæmis með myndlist að það hægt að leita upplýsinga og það eru ákveðnir kvarðar eða mælitæki sem mæla gildi stofnana, gildi listasafna, gildi sýningarstaða. Það þetta setja það mjög auðvitað í eitthvað svona punktakerfi. Þetta fyrir að sýna á safni í Hollandi sem hefur verið til í áratugi og það til bara gagnarsöfnum þar sem að þetta safn sett í ákveðin kvarða yfir gæði og gildi og hvað mikilvægt það En var sem sé ákall frá myndlistamannum þessa endurgjöf? Frá sumum myndlistamannum, kannski ekki öllum, en já, endurgjöf vegna þess að það hefur ekki verið gegnsæi
og fólk kannski fara að sýna á okkur mikilvægur safni, hefur ekki fengið styrk, á meðan einhver annar aðili sem að fara að sýna í litlu herbeggi einhvers staðar í hálftíma fjarlægð frá næstu almenningssamgöngum á stað sem enginn hefur heyrt að fá hálft ár. Þetta hefur verið svo mikið, þetta hefur verið svo óskiljanlegt. Þess vegna hefur fólk viljað fá endurgjöf meðal annars, það líka aðrir þættir. Það enginn þeirra skoðunar að það sé bara misráðið að vera með einhverjar umsagnir vegna þess að nú þetta mjög ólíkt á milli myndlistar og skáldskapara en hvortveggja undan þegju upplýsingalögum, þannig að ekki svolítið skrítið að vera með batteri sem undanskilið upplýsingalögum og að vera samt með upplýsingagjöf eða hvað. Fyrstilega ætti það bara ekki vera undan þegju upplýsingar. Við leggjum mjög miklu vinnu í þetta. Við eigum að skilið að fá að vita af hverju við fengum ekki styrk og við eigum skilið að hafa gegnsæi, það bara lýðræðislegt. Akkur ætti að vera undanþegið. Það líka að taka til að listgreinar eru ólíkar. En samt sem áður, ég ekki að segja að ég vilja hafa þetta svona í myndlist, ég myndi gjarna vilja að myndlistamenn fengju styrki til að þróa ný verk og vinna í friði á vinnustöfu á þess að vera sífellt að unga út sýningum. Það ekkert endilega best fyrir alla myndlist. Myndlist snýst ekki út á það, hún snýst ekki það að búa til sýningar. Það misskilningur. En sko, mér finnst þetta nú ekki kannski svo ólíkt eins og þeir að segja þetta sé mjög ólík svið, jú, vissulega þau ólík, en spurningin það hvort eigi að dæma það eftir einhverjum tæknilegu, eins og þú segja, það væri til dæmis hægt að nota gervigreindin í það að meta sýningarstæði og annað, þar var hægt að nota eitthvað tæknilega kvarða og svoleiðis og rithöfundar hafa kallað eftir því að væri að sé sem sagt þeir séu látnir vita ef það eru bara sko hreinir formgallar á umsókninni og Einar Kárason til dæmis gagnrýndi það mjög mikið að það væri eiginlega bara þeir núna sem að fengju styrk sem væri góðir að sko gera umsóknirnar sjálfar, eiginlega fatta og þar með unga fólki kannski frekar sem áttar sig á þessu stranga umsóknarformi og hvernig á að tala sín eigin verk og svoleiðis og þannig að beiðnin var svolítið þessi að þessi matskvarði held ég kæmi sem einhvers konar rökstuðningur það hvort það væri formgallar á umsókninni, hvort það væri vegna tafa, hvort það væri vegna einhver svona sem sagt rökstuðningur. Ég hugsa að fólk hafi kallað eftir sko allt öðru en því að það kæmi svona eins og mat á listrænu gildi. Eða heldarferli fólks, það er nú ekki hjá rithöfundum neitt svona eins og maður hefur heyrt myndlistinni og ég meinti kannski ekki að formin væri ólík heldur eru úthlutunar nefndir starfa eftir svona ólíkum venjum. Það er ekki til siðs almennt hefur ekki verið til siðs hjá rithöfundum sem er bara mjög algengt hjá myndlistamönnum að fara úr ári niður í 0. Það gera það bara oft, myndlistamenn, er mér sagt. En ég held að ég sé einu maðurinn, íslenski rithöfundurinn sem hefur farið úr 12 mánuðum niður í 0. Yfirleitt er svona, þú veist, það er svona ákveðin kurteisi, sko. Þannig að vekur svolítið athygli þegar Elísabet Jökulsdóttir fer úr 9 mánuðum niður í 0. Það er svona hefðbundna leiðin hefur verið að þá allan fyrst 3 svo fólk geti leitað sér að vinnu eða svona. Já, þannig er ekkert öryggi í þessu, það vita allir að þetta er náttúrulega ekki, þetta er svona óörugustu tekjur bara sem að eiginlega hægt er að hugsa sér, jafnvel þótt að menn hafi fengið kannski einhver skipti, þá er bara ekki, þá er engan háttakt að gera ráð fyrir því. Nei, ég mitt. Og ekki með neinu, sérstaklega ekki með neinu röklegum og það er það sem held ég listafólk í öllum greinum er að kalla eftir hvort það sé hægt að hafa á einhvern hátt eitthvað sem sagt sé skynsamlegt eða þannig að mann geti svona. Það var náttúrulega allt mjög opinskátt hérna þegar í eldald gamla daga þegar Alþingi fór með úthlutunarvaldið, það
það var bara listastyrkir Alþingis og þá það bara rætt og ég hef lesið talsveit að þessu. Þorsteinn Erlingsson fær aldrei neitt og það alveg ljóst að það vegna þess að vera refsonum fyrir að vera guðleysingi og róttæklingur. Einar Jónsson fær alltaf fullt hús, það líka hugmyndafræðilegt. Síðan bara umræður á pöllum úr pontu Alþingis hvort þessi listamaður sé asni og hversu mikill asni hann sé og þar svona til göðunum. Þetta bara svona, eða var bara svona. En sko matið núna akkurat á þessu nótum. Það bara manneski sem vinni marga áratugi að fara að setja upp risasýningu safni í Jóhannesborg, vinna hennar og hún starfa við mjög hefðbundna málverkið að það sé ekki listrænt. Sko, ég held að þessi matskvarði þurfa að ræða og þetta 50% dvald. Það gefur þessi nefnd á að vera stuðningsnefnd, ekki sko, ég meina allan í myndlist. Þetta á ekki að vera þannig að nefndin skýtur niður þar sem að sko aðrir aðilar í hennum alþjóðlega listheimi eru að gefa plattform eða vettvang, aðilar sem hafa miklu stórkostlegri kannski feril sjálfur heldur en nefndarmenn. Það vera að brjóta niður og vinna móti allavega íslensku myndlistinni ég held með því að gera það. Ég ekki að segja að allir sem fengu starfslaunin eru vel að þessum starfslaunum komin algjörlega. Nei, ég sé það ekki. Ég veit ekki, ég ekki með hún lista, en ég efast ekki það að, ég er ekki að fara að... Listi birtist opinberlega í morgun, sko. Já, ég er að undirbúa sýningu. Þetta í fyrsta sinn sem svona 2 lotur af rifrildi listamannalaunin. Fyrri lota út af nýjum rökstuðningi sem kemur manni svona sérstaklega í myndlista heiminum, svolítið spánst fyrir sjónir. Og maður spyr, ég hef ekki heyrt neitt í hjá rithöndum sem svoleiðis að bara, en þetta svona já, og síðan þetta svolítið sérstætt og síðan það hefur þetta orðið verið þróun í þessum sjóðum bara frá 1980 og eitthvað eða 90 og eitthvað. Það var alltaf þannig hér áður að ef þú sóttir listamannalaun þá þurftir að skila inn skattframtali með listamannalaunum en með aukinni frjálshyggju tímans og þá það löngu horfið og en tilgangurinn var þá það ákveðin svona jöfnunar hugsjón að þeir sem hafa kappnóga tekjum til fyrir sína list þeir fá þá síður opinbera styrk og það heitir eiginlega bara ábyrg meðhöndlun og opinberu fé en flestir Ragnar Kjartansson ekkert að sækja fyrir myndlist og myndi ekki að gera það vegna þess að hann bara það vel stattur. Nei, svo var munið þegar Ólafur Jóhann sem hafði verið sko forstjóri í stórfyrirtæki og ekki þekktur fyrir neina fátækt, hann sótti og var leiður að fá ekki því þá var þetta svona eins og hann talaði með ef ég man rétt, þá var það svona eins og þetta væri einmitt dómur gildi sko, skiljið að það að fá vera á listanum væri svona bókmenntalegt heilbrigðisvottorð. Já, heilbrigðisvottorð og þess svo skrýt og þá var einmitt rætt það, þetta væri alls ekki það, þetta væri einmitt frekar svona félagslegt jöfnunartæki fjárhagslegt til þess að og einhver leiti byggist á mati að einhver sé að standa sig og þú veist að það mat það ef þú segist alltaf að gera þetta og að þú gerir það þá og svoleiðis. Já, og svo líka ég hef einhvern tímann talaði við mann sem var í nefnd fyrir langalöngu og hann þú veist, það kemur margt inn í þetta og þarna var hann með mann sem hann áleit mjög góðan listamann en það rosalega mikla tekjur af akkursvinnu, erfiðisvinnu og þá líka spurning allan að dæma hann til að vera í þessari akkursvinnu eða veit honum frelsi til þess að
stunda list sína, þannig að hann gerir kannski ekki mikið af því meðan hann er að strita, sko. Já, en sko, ég get nefnt sem dæmi, því ég þekki kollegótt allan heim, í Belgíu til dæmis, þá þarf að sýna fram á, bara við nefnt að þú sért aktífur og starfandi listamaður, og ef þú tekst að sýna fram á það, þá færðu það sem heitir listamanna atvinnuleysisbætur, þegar þú ert ekki fá beinar tekjur af þinni list. Það eru til alls konar kerfi og það sem við talum mjög jöfnunar, auðvitað átt að vera það. Þetta á ekki að vera sko eitthvað konar dómnum. Þetta á að vera til þess að skapa jöfntækifæri. Það er mjög mikilvægt í flestum listgreinum ef að lista á að vera eitthvað konar þáttakandi lýðræði að það fari ekki eftir sko þínum baklandi eða bakgrunni hvort það getur skapa list eða ekki. Og það er mikið vandamál í allavega myndlist að yfirleitt er þetta fólk með gott bakland og það er ástæða fyrir að geta stunda myndlist og þá er ég að tala í alþjóðarsamhengi. Listamannalaun, eins og við höfum það, er ekki út allan heim. Þetta er einkenni á velferðarsamfélagi, þetta er einkenni á okkur ákveðnu hugsun að við viljum fá list frá fólki sem þú veist er úr efnahagslega sammála það að þannig eigið að vera og það sé ekkert að verða ekkert farið að leggja þetta niður eða neitt slíkt en þetta náttúrulega fór frá ráðuneytinu yfir til Rannís og þar með breytist umsóknarferlið svona smám saman úr áður var maður spurður ef þú fengir ekki listamannalaun gætur þú þá stunda listina það er ekkert svo langt síðan það var sko, en sá vinkill hefur smá þurrkast út þessi svona hvað maður segja efnahagspólitíski vinkill og það sem Einar, Kára og fleiri kvarta yfir er að þetta er kannski spurningum ákveðin spurningum hæfni í skrifræði og þetta er mjög svolítið við eins og fræðigreinar eru unnar og getur gert miklu öruggari tíma áætlun í fræðigrein heldur en í listaverki vegna þess að mikið hluta listaverkinu getur farið í það að þú liggur á bakinu og í sófa og ert að hugsa og velta fyrir þér einhverju og þú veit kannski þið gengur allan daginn og hugsaður eitthvað og síðan farið einhverja hugmyndi allt í einu og þá streymir eitthvað fram sem gerist ekkert svo mikið í fræðum það er munur á fræðum og auðvitað eru þið skild og allt það en það er talsverður munur og sumir bara hafa sum skáld hafa bara enga analýsu í sér eru bara púra lýrik út í gegn og það er ekki líklegt að þeir séu mjög flinkir í að skrifa umsóknir eða bara hafa eins og geð í sér til þess. Það er náttúrulega líka sko fræðasamfélagið eða svona þetta styrkja kerfi er farið að færast eða fjær hugvísindunum aftur. Þannig að það er komið alltaf aftur út í þetta svona að einhver excellence eða að þú er að sýna fram á einhverja fyrirtagshæfni og samkeppnishæfni raunverulega og það segir alltaf margir að ég veit ekki, þetta sé listamannlaunin jafnvel séu komin nær markaðspælingunum aftur sko, sem að raunverulega áttu listamannalaun eru í grunninn hugsjón að spyrna á móti markaðspælingunni af því að það veit allir að við viljum ekki bara hafa lista heim og bókmyndir sem að stýrist bara markaðs eftirspurn og þá er þetta tækifæri til þess og Norðmenn það kom hérna á mjög merkilegan fund sem rithöfundasambandið hélt daginn formaður rithöfundasambandsins í Noregi sem var að lýsa því einmitt hvernig bókmenntasjóðurinn er notaður og hvernig er beinlínis og hvernig launin þar eru uppbyggð. Þetta er miklu meira svona eins og borgaralaun eða hugsað sem fyrir þá sem vilja og til þess að styðja þá sem vilja og alls ekki í þessu mati á það hvort að þú selur vel eða nýtur mikillar velgengni eða fær verðlaun yfirleitt eða eitthvað en er það ekki okkar mat þetta allavega það skuli vera svona
þessar umsagnir núna, þær eru í einhvern veginn okkar mati held ég flestra svona, þeir eru ekki góða átt. Maður getur ímyndað sér að þeir sem voru að skrifa þessar umsagnir hafa virkilega vandað sig. Ég bara sé fyrir mér, verið í nefnd og þú ert beðin getur þú metið feril þessara manneskju og þú átt að gera það í fjórum setningum, þú veist, þetta er ekkert smávegis erfitt verkefni og kannski ekkert við þetta fólk að sakast, þau hafa gert það bestu getur. Ég skil vel að vilja rökstyðja málsitt og hefur allan tíð kvalist fyrir að mega ekki rökstyðja málsitt en þú veist, síðan kannski það ekkert betra að einhver pennaglöp verða til þess að vega að einhverju mannesku að ósekju sko. Það er misráðið bara, held ég. Ég held það sko, ég held þetta númer 2 í mannskvörunum, hann er fyrir listamanns, þú veist, eitthvað sem er hangið inn í 20 ár, Helgals í listinni, sýnt að fullt af söfnum og alls konar sýningarstöðum, hann ætti að fá þessi 30%. Það eru 2 sénsir hana. Það er líka gert ráð fyrir listamenn að hasla sér völl með áhugaverðu umsögn. Þetta er gert fyrir nýlegana, svo þeir hafa ekki 0 í þessi 30% lið. Svo verk á tímaáætlun, þú getur ekki starfað og sýnt og þú veist, ef þú getur ekki gert verkaða tímaáætlun í vinnuðina, hvort sem hún er gerð í huganum eða þú veist, þetta er heilmikil production að halda stóra sýningar. Þannig að ég held það sem að þessar umsagnir komu mest út voru þetta nummer 1, þessi 50% sem það er búið að gefa fólki í nefnd það verkefni að meta listrænt gildi og dæma eða þú veist áhugavert ekki. Ég veit ekki, þú veist, núna hef ég þetta með starfar sem myndlistar gagnrýnir í Morgunblaðinu. Þú veist, ég tók mér ekki þetta vald. Mér finnst það bara gamaldags. En ég segi það líka saman sem kennari, ég hef unnið sem ritlistakennari í háskólanum og þá datt mér ekki í huga að fara eitthvað neginn að gefa einhvern fyrir það hvort þetta væri svona hátt listrænt gildi eða einhverjum listrænum gæðum. Já, akkur trúir enginn lengur á listrænt gildi? Er það ekki svolítið skrítið? Á hvað trúum við þá? Ef við trúum ekki á listrænt gildi? Postmodernismin fór með það er ekki til neitt sem heitir listrænt gildi og kemur Umberto Eco með sína bækur sem eru bæði góðar og með listrænt gildi Jú, en við kannski bara trúum því að listrænt Brown og eitthvað svona. Ég er ekki samanlega að maður trú ekki á listrænt gildi, ég held að maður trú alveg á listrænt gildi en bara hver er að fara að meta það sko, maður vill ekki að einhver markaður meta það, maður vill ekki að einhver einn kennari bara því að hann er í þannig skapi að hann sé að meta það, ég vil ekki taka mér það vald og hún Hulda Rós sem gagnrýnandi vildi ekki taka sér það vald. Þau í Kiljunni til dæmis taka sér oft þetta, já þetta nú misefna, þetta hefði nú mátt vera styttra og eitthvað svona, en þau er alveg óhikað að ræða hérna. En af hverju til dæmis Hulda Rós vildir þú ekki? Hvað var það þá sem að þú mast sem gagnrýnandi? Mér fannst mitt hlutverk meira að taka verkið að sýningunum til umfjöllunar. Ég líka mjög málið er að ég held að listrænt við vitum núna og hefur verið mikið að ræða það undanfarna áratugi að þetta snillingur eða þetta eina listræna gildi eða eitthvað svona mælikvarði hvað sé gott og hvað sé slæmt, það kemur þú veist, ég meina við vitum núna að það er alls konar gildi, alls konar fólk með alls konar bakgrunn hver er ég? Ég er einhver hvít kona hérna, ég meina ég hef ákveðið gildi, ég hef ákveðin smekk ég sé ekki allt sem einhver annar með annan bakgrunn sér hvernig viðkomandi metur, kannski með sömu menntun og ég, reynslu en einhver skonar annar bakgrunn metur hlutnefnin örvísi. Það er kannski fyrir því hvað stöðu maður er þegar maður leggur mat á listrænt gildi eða hvar maður stendur, hvort maður er í einhverjum nefnd eða hvort maður er gagnrýnandi. Ef maður er gagnrýnandi þá er alveg hægt bara að leggja sína einn fagurfræði á borðið, segja svona vil ég að góða bækur séu og þetta finnst mér drasl og þetta finnst mér og það getur bara, ég verið að hugsa og ætla að skrifa grein ákveðið mál með Thor Williamsinni þar sem hann var dæmdur fyrir meiðyrði sem hann væri ekki í dag
fullir ég, ummælinn Kristmann Guðmundsson Kærðan og hann saði sem sé svona, það heit Sirpa, þetta var svona ritstjóra spjall í tímaritunum Birtingi og hann sagði að láta þannan mann, þar að segja Kristmann, fá hæstu listamannalaun Alþingis jafnast á við að hrækja framan í alla alvöru listamenn þjóðarinnar og spræna svo yfir þjóðina. Jöfusins kjaftur. Þetta var illa sagt. Já, ég veit ekki. Þetta væri ekki, hann myndi vinna málið í dag, hann Tór, ég fullir það. Þetta gildisdómur. Hann að segja að honum finnist þetta. Hann ekki að fullir það að allir aðri, að þetta sé fræðileg staðreind eða eitthvað, hann ekki að saka neitt glæpsamlegt að það hafi verið, en þetta bara mjög algengt að það koma svona mál fyrir dómstóla á Íslandi og það nauðgara og ekki nauðgara og það bara það ekki sakfellt fyrir að einhver segja ofinberlega þú ert nú meira helvitis nauðgara krípið. Þannig það gildisdómur, það ekki fullyrðing staðarinn. En þetta var náttúrulega pólitík líka á sínum tíma milli Kristmanns og Tórs og fagfræði. Það var nú svolítið í eða því áður en við hættum þá var nú aðeins talað það fór á samfélagsmiðlum rættum að þetta væri svona kannski eitt af þessu eitt af mælikvarðanum væri það hvort þetta væri bókmenntir í tilviki var verið að ræða bókmenntir sem að við héldu einhverju valdastofnun menningarinnar að væri svona þóknanlegar eða þannig svona væri pólitískt þóknanlegar á eitthvað nátt. Þú ert að tala um Halldór Ármann. Já, Halldór Ármann segir það og einhver rithöfundar einmitt spurðu bara, ég skil ekki hvernig það sem ég hef skrifað sé eitthvað til þess að halda við valdastruktúrnum þótt ég hafi fengið laun, þannig þetta er svona svolítið, þetta er allt svona frekar erfið og viðkvæm umræða og það sem ég ætla líka að segja, ef að maður ekki með neitt listrænt gildi, á þá bara með þetta metnað, árangur, þannig þetta er í hlutarins eðli bara erfitt að meta en er það ekki málið bara að matskvarðin sé allavega til umræðu þá og sé þá opinber eða sé okkur ljós, er það ekki málið svolítið? Það kannski svo breyting orðið líka síðan fólki fór fram á skattframtal og allt það að þjóðinni hefur fjölgað og rithöfundum hefur fjölgað og það er ekki vinnandi vegur að lesa allar íslenska bækur sem kom út það er ekki hægt þannig að og kannski þess vegna hefur áherslan færst yfir á umsókn og slíkt meira en þú veist í Bretlandi er kæruleiði eins og er bara í flestum stofnunum við mannaráðningar og slíkt að þú getur einhver annar er ráðinn í stöðu sem þú álítur þig hæfari til, þá er kæruleið og það er líka í breska listamannalaunakerfinu, ég þekki konu sem vann við á skrifstofu sem tók við kærum frá rithöfundum og kannski ég skrifa einhvern smásögum það er líka á Íslandi þú getur kært niðurstöðu kvikmyndaskjárs Já, en ekki listamannalauna Núna eru kvikmyndahöfundar líka komnir inn í listamannalaun en ég er að segja kvikmyndilist eða veit ekki, kannski ekki samla því en þannig að ég myndi halda að þetta var líka í íslensku En það er kannski núna eru fólk byrjað að láta heyra meira í sér og svoleiðis en áður var þetta náttúrulega bara fólk eiginlega skamma sér einmitt eins og þetta væri bara einhver umsögn frá einhverjum miklu meisturum og menn bara skömmuðu sín ef þau fengu höfnun sko. Já, maður skamma sér líka ef maður fær úthlutun. Það er tóm sektarkennd. Já, það er líka sektarkennd. En ég veit það ekki, núna, þú veist, við erum komið miklu lengur en við vorum. Ég menna það er fullt af íslenskum listamennum, allavega í myndlist og líka rithöfundar sem það var lotið heilmiklu viðurkenningu erlendis. Þannig að kannski hefur, að þú tala um ykkur skam að fá ekki ég held að ekki þessu fólki líði eins og þessi dómur
þessara nefndar sé, þú veist, að því þú hefur fengið svo mörg göttutækifæri, það svo margir aðrir að veita þér athygli, að þeir hafa ekki þetta vald yfir þér. En hvað finnst þér þetta, Hulda Rós, hvað finnst þér þetta sem að Halldór Armand var að segja og kannski tóka einhver litil baki, ég veit það ekki, að þetta væri svona svolítið erfitt að komast í náðina, þetta væri svona einhvers konar elíta sem væri frekar líklega til þess að fá, ef ég umorða hans gagnrýni? Ég reyndar hann að ég sá að eitthvað hafi verið að skrifa, ég bara hef ekki haft tíma til að kíkja á það, veit ekki hvernig hann orðaði það, en allir lest það, ég hef heyrt að þetta er skemmtilegt. En ég veit ekki, ég minna svona stór styrktarstofnunir, svo starfslaunasjóður lítur að vera einhver leiti íhaldsamur. Svona sögulega séð meikar alveg sens að stærsta og íhaldsamasta fjármögnunarstofnun samfélags sé kannski ekki alveg að styrkja, komur að segja, avantgardi sem verður síðan meira svona afsækja enskuna mína. Framúrstefnuna. Framúrstefnuna og sem verður meira svona established eða meira svona viðkennt setna og kannski með listrænt gildi, kannski er þetta að segja eitthvað svona það er ekki hlutverk starfslaunasjóðs að eitthvað, en ég minna að þú veist allan í myndlist þá ætti að því það sem er að marka, gengur vel að marka er yfirleitt það sem er orðið svolítið svona viðtekið, það er ekki beint það sem að drífur, það er kannski áhugavert, það er ekki það sem að drífur þróun í myndlist áfram, það er ekki það sem er að seljast besta markaði. Það er alls konar element í gangi. Ég held að þeir séu reyndar ekki að spá neitt í því, en það held ég bara ég veit ekki það er teljandi fingrum annara handar hverjir lifa á sölu myndlistar það er ekki fyrirbæri sem er nógu stórt til að vera umræðuhæft. Viðurkenndasti og mest seldi höfundur Fraklands á 19. öld hét Jules Renard og hann átti þegar ágætu orð ég veit að þeir bestu verður ekki frægir fyrir eftir dauðan en ég er ekkert bestur, þannig ég vil bara fá viðurkenningu strax og hann fekk það en hann er alveg steingleymdur núna engin mann konur kvenlistamenn tala mikið þetta og það er mjög mikið vera að uppgöta konur í myndlist þá er best að vera dauður þá ertu auðveldast að selja þig að því það komið allt það sem þú munt gera yfir æfina þá er þetta setið í einhvern svona markas svona fast en og það verður uppgöta kvenlistamenn mjög seint, það eru nýræðar helst oft hvað er það Hólm var reyndar fyrst til þess að fá laun frá Alþingi og seldist vel og var góður rithöfundur þetta er rosa mismunandi. En þarna kemur líka ef það er framúrstefna og kannski gagnrýni á kerfin og þannig að þá er það kannski fer eftir tímabilum hvort að það er í tísku eða ekki að vera þannig höfundur eða listamaður en allavega ættu listamanna laun að viðurkenna slíkt athæfi sérstaklega ef að markaðurinn viðurkennaði ekki það ættur umverulega að vera finnst mér finnst að listamannalaunin þurfa að vera metnaðarfull að vera andspyrna við markaðslögmáli sem er þá í rauninni algjörlega fyrir ekki ég er að taka þú segir og þá eins og Hermann segir þá hangar hann okkur á því, þá er það náttúrulega ákveðið listrænt gildi ef maður er komið hérna tilraunamennskuna og gagnrýni, en mér veist ekki bara ef er eitthvað tilraunamennska einmitt, það er alls ekki, það er bara kannski fjölbreytnin að það sé líka þannig að því markaðurinn hefur tilhneigingu til þess að búa til sinn fjölbreytta pakka en hann er staðlast mjög hratt þannig að það er svona boðið upp á sitt lítið að hverju en það er mjög staðlað þannig að einhver svona matskvarði í listamannalaunum finnst manni að eigi að opna fyrir miklu meiri fjölbreytileika
Já, man kannski segja einbreytingin núna í ára, það eru þessi rökdönningur og það allt og svo komin áhersla hjá stjórn listamannalauna nýliðun. Þannig að þessir sem það alveg slatti af fólki þarna á listanum sem ég kíkti á bara í morgun sem fær 3 mánuði og hafa ekki gefið út bækur sem gerðist ekki árið 2000 eða 2010 þetta fannst mér gaman, ég hef fengið laun, hef þegið laun og listamannalaun og einmitt fekk ekki núna og mér fannst það bara eðlilegt að það væri það bara, ég var búin að fá mitt og hleypa einhverjum öðrum að sko. Já, mér finnst þessi nýliðunar sem búið að festa 7% á vera 10% til 8%. Þetta alveg nauðsynlegt og það var búið að byggmynda í myndlistinni. Það annars þar á Norðurlöndum svona flokkar. Þannig þú ert ekki að keppa við þessi nýliði við manneski sem er búin að vera starfandi 20 ár. Það bara ekki sem mælikvarðar sem eiga við báðar manneskjur. Ég kannast við rithöfund sem sagði að nýliðarnir ættu bara að gera eins og hann svelta til fertugs og fá þá og já, ég veit það ekki. Nýliðun auðvitað mikilvæg en það má velta því fyrir sér hvað 3 mánuðir gera mikið fyrir eitt bókmenntaverk, skáldverk kannski ekki mjög mikið sko. Þetta svolítið erfitt með þessi 3 mánuður, 6 mánuður og svona tímabundna og svo eins og manni fannst þetta nú sko góðar tekjur svona áttaði maður þetta voru kannski ekki svo góðar tekjur því maður borgar auðvitað töluverðan skatt af og að þá þarf maður að vinna eitthvað annað með og það ofið þessi svona störf sem að listafólk vinnur kennsla sem eru illa borguð og alls konar svona auka störf þannig að ég held að margt listafólk svona lendi í pínulitlum hamstra hjólum og öll verkefni það var engi 3 mánuður í myndlist þá ekki eftir já, engin nýliðan sem sé jú, ég held að nýliðanir hafa bara fengið 6 já, ok Býtur að vera, ég meina þetta regla þessi 7% en við allavega, við komumst ekki lengra í dag í þessari umræðu ég bara þakka ykkur kærlega fyrir að koma stökkvum borði í umræðu listamannalaun sem við líklega munum þurfa að ræða bara áfram en mér finnst þess að við komist aðeins að því að þeirri niðurstöðu að þessi matskvarði að því þú fórst að skoða hann Huldarós Guðnadóttir í Berlín myndlistakona að við þurfum kannski að vera svolítið meðvituð hennar matskvarða og ég vil að ræða handóldið og gera kröfur jáfnvel að við megum eitthvað hafa hann að segja eða hvað Algjörlega það þarf að skoða þetta, það þarf að læra reynslunni það er verið að gera eitthvað nýtt og ekki skammast okkur fyrir mistökin, heldur bara áfram með smjörið og skoða þetta og gera betur næst Já Ég eiginlega veit ekki neitt rithöfund sem skrifar inn í matskvarða. Það einhvern veginn hljómar svona, já, það bara ákveðin störlun að vera rithöfundur og get ekki hægt að skrifa og þannig það. Fólk dælur út úr sér ljóðum eða einhverju vegna þetta. Og það er ekki þú getur tekið hvaða hlutfall sem nýliðar, þú getur alveg tekið ljóðlist á að fá þetta og þetta það ekki hversu langt verk hvers virðið það er allt öðruvís að skrifa ljóð heldur en að skrifa skáldsögu en enginn held ég með matskvarða í huganum við sköpum listar En getur það ekki verið að matskvarðanum að listafólki sé ekki að skapa list sína inn í matskvarðan að það væri hægt að hafa það í matskvarðanum Já, þessi matskvarði fyrir úthlutun matskvarðin fyrir úthlutuna til þess að gera gegnsæi hann ekki fyrir listamenn að starfa Kemur hann þá okkur nokkuð við eða hann ekki bara eitthvað sem fólk hefur til að geta unnið vinnuna sína Já, hann kemur okkur náttúrulega við ef hann fer að verða alls ráðandi og verður þess sagt að þú viltu þá ekkert vita hann
við viljum ekki endilega kannski listafólki að ég ráða því hvar þeir verði en kannski þurfa beita smá þrýstingi eins og þarf oft og hann sé skynsamlegur þessi. Það má kannski segja að kerfið hafi alltaf verið svona afkastakvetjandi sem að svona ég get ekkert sagt, ég gaf út bóka ári í mörg ár en þannig að ekki, það var bara það hendaði mér en ég held líka að margir hafa haft á því orð að þetta sé að hvetja til mikillar framleiðslu og þegar það tekið sem dæmi að ferill engulski slitróttur, ég meina helsta skáld, helsti rithöfundur Brasilíu gaf út eina bók ævina og svo hætti hann og gerðist bóndi og steinhissa og allir þessi velgengni allt í henni núna. Þannig að ferill hans ekkert slitróttur, hann skrifaði eina bók og hún tekið frábær og ég öfundan svolítið, það var flott að skrifa það er eitthvað kúla að skrifa eina bók og ekkert meira að vera samt svona góðsögn. En þú varst ekki alltaf á listamannalaunum þegar þú varst skrifaðir eina, þú varst svona duglegur? Nei, þú veist, ég fá eins og ég segi einu sinni úr 12 mánuðum niður 0 og það hefur ekki gerst í hjá neinum öðrum svo ég veit til, ég held bara hreinlega ekki en nei, ég var náttúrulega bara byrjaði að gefa út og sóti alltaf og sóti lengi og síðan fór maður að fá eitthvað og síðan fór maður að fá meira Ég held að við alveg þurfum að ræða þetta líka kannski einhver tilbúin að koma í viðtal sem að var að skrifa þessar umsagnir mitt það löglegt? Má hann það? Spyrja, nei, kannski ekki. Ég veit það ekki. Af hverju skrifaður þennan að þetta væri slítrótt og sumir meiri sem voru að byrta í rithöfundar að það hefði verið sagt að það væri bara virkilega óáhugavert þess að það er að segja. Það er bara heldur eins og spræni við þjóðina og eins og Thor sagði, sko. Já. Það er bara, ég greitt ekkert á minni umsagn. Hún sagði í rauninni þetta, hér allt upp á 12 en það ekki til peninga fyrir 12 mánuðum þannig að þú fær 6 þannig að, Já, ok. Það var alveg sem mér, ég fekk umsögn bara sem var svo jákvæð og svo bara samt ekki þannig að það meikar ekki sens en þið tala svo mikið sko það allt öðruvísi í myndlist og tala slitrótt á feril í myndlist er svolítið absúrt en þess að það fréttaefni að þú farið ekki starfslaun hjá rithöfundum en í myndlist er það þannig, ég var að taka saman þar að koma út bókina í Þýskalandi verkefni sem ég vann á 15 árum og á þessum 15 árum sem eru 180 mánuðir þá fekk ég sko starfslaun í 42 mánuði og hluta þessu 42 mánuði fór ég að borga kostnað við að geta kostnað þriðja aðila, ekki mín laun, ekki að lifa þannig að það er svolítið erfitt að tala slitrótt í myndlist þess að af starfslaunasjóði sem það er ekki gert ráð fyrir því að þú sért í fullu starfi og starfir ekki við neitt annað að þú fáir það er algjör undantekning á 12 mánuði þú fær kannski 6 mánuði risasinnum á 7 árum þó sér ekki að vinna við neitt annað Já, og fyrir utan það þá finnst mann eins og slitrótt þetta orð sem ég man ekki hvernig var haft en það almennt er eins og staðfesting á því að það sé hvatt til mikillar framleiðslu afkasta og bara meikar engan sens í mínum huga. Alltaf verið að reyna að búa bara til einhvern matskvara sem eitthvað lógiki, eitthvað tímarammi, eitthvað sé staðist við eitthvað og bara eins og í skólakerfinu alltaf verið að reyna að endur með þetta einhverna kerfi þannig en listamenn eru dálítið það er einhver tímaskekki í þessu blessaða af því að það er engin að spyrja samherja eða bændur eða sjómenn sem fá kvóta, það er ekki hvernig þeir standa við sig en það er alltaf einhvern veginn listamenn þurfa alltaf að standa virkilega skil og sínu og ég er ekki kvart yfir því en við þurfum svolítið held ég núna að ræða þetta til að þetta verði ekki svona sprenging á hverju ári og bara dónaskapur. Það var dregið úr fólk á móti listamannum sprengingunni en aftur er komin í þessar 2 lótur
umsagnir annars vegar í fyrirlótu og síðan birtur svona sakamanna mynd sko, sem þetta er svona hitlisti sko, takið þessa, þeir fengu þetta en Það er búið að auka við listamálunum, það er náttúrulega bara mjög gleðilegt. Já, var það gert, það var ekki bara millifæslun og milliskuffa. Nú er það. En ég held að við náum ekki lengur í dag. Hulda Rós Guðnadóttir, myndlistakona í Berlín. Kæra þakki fyrir að vera með okkur hérna í gegnum fjarfundabúnað og Hermann Stefánsson rithöfundur. Takk fyrir að koma að Rauðaborðinu og ræða þetta mál og við höldum umræðinu áfram hlustendum og áhorfendum. Þakka ég kærlega fyrir að vera með okkur í þessari samræðu listamannalaunin. Pétur Fjellsteð, þakka ég fyrir að koma þessari tæknibombu út til ykkar og við höldum áfram við Rauðaborðið að ræða málin eftir smástund. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það er betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. En margir eru nú kannski bara enn að jafna sig eftir niðurstöður alþingiskostningana þótt aðrir fagni. Grunnsemdir hafa kviknað að kosningafyrirkomulag sé ekki sem skildi, að því sé verulega ábótavant. Fúsk og feisknir siðir kunna að leiða til þess að ekki sátt það hvernig gengið frá atkvæðum. Og við ætlum að enda þessa samantekt á samtali við Kristján Sveinbjörnsson sem segir sínar farir bara alls ekki sléttar. En góða helgi. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Já, komið sæl og blessuð. Við ætlum að ræða eftirmál kosningana. Kristján Sveinbjörnsson, aðstoðar umboðsmaður framboðslista Samfylkingarinnar í Suðvesturkjördæmi, er ekki öllu leyti sáttur við gang mála hvað varðar meðferð atkvæða. Hann er kominn til okkar hér að Rauðaborðinu og ætlar að ræða álita efnin. Velkomin Kristján. Takk. Sko, ef við byrjum á því að fara aftur í tíman í kosningarnar sem voru fyrir 3 árum, þú varst ekki ánægð með gangmála þá. Þú gerir athugasemdir þá líka. Getur þú sagt okkur svona helstu athugasemdir þá? Já, kosningarnar þar, hvað varðar utanumhald og kosningarnar sjálfa gengur vel, en þegar kom að talningu þá fór að hrannast upp óviðu ský, ef svo má segja. Og yfirkjörstjórn þá taldi að umboðsmenn væru eiginlega fyrir og vildu lítið með þá hafa og við vorum sett út í horn, gátum ekki fylgst með einu en einu. Við gerðum strax athugasemd við það að þetta var ekki í samræmi við lagatekstan þar sem við áttum að fylgjast með talningu atkvæða en það var engu tauti við að komið og það er hlutverk umboðsmanna í talningunni. Það er annars vegar að hafa eftirlit með talningunni og fylgjast með talningunni og sjá að þetta sé allt rétt gert og svo hins vegar að fjalla svo kölluð vafaatkvæði sem eru talin vera ógild og þá eftir langa bið held ég 2 þá komu einhverjum 20 atkvæðaseðlar til okkar sem við úrskurðum og það var ágreiningur held ég 2 seðla og þegar ágreiningur atkvæðaseðla þá fer hann til Alþingis til ákvörðunar og síðan biðum við til að verða 6 nóttina og þá voru nú menn orðnir framlágir og það var ákveð og við spurðum vafaatkvæði og gildaseðla og það var sagt að það væru engir, það gætu dottið inn 1-2, þannig að við fórum allir nema 1 umboðsmaður sem var eftir og svo ég segi sögun alla, þá í lokin þá fekk hann einhverja 10 seðla til viðbóta til þess að úrskurða
og síðan þegar kosningarnar, þegar send voru út niðurstaða kosningarna, að þá kom í ljós 120 atkvæði sem höfðu verið talin ógild. En við umboðsmenn ekki fjallað nema innan við 30 atkvæði. Þannig að það ekki synk á milli þeirra sem að stýra þarna málum og ykkar umboðsmannana. Einmitt, og ég hafi þá strax samband við formann og óskaði eftir að fá að sjá þessi atkvæði, þessi 90, milli 90 og 100 atkvæði, en það var ekki hægt, það var bara búið að klára kosningarnar og það ekki hægt. Síðan kom fram hjá einum umboðsmanninum að hann taldi sig hafa séð utankjörstaða atkvæðaseðla að mismunandi stærð, litla seðla, töluverðan bunka og svo stóru seðla sem voru þessir hefðbundnu. Og hann fullyrti þetta og vildi þó ekki gera stórt mál úr þessu nema við kæmum með nokkrir. Ég hafði þá samband bæði við yfirkjörstjórn og þeir konnuðust ekki við þetta og ég talaði við vinn minn sem var formaður yfirkjörstjórnar á Suðurlandi og hann kannaðist ekki við nema bara eina stærð, þannig að ég sá enga forsendur en það endaði með því að það voru einhverjum umboðsmenn sem kærðu þetta til lögreglu og lögregla skoðaði þetta og taldi þetta ekki á rökum reist. Við umboðsmenn voru ekki kallaði til eins og hefði nú átt að gera að okkar mati, því að var verið að vinna með kjörseðla en ástæðan fyrir þessu var svo einfallega að við höfðum engin tök á að fylgjast með talningunni og því það var ekki farið að lögum. Þannig að þegar kemur þessum kosningu núna þá hefur þú varan á þér og þú vonast til þess að það muni ganga betur, en áður við förum á kosningunni núna, hvað kom í hugan á þér? Fúsk? Spilling, glæpamennska? Nei, þetta var það var einhver hefðir og venjur þarna og sem voru ekki í samræmi við lög og hlutinni voru bara ekki í lagi. Hvers vegna ekki? Ég veit það ekki, ég held að þetta sé bara hefðbundin embættismennska að embættismenn oft á tíðum segja við ráðum þessu og þeir trúa á eitthvað ákveði vinnulag og hafa vanist í að vinna hlutina eins og meta atkvæðin eins í langa tíma. Og ég heyrði það eftir á að þeir talningamenn hefðu séð að þessi atkvæði væri ógild og ekki talin eina þörf á því að fjalla það. Já. Og við erum að tala atkvæði þar sem að til dæmis segjum að ég hef farið í kjörklefan og ég kýs Samfylkinguna og strika yfir nafn sjálfstæðismanns. Það eru til dæmis. Já. Þá veit ég ef til vill ekki betur. Ég hygg mögulega að ég geti gert þetta og þú ert þeirra skoðunar að mögulega sé ég í góðri trú, ég veit ekki ég sé eyðileggja mitt atkvæði og þú vilt að talningamennir skoði það með gaggrínum huga hvort ég hafi meðvitað eða ómeðvitað verið eyðileggja atkvæði mitt. Í raun, samkvæmt lögum þá þetta ekki mál talningamanna þeir að taka þessi atkvæði frá síðan á yfirkjörstjórn kjördæmisins að taka ákvörðun hvort þið teljið þetta gilt eða ekki. Og á sama tíma yfirleitt þá sitjum við eins og í þessu tilfelli þá sátum við bara við hringborð allir eða öll og þá kemur til kasta umboðsmanns hvort að einhver geri ágreining þess ákvörðun gildið eða ógildið. Og ef kemur til ágreinings þá á að taka þennan seðil til hliðar og hann endar í úrskurði hjá Alþingi. Já. Og núna sem sagt hefur það gerst aftur að þú gerir alvarlegar athugasemdir við kosningarnar. Svo má nú segja það að svo haldinn fundur með okkur umboðsmönnum rétt fyrir kosningar og þá var okkur tilkynnt það
að af starfsmanni yfirkjörstjórnar ekki, hún var ekki yfirkjörstjórn sjálf, að þetta bara óbreytt eins og var síðast. Já. Viðkomandi kona hafi jafnframt hamrað á því að ef að lög yrðu brotin á einhvern hátt og við gerðum ekki það sem fyrir var sagt og varum að brota lög, að þá geti það varða fangelsi og gerði þetta alltaf mikið úr þessu að við mættum passa okkur á því að fara algjörlega að því sem þau segja og sögðu að viðlagðir í mögulegri fangelsisist. Sterkur fælingamáttur. Svo að þegar hún var búin að kynna þetta, talningin yrði bara eins og fyrir 3 árum, að þá óskaði ég eftir að fá orðið og talaði að síðast hefði ekki verið farið að skýrum lögum, hvað þetta varðar. Og við talningamenn hefðum ekki getað rækt okkar hlutverk og ef að hún ætlaði að hafa þetta eins og síðast, að þá gætu við ekki annað gert en að kalla til lögreglu og ég vonaðist nú til þess að hún yrði ekki sett inn fyrir það. Og þá tóku aðri umboðsmenn undir og gerðu einnig alvarlega athugasemdir við þessi mál og studdu mitt sjónarmið og þá heyrðist í formanninum sem satt nú þarna aftasta bekk einhverja hluta vegna að þeir myndu yfirkjörstjórn myndi leysa þetta og gera þetta þannig að við erum sátt. Eftir svona smá orðaskak við komandi starfsmann. En skiljiði rétt að þú lítir fyrst og fremst á þetta sem embættismannar hróka frekar en einhvers konar glæpamennsku þar sem sé verða að hygla einum flokki umfram annan og svo framvegis? Já, ég hef svo sem ekkert fyrir mér í því. Nei. En við sáum nú hvernig Borgarnesmálið þróaðist og endaði og allt það skrýtna í kringum það. Já. Ég gerði þarna á þessum sínum tíma skýrslu þetta til þess að svona vekja máls á því að hlutirnir væru enga megin í lagi og sendi það inn til landskjörstjórnar og einmitt tók til máls á þessum fundi sem var eins og í gær, það sem var verið að útluta þingsætum og þannig að minnisblaðið fór allavega í smá dreifingu þar inn í kerfinu og svo núna þá gerði ég eins minniblað með þau atriðum sem ég þótti ekki verið í lagi kringum þessar kosningar og lagði það fram á samt bókun og fekk að tjá mig nokkur af þessum atriðum. Já, þannig að lýðræði þitt aðeins að vaksa. Já, eins og ég segi, hvað var það talningamálin, þá varst betur staðið af því ekki nægjanlega samt því að við til dæmis gátum ekki fylgst með útreikningum eða tölulegri vinslu á neitt máta. Nei. Og þegar ég fór að spyrja piltana sem skráðu atkvæðaseðlana eða bunkana inn í tölvuna hvernig mál stæðu að þá var ég umsögðalist rekin í burtu og sagt að ég mætti ekki að trufla talningamenn. Já. Og svo við rifjum upp fyrir hlustendum og áhörfendum stærðirnar í þessu þetta eru 89 atkvæði sem að þú teldir mögulega rétt að snúa eða hvað. Já, sko þegar við fórum að úrskurða núna þessi atkvæði þá kom sjónarmið eins Píratans strax fram. Já. Og hann sagði, ég vil gera ágreining öll atkvæði sem sjáanlegt eða greinlegt að kjósandinn vill kjósa einhvern flokk. Og þó hann hafi krotað á seðilinn á einhvern máta, strikaði við nöfn annara frambóða, þá vil ég bara fá úrskurð, endanlegan úrskurð hvort að þetta sé í lagi. Og við margir umboðsmenn tókum undir það að þetta væri alveg gilt sjónarmið að það væri kannski ekki okkar að gera atkvæð ógilt. Nei. Síðan fór ég nú að lesa lögin betur
og þá kemur fram í kosningalögum í held ég 101. til 105. grein hvað þess valdandi að atkvæði geti talist ógild og þar þetta ekki tekið fram. Nei. Vísaði í grein held ég 35 og 36 í fyrstu málsgrein. Þar þetta ekki tekið fram en í seinustu málsgrein held ég 35. greinar stendur að ekki megi eiga við atkvæða seðil eða sem sagt framboð annað en þú kýst sjálfur. Þannig að það tekið fram að þú meir það ekki en það ekki tekið fram að atkvæði teljist ógilt. Já. Og þarna komið af því að hérna horfa á þetta með lögfræðiaugum hvort að annars vegar hvort að atkvæði þá teljist ógilt og svo hins vegar bara tilfinning eða réttlætiskend okkar hvort að við eigum að horfa til þess að þessi atkvæði séu gild og ég hef nú ekki kynnt mér þetta erlendis en ég hef svona haft spurnir að því að víðast erlendis þá eru þessi atkvæði ekki ógilduð. Austurríki sker sig úr með mjög stranga reglur en öðru leyti á Norðurlöndum og annar staðar þá mér sagt að svo framalega sem þetta gangi ekki fram að fólki að þá atkvæði það sem séð að kjósandinn setur fram sína skoðun á hérna framboði greinilega með greinilegum hætti að þá sé það tali gilt. Og þegar ég les þína greinargerð þetta þá sé ég að það eru líka álitamál hvernig atkvæðaseðlar séu brotnir saman. Já, fyrir 3 árum var heilmikið rekistefna út af þessu og því að framboðin sem eru aftast í stafrófinu urðu eiginlega út undan þegar þú opnaði seðilinn því að það var lítið brot aftast á seðlinum þar sem að mig minnir 2 eftirstu framboðin sáust ekki nema þú opnaðir þar líka og það var gerð athugasemd við þetta en ég man nú ekki til þess að það hafi verið kært beinlínis en ég bókaðar athugasemdir þetta og nú kemur þetta aftur upp alveg eins og þá umræðu þetta sé nú ekki í lagi. Ég sjálfur kaus út á Álftanesi í minni heimabyggð og þar var mér réttur seðillinn opinn þannig að starfsfólk í kjördeildinni opnaði seðilinn og afhenti mér hann þannig. Og ég held að það hafði verið niðurstaðan að gera þetta þarna fyrir 3 árum og svo aftur núna. Ég heyrði síðan þegar við ræddum þarna umboðsmennirnir á talningarstað að þetta hefði víðast ekki verið gert. Kjósandinn hafi einhverjum fengið seðilinn í hendurnar og það væri hans að opna seðilinn og þá hætt við að atkvæði eða sem sagt framboðin sem eru aftast í stafróðinu sjáist ekki þegar þú búin að opna allavega þá öðrum megin og þannig að í þessu minniblaði sem ég lagði fram í gær og talaði fyrir þarna hjá landskjörstjórn þá nefndi ég þetta sérstaklega og ég skildi ekki okkur að hann væri ekki bara einbrotin. Nei. Svo kom það líka að kjörseðillinn hafði stækkað eftir að við bættist við 1 þingmaður í kjördæminu og þá hafði hann lengst 2 nöfn og það var til þess að kjörkassarnir í Kópavogi gátu ekki tekið á móti seðlinum nema hann yrði brotin aftur saman og tróðið þannig í rifuna og það var til þess að kassarnir tóku ekki það atkvæðamagn sem þurfti fram að kaffitíma þegar verið að skipta hérna kassa þannig að það þurfti að skipta mun örar kassana
og þeir böggluðust allir og þegar var verið að telja seðlana þá sá maður þessa seðla, við gátum alveg greint að þessi var úr Kópavoginum því að hann var brotinn saman og lagaði sig ekki tilbaka. Sko, ertu með þessum athugasemdum sem þú hefur gert og því að þú fellst á að koma hér í þetta viðtal og spjalla við mig þegar ég fallaðist eftir því í gær, ertu fyrst og fremst að reyna að knýja á betri siði í framtíðinni, eða ætlarðu að fylgja þessum athugasemdum núna eftir með kæru? Nei, engan veginn. Sko, kosningakerfið að mörguleyti minn gallað og við sáum málin í Borgarnesi þar sem hefði verið full þörf á einhverjum aðgerðum, sennilega endurkosningu, þar sem var greinilega óljóst hver niðurstaða kosningana varð. Alþingismenn voru að hlutast til eigin mál sem þeir voru að hlutast til eigin mál og ef þeir hefðu hreyft við einhverju þá hefðu þeir hugsanlega dottið út einhverju þeirra og aðri komið í staðinn. En Alþingi hafði ekki getu eða vilja til þess að gera það sem kannski eðlilegt hefði verið, að hreint og mynd bara kjósa nýju, að því að þessi galli var það alvarlegur, að þá tómtmál að tala það að sé hægt eða sé bara einhver farvegur fyrir því að kæra kosningu og breyta niðurstöðu. Þannig að það nú meira þá bara til þess að svona láta í sig heyra þegar menn gera það. En í þessu tilfelli þá það fyrst og fremst bara vekja athygli máls á þessum göllum. Ég vonum að það breytist eitthvað. Já, brjóta upp þennan óvana sem virðist vera í kringum þetta að mörgu leyti og virðingarleysi og menn vinni þetta faglega. Ég sjálfur iðnaðarmaður og svo merkilegt að við iðnaðarmenn erum að vinna töluvert mikið með gæðastjórnunarkerfi. Ég bæði sem rafverktæki og svo sem flugvirki og flugkennari og við vinnum allt eftir gæðabókum, gæðaeftirlitskerfi og það heilmikið mál en þar hlutirnir alveg skýrir niður og sagt hvernig það eigi að gera það sem þau atriði sem skipta máli og svo kemur maður að kosningum og þá ekki farið eftir reglum. Og ekki til neinn kosningahandbók? Ég hef ekki séð hana að það til kosningahandbækur en það nú fyrst og fremst bara upptalning á lögunum eða verið að fjalla lögin en það ekki verið að fjalla framkvæmdina sem slíka. Við til dæmis sjáum það að við sem kjósum þegar við komum inn í kjörklefa það blýantur og við krossum við með blýant. Sumir hafa sett spurningamerki við þetta og sagt okkur ekki penni þannig að það sé ekki að stróka út. Látum það vera. Svo kemur á talningarstað að þá allir starfsmennirnir eða hluti starfsmannana sem í talningu með eins blýanta og skrifa á blöðin sem fylgja punktunum með blýanti og að mínum mati bara þetta bara alveg þvert á öll prinsip að þú sem kemur að talningu og að handfjalla kjörseðla átti ekki að vera með sama rit verkværið og kjósandinn sem var að krossa við sitt atkvæði og þetta ákveðin ögrun já þannig myndi ég geta hort á þetta væri bara ákveðin ögrun hvort sem við erum að saka fólk svindl eða ekki þá af hverju að bjóða bara þessari hugsun heim? Ég ekkert að saka menn svindl en einhverja hluta vegna að fá fengum við bunga á ógildum seðlum
eitthvað 100 seðla eða svo og við bara fórum í gegnum þetta og afgreitum þá. Já. Inn í miðjum bunkanum voru cirka 10 seðlar merktir Sjálfstæðisflokki, allir í röð. Nú. Og þeir voru náttúrulega teknir frá, en maður svona furðaði sig á, þarna var bunki með bara auðum seðlum og allt í einu komu seðlar merktir Sjálfstæðisflokki. Já. Við höfðum enga forsendu til þess að gera neina athugasemdir, öðru leiti en því að þetta svona stakk í augu. Já. Sko ég er nýbúin að skrifa bók spillingu og skortur á regluverki leiðir stundum á sér fúsk og það getur stundum verið stutt á milli fúsksins og spillingar. Finnst þér eitthvað benda til þess að þetta fúsk og þessi skortur á regluverki sem þarna skortur á strangari ramma, það að athugasemdir sé tekið illa og jafnvel bara hóta lögreglu og einhverju slíku, finnst þér eitthvað benda til þess að við séum að tala um sko eitthvað alvarlegra heldur en fúskið sem vel að merkja samt getur verið ígildi spillingar? Ég hef ekkert fyrir mér í því sko, en að annað en bara það svona virðingarleysi fyrir þessu verkefni að sumu leiti og svo er verið að fara eftir stífum reglum hins vegar. Eins og með ógildingu atkvæða, þar er þetta túlkað á þrengsta veg og farið mjög gjöngjafilega í það, en svo er aðri hlutir þar sem ekki verið að fara eftir reglum og ekki að vanda sig. Kjörkassar hafa verið þó nokkuð mikið til umræða hjá okkur í umboðsmönnum. Þeir hafa sumi verið þannig úr garði að það er hægt að pota atkvæðaseðlum inn í þá eftir að búið að innsigla þá. Svo er skráningin í kringum þetta, hvað eru margir atkvæðaseðlar í kassanum og svo framvegis. Stundum, það hefur komið upp dæmi þar sem það er ekki gert með réttum hætti og þannig að sko prinsipið í kosningunum er það að kassin skal innsiglaður þegar byrjað að kjósa og svo þegar búið er að fylla kassan eða kassin er tekin þá er hann innsiglaður. Píratar hafa gert athugasemd við innsiglin sem hafa þótt svona ekki alveg nægilega góð. Þeir hafa sjálfir skaffað önnur innsigli og sett á kassana. Það var bent á það og sýnt að botn á einum kassanum var þannig að það var rifa og það var hægt að pota atkvæðaseðlum inn botnin. Það er líka hægt að skrúa upp kassan og opna þannig þannig að það er ýmislegt hægt og svo eru dæmi það að menn hafi verið að rjúfa innsigli og færa atkvæði á milli kassa. Það hafi vantað kassa og sett atkvæðin í einhverja plastkassa. Ég hef ekki séð þetta sjálfur en ég hef heyrt sögur um það. Þannig að það er svona ákveðið virðingarleysi fyrir framkvæmdinni. Mér líður eftir að hafa átt þetta spjall við þig eins og það standi ekki steinn yfir steini. Já, ég vil ekki kannski taka svo djúpt í árinni að því að maður hefur ekki dæmi neitt óeðlegt nema kannski þarna í Borgarnesi sem var allt mjög sérkennilegt en allavega það er mitt mat og þess vegna eigi því tíma í það að gera athugasemdir við það þannig að við vinnum þetta betur og við gerum þetta skotelt. Fyrir 3 árum fór ég inn sem umboðsmaður með því fororði að ég ætlaði að gera þetta það vel að ég gæti skrifað undir að niðurstaða kosningarinnar í Suðvesturkjördæmi væri rétt. Og svo eftir kosningarnar þá sagði ég það að ég hefði ekki getað gert þetta. Ég væri ekki tilbúin til þess að setjast niður og skrifa undir að niðurstaða þeirra kosninga hafi verið rétt. Og í raun gæti ég frekar skrifað undir að niðurstaða kosningarna væri ekki rétt. Það sem við höfum til dæmis ekki fjallað
þessa ógildu seðla, alla seðla sem talningamenn og yfirkjörstjórn ákvaða að við fengjum ekki að fjalla og ég býst við að það hafi verið að stórum hluta atkvæðaseðla það sem var verið að strika út af einhverjum öðru lista en við komum til kaus sem lagalega, sem ef við horfum á lögin ágreiningsefni hvort að ógildi seðilinn þó að hafi verið auglýst og hamrað á því að það ógildi seðilinn á grundvelli hefða og venju og þá spurningin eiga hefðir og venjur í þessu tilfelli að ganga framar lagatakstanum. Já, og þegar við búum í samfélagi þar sem að ákveðni stjórnmálaflokkar hafa haft miklu meiri ítök að jafnaði heldur en aðrir stjórnmálaflokkar og starfsfólkið sem velst til þessara trúnaðarstarfa kemur þá að jafnaði oftar úr tilteknum flokkum heldur en öðrum flokkum þá verður þetta svolítið viðkvæmt, það getur skapað svolítið viðkvæmt samband á milli kjörstaðar og kjósanda í því ljósi þá held ég að við flest sem að heyrum þína rödd núna hugsum að því stífari reglur, því minna svigrúm til þess að beita einhverjum geðþótta sem kannski hefur orðið til með áratuga siðum þar sem að sem hugsanlega tengja svo valdi og hvernig valdi er misskipt í samfélaginu. Þetta lítur ekki nógu vel út og verður ekki bara einhvern veginn að brýna þá sem að véla að girða sig í brók og bæta þessa menningu. Jú, það er mjög mikilvægt og það eru allt og margir svona eins og við kallum bara lapsusar í þessu. Já. Hér árum áður að þá var til dæmis utankjörstaða atkvæðaseðlarnir þar sem var ákalli á fylgiblaðinu. Það var dæmt þannig að úrskurða þannig að atkvæðaseðlinn væri ógildur. Það vantaði stimpil, það vantaði undirskrift. Stundum voru þetta mistök, en svo getur það verið líka að út á landi, þar sem allir þekki alla, þá er alveg vitað hvað Jón Jónsson kýs. Hann kemur til sýslumaður og kýs utan kjörstaðar og það er alveg hægt að sjá í hendi sér að ef að viðkomandi sem sér kosningu þess aðila að hann gleymi einfallega að skrifa undir fylgiskjalið eða stimpla að þá er hann að gera atkvæðaseðil viðkomandi ógildan. Brugðist hefur verið við þessu með því að segja bara að þróa sér ákalli á fylgiskjalinu, þá er það ekki ábyrgð kjósandans. Og það skuli horfa til þess að seðillinn sé gildur. En svo heyrði ég núna einhverja sögu einhverja 17 seðla sem voru ágallar á og höfðu farið til skoðunar í kjördeild og höfðu verið send til landskjörstjórnar og daga þar uppi þannig að þessi seðla kom ekki til talninga og ég nefni það þarna í minnisblaðinu að þessi seðlar hefði dagað uppi hjá landskjörstjórn en í gær þá mótmælti formaður landskjörstjórnar því að það hefði engir 17 seðlar dagað uppi á þeim þannig að við höfum svo sem ekki upplýsta mynd af þessu. En mér var sagt að þetta hefði verið seðlar það sem hefði verið opnað til að skoða fylgiskjalið og fylgiskjalið hefði verið gallað á einhvern máta. Þetta eru sögursagnir og veit ekki hvort að verði farið fram meiri rannsókn á því en þarna var greinilega ekki unnið rétt og við umboðsmann fengum ekki að fjalla þessa mögulega ógildu seðla og þarna fóru 17 atkvæði sem ég hefði talið hefði átt að telja sem gilda atkvæði, þarna fóru þau vegna handvamar
urðu ekki að gildum atkvæðum. Nei, og ágætt að rifja það upp að stundum það nú þannig að bara innan við 5 atkvæði geta breytt mikill atburðarás. Já, það á við sérstaklega sveitarstjórnarkosningar en það á líka við þingkosningar. Já. Ég sé í mínu kjördæmi þá eru 54 atkvæði sem framsóknarmaðurinn Willum hefði þurft að fá í viðbót til þess að komast inn á þing og þá hefði einhver annar þingmaður dottið út á okkar lista og Sigur Ingi dottið út formaður framsóknarflokknir á Suðurlandi. Þannig að þar var óskað eftir endurtalningu, framsóknarmenn óskuðu eftir endurtalningu strax á sunnudeginu þegar þetta var ljóst. Ekkert í lögum það hvernig beri að standa að endurtalningu eða hver geti beðið það. Og enn eitt lapsusinn í síðustu kosningum þá var endurtalið í Borgarnesi og endurtalið á Suðurlandi og eftir ósk einhverja held í umboðsmanna á Suðurlandi þarna kom ósk frá umboðsmanni en yfirkjörstjórn í Suðvestur kjördæmi ákvað að þar sem þeir hefði ekki séð neina ágalla á sinni framkvæmd að þá sé engin ástæða til að endurtelja. Þannig eru þeir að dæma sín eigin verk og það er aldrei, það myndi ekki standast í gæðahandbók einhvers aðila. Ég vitna stundum til orðavinar mín sem sagði eftir hrunið tilraunin Ísland virðist ekki vera að ganga upp. En Kristján Sveinbjörnsson, þakka þér kærlega fyrir komuna. Það má kannski nefna að það er breyting núna þó svo að einhverju flokkar hafi nú ekki náð kjöri sem hefði kannski viljað sjá komast inn og sérstaklega flokkar sem eru gagnrýnir og vilja breytingar. En þá eru samt sem áður breyting að því leyti til að valdaflokkarnir sem hafa stjórnað okkur í ansi langan tíma eru væntanlega að setjast í minni hluta og valkjörjurnar 3 ára að taka þarna yfir og það er von margra og meðal annars mín að það verði til þess að það verði breyting og ég fagnaði, ég hef vakið athygli og nefnt það sjálfu persónulega að þau lönd þar sem skiptist á þessar blokkir, vinstri hægri blokkir svo kallöðu, eru 4 til 8, 12 ár og svo tekur hinn blokkin við. Þetta eru þau lönd sem lýðræðið er hæst og spillingin minnst. Mæltu manna heilastur þaulsett ákveðin afla krabbamein í þessu samfélagi, fullyrði ég og stórhættulegt til lengdar. En Kristján, þakka þér kærlega fyrir komuna og gangi þér vel í framtíðinni.